Já, góða kvöldið og velkomin á Frelsi TV. Ég er hinn alræmdi Axel Pétur Axelsson. Ég mætti nú til Íslands 10. september og mætti í gríðarlega vinsælt viðtal á Harmagreddon og það var nú búið að tala að vera með einhvern atburð 11. september, eitthvað svona húlumhæ með Axel Pétri, en þeir stóðu nú ekki yfir eitt af því sem þeir ætlaði að gera, kallarnir. En það var gaman að hitta þá í stúdíói. Þeir föðmuðu mig mikið og voru kátir, sko, en ég fór nú að hugsa svona, betur, er þetta svona Júdasarkosar? Nei, föðmuðu mig heila, og margir sem hittum á Íslandi. Mér er þess að Guðjón Reynberg faðmaði mig í bak og fyrir. Og ekki er hann Júdas, er það? Guðjón var með reyndar alveg afbrigðisgóða kenningu um það að það hefði verið Júdas sem var krossfestur. Þeir hefði bara sá sem var kysstur á kinnina, hún var skellt á krossin. En ég seldi hann ekki dýrara. En ég fekk það í feysið. Já, góða kvöldið, gott fólk. Það er ekkert svona flott live á símanum með YouTube. Ég var allavega ekki fundið það. Þannig ég var að pröfa að nota Periscope. Og Periscope er Twitter thingy. Þannig að ef að þið gerist áskrifundar af Frelsi TV, Frelsi TV sem sagt í Twitter heimum, og jafnilega þið downloadið Periscope á síman ykkar, þá fáið alltaf ping þegar ég byrja Periscope útsendingu. En margir af mínu hlustendum voru bara ekkert að fíla þetta. Og það er allt í lagi, því ég ætla ekki að hætta með YouTubeið. Þetta hefur verið svona svolítið andleg þögn, eins og Roger Waters, Tavistock maður sem spilar í Tavistock bandi, að hann var að segja, sko, að til þess að búa til góða tónlist þarf að hafa þagninar á réttum stöðum. Og ég held reyndar að þetta hafi alveg verið ágætisþögn hjá mér núna. Og ég þarf náttúrulega aðeins að fylla á viskutankana. Ég spreða þessu út mér lón og dón, þá tæmist það af einhverjum tönkum, og ég var náttúrulega að vinna mikið í sumar og var í þessar Íslandsferð 10. til 20. september. Og það var svolítið merkileg ferð að mörgu leyti. Og valdstjórnin erlenda, ólögmæt hersetustjórn á Íslandi, að hún bregst mjög hratt við öllu sem ég er að gera. Og þið sjáu það núna í öllum upphaf og stöð 2, þá er alltaf upphafskotið af dönsku krónunni á Alþingishúsinu. Þannig að það er greinilegt að það er fullt að musterisreglan er að hlusta. Hvort sem að það er musteris NATO-kó eða musteri gömlu krossfarna sem að enduðu í frímúrarahellinum, þá þá er greinilega mikið það sem ég er að gera virðist hafa ótrúlega mikil áhrif. Ég er svolítið hissa á því sjálfur, sko. Ég fór sem sagt ekki núna laugardaginn heldur þar áður. Þá fór ég í Kópavog, á þar sem að Kópavogsfundurinn var 1662, þar sem að Danir hreinlega yfirtóku Ísland, hertóku Ísland. Og það var þarna 1600 það var 1600 eitthvað, þá var þá sem sagt þá yfirtóku Normenn eftir Sturlungaöldina
Bíddu nú við. Já, 1662, 64, þá gamli sáttmáli gerður. Íslendingar gerast þegnar Noregskonung. Og þetta gerist fljótlega eftir Sturlungaöld. Það sem að norskur konungur var hér að setja allt saman á hvolf og voru að taka völdin yfir Íslandi. Þannig að það er ekkert nýtt. Það er algjörlega ekkert nýtt að Ísland sé væt biti í kjafti erlendra hunda. Og sko víkingar eru að koma hérna þá, hvað, 793, 800, eitthvað svoleiðis. Jafnvel fyrr 700, hvenær það er. Svo á sér stað hérna það sem er kallað víkingaöld. Það er náttúrulega sko reyndar eftir djúpkafanir okkar Guðjóns og það okkar sjálfstæðu verk, þá hafa Danir verið að svara alltaf eins og þeir byrjuðu að falsa einhver bréf sem áttu að hafa fundist. Þegar við vorum að tala sko munið Árni sem fór á landið og safnaði handritum, hann hafði verið að þurrka landaeignabréf sko. Að þessir helvítis erlendu glæpamenn vilja alltaf að byrja á því að gera pupulinn eða alifuglana eignalausa. Og það sem við sjáum til dæmis þegar að Ísrael, sem ég kalla nú síónistan, sem er sennilega meira réttnefni, að þeir byrjaði að hreinsa upp allar eignir Palestínumanna. Og eitt af því fyrsta sem þeir gerðu var bara, þarna var eitthvað ríki, og ríki er hugarástand eins og við veitum. Og þarna mæta síónistandi bara og eru búin að drepa blóðslóðuna eftir þeim. Og síðan fara þeir bara að segja, já, þessu landabréf ykkar eru verðlaus. Við tökum ekkert mark á svona landabréfum. Og það er eiginlega stæðsta syndin. Því þá segir við, alheimurinn, við síónistan, já, við tökum ekkert mark á ykkur. Ég meina, eins og ég var að segja með ljósritaða skuldabréfið sem var dæmt í landsrétti, var dæmt gilt bara út frá ljósriti. Þá getum við alveg bara ljósrita pening og borgað skuldabréfið með því. Það er ekkert flókið. En kynna fyrir ykkur, því sem hafið ekki fréttaði, það fréttist nú allt svo hratt á Íslandi. Það er engin leyndamál á Íslandi. En ég sem sagt, já, ég fór þarna, já, ég finna dagsetningun á því. Ég skal gera það bara. Dagsetninga skipta máli, víst. Sko, ég kem þarna til hans Íslands. Dagatalið mitt er alltaf vilja fara í október. Hvað dónaskapur er það? Ok, ég kem 10. september. Laugadagurinn á eftir því er 15. Og á miðvikudaginum, klukkan 12, allt klukkan 12, á miðvikudaginum, 12. september, sem er nú eitthvað flottu dagur held ég. Nei, fyrirgeðu, það var 5. 13. september. Klukkan 12, þá kynnti ég framboð mitt í fávitan og sendi fréttatilkynningar á alla fjölmiðla og allt og enginn talaði við mig. Það var svona bara gert í kyrrþey sem sagt. Síðan klukkan 12 á laugadaginn 15. september, þá mæti ég niður á Kópavog, það sem að Kópavogsfundur var, svona á því svæði, og Guðjón birti vídeó að því og það er vídeó að því á periskópinu mínu, Frelsi TV periskópinu. Að þar er sko, þar ógildi ég hernám Íslands formlega 1662. Og athyglisvert að bara vikuna eftir þá byrjar þessi þingmenn fara með leynd í herskip og eitthvað bara sýningar sko. Þess vegna er að segja sko, þeir responda við öllu sem ég er að gera og það sem Guðjón er að gera.
Nú síðan klukkan 12, 18. september, þriðjudeginum, þá stofnaði ég Víkingaflokkinn formlega og fer samdægurs með samþykktir og umsókn um kennitölu til ríkisskattstjóra. Því miður þá þarf maður nú að hafa eitthvað viðskipti því miður þá þarf maður nú að hafa eitthvað viðskipti við musterisregluna en sért þú að söfnuðinn. En svo var nú hérna á málfrelsinu, þá var nú að byrja svona eitthvað spaug undir. Ég deildi þar opnun á heimasíðunni sko. Ég skal bara sýna ykkur núna. Hún sést opnaði í gær. Það var nú gaman að sjá að einn pírati sagði, já, en heimasíðan hjá honum er betri en okkar. Sem er alveg rétt. Ég er alltaf snillingur í að gera heimasíðu. Næst langt á það nær. Hérna er þetta og hýsa hérna hjá sexinu mínum. Hérna er stefnan. Og hérna kannski kíkjum á hana eftir betur. Þetta er svona alveg í samhengi við það sem ég hef verið að segja. Að innheimta skatta með valdi, ofbeldi, glæpur. Sjávarútvegsmál. Þar er ég tala að allir fá bara sjávarauðlindabréf að lágmarki einu sinni á ári. Og síðan er þetta að skrá sig í flokkinn. Það gerist hérna. Reyndar er ég ekki komið með banka og kennitölu. Ég byrjaði nú að setja bara mína hérna og ég er svo mikil kjáni sko. Það er bara að safna sinna minn Panama-reikning þangað til að það kæmi kennitala á banki fyrir flokkinn, þá sturtaði ég bara þar inn. En svo gerði ykkur athugasemd við, þannig ég bara breytti þessu. Ekkert máli, ég er ekkert fullkominn sko, ekki að fara að halda það. Og svo er hérna fyrir ef að Putin vill styrkja til dæmis eða Erdogan, þá tekjum við rúblum hérna. Og svo er flokkinn. Hérna er sem sagt jari flokkinn, hérna er stjórnin, það er ég, stjórnarformaður og sonur minn Bjarni Axelsson er varaformaður. Og það mætti reyndar einn á fundinn, annar en við tveir feðgarnir. Og hann ætlaði eitthvað að hugsa málið hvort hann leist ekkert á við vorum ekki í jakkafutum út. Hann ætlaði eitthvað að skoða þetta nánar, allt í góða leið. Og hérna eru samþykktir flokksins. Félagið heitir Víkingaflokkurinn, heimilið er bara digital, það þurfti ég að gefa eitthvað heimilisfang og hérna við gáum nú íslenskt heimilisfang. Tilgangurinn, við getum lesið þetta sjálf. Og svo ger ég eitt hérna sem er reyndar svolítið flott sko. Stjórn félagsins er skipuð Axel Pétur Axelssyni sem stjórnarformanni. Ég sést er ekki kosinn. Ég er bara skipstjórinn á þessu skipi. Og að gera athugasemd við það líka, sem ég átti alveg von á. Að sko ég ætla ekki að fara með þennan mikroflokk í eitthvað blóðbað hver formaður og hver stýrir skútunni. Og hérna er sko, já, ég hef neytendavald öll mál, ég er bara ræðulega hérna. Ég er bara algjör einræðisherra í þessum flokki. Og ef að einhverjum líkar ekki, þá stofnar hann bara sinn eigin flokk. Þetta er Víkingaflokkurinn, hann er svona. Þetta er mitt víkingaskip. Allir velkomnir að koma um borð. En það er alveg á hreinu hverju skipstjórinn. Það þarf ekkert að eyða tíma í að pæli því. En það þýðir ekkert enda að ég ætla að gera alltaf að ráða allir. Þetta er bara, ég var náttúrulega í litlum flokki, dögun hérna. Og það var bara fór öll orkan í eitthvað svona fokk sko. Og ég nenni því ekki sko. Og einhverjar hallabyltingar og eitthvað vitleysa. Það er bara stendur hér, Axel ræður, ef þú fílar það ekki, þá bara það er góðu lagi og fer bara inn á flokk. Og einn á málfræðslunum var að segja þetta er nú ekki löglegt sko, þetta verður aldrei samþykkt. Þá spyr ég sko, hvernig er atkvæðareglur í frímúrarreglunni? Frímúrarreglan veit allir er stýrða svona gráðukerfi.
og menn byrja í fyrstu gráðu og svo síga þær hægt upp og það er ekkert kosið þar innan stjórnir eða neitt slíkt. Þannig ég var búinn að biðja ríkisskattstjóra skriflega upplýsingar hvernig það form er. En mér hafði ekki borist nein svör við því. Þannig að þetta er bara svona my best guess hvernig hægt er að framkvæma þetta. Síðan það bara komið ljós hvort að ég hafi rétt fyrir mér eða rangt fyrir mér með það. En ef að ríkisskattstjóri ætlar að fara að vera með eitthvað vesen við mig sem allt í lagi, ég skil það að musterisreglan er nú mesti vesenisflokkur veraldar, að þá er bara eðlilegt að þeir útskýri hvernig stjórnarkjör fer fram í frímúrarareglunum, þar sem það er ekki lýðræðislega kosningar. Og nú ef þeir ætla að fara að neita víkingum eða ætla að fara að vera með puttana í því einhvern veginn hvernig verða að biðja mig að pæla þú, einmitt, ég ætla að tala fundin líka þarna hjá IMF. Ég talaði reyndar hann í detail á periskopinu, ég skal aðeins fjalla hann líka. En sem sagt, ef að valdstjórnin ætlar að fara að skipta sér eitthvað af innabúða málum í stjórnmálaflokki, þá er það bara þá er ekkert stjórnmálalegt frelsi lengur, sem er alltaf það sem ég hef verið að halda fram, en þá er komið fram sönnun á því. Þannig að ég er bara mjög sáttur ef að þeir ætla að sanna kenningar mínar, sko. Því ég get skráð víkingaflokkin bara í Panama, eða eða Delaware eða hvar sem er, Þið vitið að öll íslensk skip eru orðið skráð í einhverjum öðrum löndum, sko. Það var nú gaman að skrá hann bara í Panama. Svolítið fuck humor allir því, sko. En við sjáum til. Ég ávona því að þetta er bara einn kennitala fljótlega. Og þá þarf ég að fara hann og fá eitthvað bankareikning fyrir blessaðan flokkin. En Eiríkur Bergmann, hann kom þarna í Kastljósi þegar ég var heima á Íslandi. Og hún formaður fjölmiðlanefndar, Elva heitir hún eitthvað. Og ég fór bara daginn eftir í bæinn og fór þarna í Borgatún 21, áttu nú hvað sem er erindið þangað í húsið. Og og ég bara skelli mér upp á efstu hæð og strunsa þar inn. Og inn gangið, sjá þetta á periskopinu, inn ganginn og alveg bara inn á skrifstofudömmunnar. Og segi, ég er Axel Pétur Axelsson á Frelsinu og bara þú vitræði, þú ert í beinni útsendingu, þú ert ekki í mynd. Og og svo bara segir hún við, hún Elva hana. Já, hún er við, býta aðeins, og svo fær hún sig yfir til hennar og þá er hún eitthvað í símanum. Svo segir Elva, ég get nú bara ekkert svarað svona, bara svona, ég þarf hvað ætlar að spurja mig bara skipti það einhverju máli, get ég ekki fjalla við þið sem formaður fjölmiðlanefndar. Nei, ég er bara upptekinn núna, sko. Og segja, má ég koma eftir hádegi eða ertu eitthvað laus eitthvað með þetta? Nei, ég ringi bara í þig. Og segja, hvenær? Já, bara einhvern tímann, ég ringi bara einhvern tímann. Ég segi, nei, við veitum alveg hvernig þetta fer, þú ringir aldrei, sko. Já, nei, ég ringi bara í þig eftir hádegi. Og svo ringdi hún aldrei og aldrei heyrt í henni meir með það. Endar er hún að vinna fyrir NATO. Hún er ekkert að vinna fyrir þig að þú ert víkingur, við Íslendingur. Henni bara skýt sama fá þetta eins og þig. Nú síðan nokkrum dögum seinna, þá var að tala við Eirík Bergmann líka, prófast í Bifröst. Og hann var að
gefa út einhverja bók sem heitir Samsæriskenningar og popúlismi og og ég skrifaði nú á þráð hjá Eirík einhvers þar, fíla Eirík, hann hefur greinilega húmor sko. Þótt hann sé alveg fyrir eyru í þessari drulluðu súpu snató og kó á Íslandi sko. Og ég sagði við hann, heyrðu, þú hefur nú bara fundið eitthvað svona ljósrit á ferðinni skrifstofur snató og bara gripið með þér og ákveða að gefa út sem bók. Af því þetta bara áróðursprump sem hann að færa fram og þegar maður hlustaði náttúrulega á þetta viðtali á hann, þetta var alveg fár að tala einhverjar tröllaverksmiðjur og Rússa sem hann fór og skoðaði eitthvað come on tröllaverksmiðjur Rússa sem eru bara rústa öllum kosningum af áhrif á alla alifugluna, hvaða tróg þeir ætla að velja á morgun, þetta er bara svo mikið vitleysa. Og að samsæriskenningar séu núna orðin svo vinsalar sko og svo séu menn að nýta saman samsæriskenningu með tröllafabrikum Rússa og svo bara rísa upp svona popúlískir flokkar sem að nýta sér samsæriskenningar til þess að ná árangri, veist ekki bara og á bakvið allt standa tröllafabrikur Rússa sem eru hann fór á heimsóti tók í hendina á þeim og eitthvað svona sko. Ég meina, fyrsta lagi þá eru þessar tröllaverksmiðjur náttúrulega allar reknar af áráðusteildum NATO og CIA og Mossad ég meina, það er vitað að NATO og þessast löndin þegar að Mossad bara opnaði skrifstofu í höfuðstöðu NATO fljótlega þegar þeir opnuðu og einu tröllaverksmiðjurnar sem eru í gangi eru CIA eða Mossad eða MI56 eða hvað, og Ossad eða eru þessar NATO og leyniþjónustur. Það er einu aðilarnir sem eru með svona tröllaverksmiðjur og meira að segja hvort það var forstjóri NSA eða einhver í Bandaríkjunum þegar kom upp þetta Steeler dossier og já, þegar Cambridge Analytica var tekin út þá sagði þessi yfirmaður njósna og öryggismála í Bandaríkjunum bara já, við erum að gera þetta hjá öllum öðrum sko, við erum bara stoltir af því, við erum að fikta í kosningum hjá öllum öðrum og þá kemur nú upp í hugan munni hún Susie CIA sem hann kom á Harmageddon hjá þeim guttum að tala að hún væri svona hjálpa í social media hjá Pírötum og já, og ertu bara já, ég er bara svona hjálpaði með social media og svona, já, sniðugt og hvað er þetta að gera, já, bara svona hjálpaði með þetta kynna málstæðin og eitthvað svona, já, heiðislegt og svo sagði Susie CIA, já, svo koma fleiri sko, þetta er svona hópar sem koma svona hjálpa þeim, svona hópgrúppur sko. Og þetta er það sem þeir eru að segja að Rússar hafi gert í Bandaríkjunum, þó það allt bendi til þess að þetta voru innlendir aðilar sem gera það. Því ef þeir geta ekki lokað sínum eigin tölvukerfum, þá eru þeir náttúrulega bara fávitar sko. Og Amerikanar eru nú ásamt Ísrael eru nú einna fremstir í tæknivæðingu, þannig ef einhver kann þetta eru það þeir. Og þá voru þeir að tala að Hillary Clinton hefði tapað út af einhverjum mýmstríðum eða út af social media stöffi sko. Og þá ef þú tengir þessa tvo punkta saman sem að ég veit að Frosti mun alveg segja þetta tengist ekki neitt, þú sérð alltaf einhverja svona punkta sem að eru ekki tengdir að neitt hátt sko. Að þú ert geðveikur skilur, við fáum alltaf fullt af póstum að þú sést geðveikur þegar þú ert að tengja svona punkta. Þannig að maður fyrir að skoða allt þetta mengi svona að sjá línunar sko. En þetta heitir tweetismi. Það er þetta svolítið gaman að vera að analysera allt þetta, alla musterisregluna og alla þessa plebba þeir eru pínu listfengir í
í vitleysunni sko. Það var kall í New York sem Tweet og ef að þið flettið hún upp, það T tvöfalt af D, ekki T, þetta D, Tweet. Að það kall sem var til og hann var stjórnmálamaður eða svona var ekki alveg ljóst hvort hann var svona á línunni með að vera mafíósi og stjórnmálamaður. Sennilega verið heldur meira yfir í mafíósa. Ekki ósvipað á Trump til þess. Að og þá ég hrósa Trump sko, því að Clinton alveg bara yfir línuna mafíósi og Bush fjölskylda. Þannig að Trump svona aðeins nær góðu línunni sko. Að sko Tweet sko hann þess vegna heitir það tweetismi, hann hafði kontroll á öllu sem töldu atkvæðin öllum fjölmiðlum, hann rúlaði öllu þannig að hann vann alltaf eða hans fólk hans flokkur vann bara alltaf og það sem og svo munið rules for radicals, það önnur aðferðafræði sem notuð, þetta allt sem var notað í kosningum á Íslandi og síðan bara öllum atkvæðum brennt, alveg bara korter eftir kosningar og þess vegna hef ég lýst yfir að valdstjórnin valdlaus sko ekki bara því að þetta hersetustjórn hún svo marg valdlaus það ekki bara þrefaldur þráður, það 300 triljónfaldur þráður hvað þetta pakk sem að ræna íslenska víkingadaginn út og inn ólögmætt með öllu og alveg ólögmætt frá sennilega 1262 allavega frá 1662 það alveg á hreinu og Guðjón stórmeistari sem að þekkið úr djúpkofunum Guðjón Reynberg eða Guðjélis Reynberg eða hvað ég vil kalla hann að hann rakti skjalið sem var framkvæmt á Kópavogsfundinum 1662 að það í þjóðskjalasafni Dana og ég mun sem sagt fljótlega bara grennslast fyrir það að fá afrit af því skjali þó að eflaust sé marg búið að falsa það hvernig það en það gaman þá allavega að sjá fölsunna hvernig þeir sjá fyrir sér að hún gæti litið út en annað sem ég gerði þegar ég kom til Íslands og þið sem vitið að ég svona pínu trúaður þá var þessi ferð alveg leitt svolítið fannst mér. Já, annað sem ég gerði þannig að þegar ég talaði við hana á fjölmiðlanefnd þannig að 11 þá fór ég á sama degi upp í RÚV og vildi tala við kastljósmanninn sem hafði gert þetta viðtal Guðmundur eitthvað Guðmundsson, ég man ekki hvað hann heitir með skítsaman þetta fólk allavega þá fékk ég ekkert það var bara lokaður sko og bara sagt mig að við bara tölum ekkert svona fólk á götunni sko og götufólk og og ég spurði geti komið seinna eða getur ringt í hann eða getur sendt e-mail já, sendu e-mail ég segi, ég sendt e-mail alveg 100 sinnum á þessu stofnun það kemur aldrei svar ég held að það sé bara eitthvað bilaður hjá ykkur tölvupóstkerfið já, ég get ekkert gert sko það bara svona fólk sem kemur á götunni sko ég get ekkert gert og ég vildi nú ekkert vera svo sem eyðileggja daginn fyrir greið símadömmunni þannig ég þakkaði bara fyrir mig og sendi e-mail á kallinn hann hún gaf mér upp e-mail adressuna og ég sendi á hann og hann svaraði engu bara heyrðist ekkert í honum sem að kom hann náttúrulega ekkert óvart af því að hann vill náttúrulega ekki tala við neitt sem þá samsæringur hann var að fjalla samsæri og populisma og talaði við hana þarna NATO-kellingu fjölmiðlanefnd og merkilegt að sko að þessi leyniferð í flugmóðskip svamrandi fyrir utan strendur Íslands
og allt í þotum og þúsundir manna ganga á land og ég veit ekki hvað og hvað. Að aðalatriði þeirra er að díla við netöryggi. Og fyrir þessu glæpaveldi, þessum glæpamönnum, þessum stríðsglæpafólki sem tengist NATO og GO, og þið sjá hvernig þetta fara að renna allt saman, sko, Atlantic Council, Evrópubandalagið og Sameinuðu þjóðirnar, þetta er allt saman sama fólki sem bara flýgur á milli á fundi, sko. Þetta er svona sama elitan. Og það situr hann upp í Fílabeinsturninum og er að segja það er ekki vandamál með sko 20 milljóna í mánaðarlaun, sko. Eins og Alþingi sem er núna bara með 3-4 milljónur á mánuði sem já, það er ekki vandamál í Íslandi, ég veit ekki hvað fólk er að tala um, sko. Það, sko, og fyrir utan það, leið og kemst inn í Fílabeinsturnin, þá kemstu inn á bankakerfi bara rennur út rauða reglunum fyrir þig. Og þá færðu aðgang að eignastýringu bankana sem eru með það sem heitir error-reikningur og það getur fundið þátt með honum Max Kaiser sem er sérfræðingur í fjármálakerfinu, það sem útskýrir þetta betur en ég sennilega. En þá er það að þú ert svona þingmaður og þeir vilja ná tökka þess að sérðu til að hún formaður flokks fólksins er alveg bara svona lítið kettlingur, já, svona kannski að vera að gera mikið og sko tægilegt eða svona, já, nú get ég fara að hafa það gott bara. Þannig að það bara slöknar á henni, eðlilega. Og aftur það, ég er ekkert að segja að ég standist þessar freistingar, ekki taka þannig. Þess vegna er hugmyndir mínar af víkingaflokknum er að fólk fái bara auðavinn strax í hendur, arfinn sinn, landsarfinn, auðlindaarfinn, og þá kemst engin mölur í það til þess að ég þetta upp, ekki eins og ég. Þannig ég vil búa til kerfið það sem ég á engan séns á því að spilla, sko. Og það er hugsjónin mín. En sem sagt, síðan þarna eru alþingismenn mjög svona tala það, netöryggismál og fleira slíkt. Og það, þegar þeir eru að tala það, þá eru þeir ekkert að tala að bankareikningur þinn sé öruggur, því að hann er allur kóperaður, allt þitt tölvuspor er kóperað til Bandaríkjanna, til Ísrael, eða Síonistan, Brussel, þeir eru allir með kópi af þínu drasli. Það sem þeir eru að tala er að hefta aðilega eins og mig sem að sér skipulegu glæpastarfsemina. Og það er það sem að Eiríkur var að tala og hann er bara svona bergmála úr þessari tunnu þarna upp í Fílabeinsturninum, þessari bublu þar, að sko það sem er að gerast sérstaklega til 911, sko. Það er ekki séns að 210 eða byggingar úr rammgeru stáli hrynji á 11 sekúndum niður og 43 eða bygging á 7 sekúndum. Það þýðir að það er engin fyrirstaða og orkan sem þarf til það finnst ekki í tönkum og flugvél, sko. Þú notar ekkert steinolíu til þess að gera það. Þetta vita allir sem að hafa lágmarks þekkingu á raunveruleikann. Og það sem að NATO og CO er sem sagt að gera þegar að aðilar eins og ég er búin að bösta það og eru farin að stofna stjórnmálaflokka til að taka á þessari skipulegu glæpastarfsemi, þá fara þeir að kalla þetta samsæringa, ég hef kynnti mig sjálfur sem samsæring, það er ekkert að skammast mér fyrir það. Og það átti að vera eitthvað svona skömm að kalla fólk samsæringa. Þetta var sem sagt PSYOP sem að CIA setti saman 1967 út af því að það vildi ekki allir trúa vitleysunni kringum Kennedy-morðið. Það stendur ekkert bókhaldið þar heldur. Og það er sem sagt sístækkandi hópar af fólki sem er að sjá í gegnum blöffið og blekkingarnar og er að vakna með harmkvælum og margir verða óbúslega reiðir út í mig þegar þeir vakna, alltaf lagi, alltaf það. Og síðan er sú vakningarhreyfing farin að hreyfa sig yfir í pólitíkina. Og það er bara jákvætt. Og þá eru þeir að mála það eins og einhver rússneska tröllafabrik sem er að míma. Veist,
come on. Þannig að Atlantic Council sem að svona dótturfélag NATO og Co. Þeir eiga að vera non-governmental organization eins og allir skæruliðar, allir hryðjuverkamennir í Sýrlandi, Líbíu, Afganistan. Sko stríðið í Afganistan búin að vera í 17 ár, áttu ykkur á því. Þar eru bændur pyntaðir sem vilja ekki rækta ópíum, sko. Þeir hafa þá trú að vilja ekki skaða aðra. Þeir vilja frekar rækta kartöflur eitthvað sem heilnæmt. Og ef að þeir gera það, Joe Biggs hjá honum Alex Jones, hann vitnaði þetta. Hann sagði sko, ef bændur vilja fara að rækta kartöflur eitthvað vilsu, þá var mitt starf var að sækja á og keyra þá í pyntingaklefan, sko. Eða einhverja höfuðstöðvar þar sem voru pyntingar. Og hann sagði, ég enda pyntaði þá ekki, en ég sá að keyra þá og keyra þá svo heima aftur, alla terroriseraða og alla vel útpyntaða, sko. Og alveg bara komin í stuði, já, fínt að rækta ópíum, sko. Ég alveg búin að skipta skoðun með þetta. Þetta ekki fyndið, sko. Og þetta fólk í þessum Fílabeinsturni algjörlega sturlað. Þetta svona sértrúarsöfnuður af verstu sort eða köld. Og þeir byggja Evrópubandalagshúsið eins og Babylon og þú veist, þeir eru með kompása út allt og standandi titlinga þessi þarna æðiviti, þessi eins og í Washington Monument. Að þetta lið alveg skelfing, sko. Og alveg hikar ekki við. Sko, það sem gerðist 9.11, það sem gerðist 9.11 var að það voru sprengtar niður þessar byggingar með demolition. Flugskeyti var skotið í Pentagon. Akkurat í skrifstofuna þar sem hann verið að leita 2,3 trilljónum sem að Donald Rumsfeld daginn áður gat ekki útskýrt hvað varð og eldflaugin fór beint þar sem verið var að rannsaka hvarfið á þessum 2,3 trilljónum og fólki sem var rannsakað það dó og fullt af gögnum meiddust, sko. Og í byggingu 7 í New York, þar var FBI með skrifstofur og þar voru öll gögn fjársvikastarfsemi WorldCom og Enron og þessar fyrirtæki eittist allt líka. Allt sem hann tilvílanir, skilja. Þú veist, ef þú trúir ekki á tilvílanir, þá ertu trúillingur. Það að taka á þér, shadowbanna þig og banna þér á YouTube og ég veit ekki hvað og hvað. Þannig að það sem að Eiríkur að lýsa þessi leið alifuglana til raunveruleikans. Af því að í matartrójunu hjá alifuglunum búið að vera bara ofskynjunarlyf. Og þannig ég nota náttúrulega bara mín kristnu gildi, mitt kristna bakland og þar nú stundum sagt að ef einhver að kasta í því skít þá notar það bara sem áburð, það rækt eitthvað sem þú vilt. Þannig að Eiríkur var þarna svolítið að kasta skít til mín og Rúf var að kasta skít yfir samsæringar landsins og tortryggja það sem ég og fleiri að segja. Þannig að en í bókinni talað þá minnist hann á þennan populisma og hann talaði það í viðtalinu, þennan populisma. Þannig ég tek þessa bók hans sem bara einstaklega góða markaðsgreiningu og hvatti mig enda meira til þess að stofna Víkingaflokkinn. Og ég búin að vera að kíkja á Analytics, það logar allt þarna núna, þannig að nú eitthvað verið að það forviðnast inn á síðunni. Ég nú sjaldan eitthvað frá Sviss. Búið að vera mikið frá Bandaríkjunum líka, ég veit ekki hvort að CIA alveg að rannsaka þetta eitthvað. En það reynda mjög gaman að hafa klárað þennan víkingaflokksferil. Og fyrir mér var þetta líka bara að koma í leir, sko, þessum hugmyndum mínum og ég á eftir að vinna mikið meira í síðunni, sko.
og ég á eftir að finna ég var nú bara að leita að því hvar ég myndi ganga formlega frá því að bjóða mig fram til forseta, sko, sem ég kallaði reyndar að bjóða mig fram í fávita Íslands og svona aðeins að ýta í menn. En allavega, þarna eftir þetta RÚV fjölmiðlanefndar vesen, þá þá sá ég auglýstan fund eða ráðstefnu með IMF, sko, gaurnum sem að sá Ísland. Og þar mæti ég bara með lambhúshettuna. Fullt af fínasta elituliðinu situr þarna fremst, sko. Og alveg nær að tóta á honum trillan. Og svo fer hann að tala og bla bla, þetta svo mikið, þau eru áttu að þið hafið farið yfir þar sem að ég bendi ykkur á rótina að kerfinu sem á 300 sem að stofna reikning hjá hinum himneska föður. Og það grunnurinn undir öllu kerfinu. Og svo var hann nú að tala það kallinn að taka spurningar úr sal, sko. Og ég hafði svo sem alveg tækifæri til þess að grípa þarna mikrofón og vera með eitthvað vesen, sko, en ég bara, þegar ég var að frelsast eins og það hét þá, svona í kringum 22 eitthvað svoleiðis, þá byrjaði ég að mæta bara svona í það sem kallaði voru sértrúarsöfnuðir. Og ég hafði bara tekið ákvörðun að finna hann Jesú minn, sko. Og einhvern veginn hélt ég að hann væri í kirkjónum, sko, brjálæði sértrúarsöfnuðum. Þannig ég fór nú bara að mæta í alrændan sértrúarsöfnuð og sat reyndar, það var ekki sem var ónað með, sko. Svo byrjuði reyndar alltaf að skrautakla alla sem komu, sko, og reyna að fá þess að frelsast. En ég var alveg látin í friði, 1 eða 2 mánuði. Og þetta myndi mig á að vera þarna á þessum IMF-fundi, sko. Það voru alls konar hagræðingar og þeir sem eru að hagræða sannleikanum og svona. Að þetta myndi mig á svona fyrsta skipti sem ég kom í svona sértrúarsöfnuð. Þar var fólk með svona alls konar lingó, sko, halleluja, og svona Guð er góður og vorum alls konar svona bara lingó sem maður bara, já, hvað meinar með þessu, sko. Og þessi kall var allur svona fullur af alls konar lingó, sko, svona sértrúar lingó sem að á sér enga stoð í raunveruleikanum, sko. En virðist vera að þetta fólk þannig sem að sat þarna bara halleluja, sko, á samkomunni, sko, voru alveg bara með þetta á hreinu, sko. Og það var þarna forseti Íslands, ég tók í hendunum á Guðna. Eins og ég oft sagt, þetta snýst ekkert persónur, ég er ekkert að blasta einstaklinga og og ég vil ekkert að þetta fólk verði skaðað á einn eða annan hátt, það er ekki það sem ég er að tala fyrir. Sko, barátta snýst ekki við fólk á hold og blóði, heldur anda verið vonskunar í himingeimnum. Og þetta er bara fólk á hold og blóði þarna í einhverjum sértrúarsöfnuði sem er fæddust inn í það og alls konar með það. Og þegar ég er að tala svona eins og Víkingur, sko, og Danaveldi sem situr á öll fyrirtækin á Íslandi og allt stjórnkerfið er með bara eitthvað dönsk eftirnöfn, forsætisráðherra, forsetinn sjálfur, að þetta er sem sagt þetta er koloniseringar aðferð sem sko, það fer ákveðin hópar af fólki og bara sest að í landinu og er elitan, sko. Og þar nú svona einhverja mismunandi rýðingarreglur, sko, hvernig þetta er svona soðið saman með rýðingum, sko, eða sérst barneignum með hvernig það er gert, sko. Og svona þegar ég hef verið að skrifa mína víkingapælingar og verið að hugleiða þennan nýja flokk og þetta, þá hef ég svona þurft aðeins að díla við þessa helvítis Dani, því að ég á gaurinn sem var með fyrirlesturinn þarna, gaurinn frá IMF, sko, hann sagði, sko, já, það var nú reyndar gott, sko, að ég fekk Ísland, sko, ég er náttúrulega Dani, þannig ég þekki vel til. Nei, ég ert ekki að fucking grínast til.
ekki láta svona við mig, þú veist, eru það að messa í mér eða eitthvað? Þannig ég er svona ég varð næst í þegar ég var kominn inn í sko lingó í þessum sértrúarsöfnuðum og alveg orðinn költari sko, orðinn alveg jesúisti á sterum sko. Þá kom nú oft svona fólk sem áttu svolítið erfitt andlega sko, sem kallað geðveikt af prófastunum í vísindakirkjunni. Það var ein kona sérstaklega, hún var svo reið sko. Og það var svona samkoma bara, Guð er svo góður og sjáuði blessan í Guð. Og svo bara byrjaði hún, sko Guð hefur nú ekkert verið neitt sérstaklega góður við mig sko. Og ég trúi, og þess bara byrjaði eitthvað svona meiri samkoma, menn bara, wow. Reyndar það gott með kristna, þeir leyfa fólki alveg að blása svona sko. Þeir bara blása og hún var alveg brjálu, stóð upp á stólan og öskraði á pastorinn bara hvílíkur fáviti, eða veist bara virkilega reið sko, og svo bara strunsaði hún út sko. Og þá fór náttúrulega fólk á eftir henni svona bara að reyna svona passa hana sko, hún færi sér ekki að voða eða eitthvað. Og þetta gerði hún sko, samkom þetta sunnudag eftir sunnudag gerði hún þetta. Svo var svo merkilegt að við náttúrulega hugsuðum vel hana, veist, gáum henni kaffi og vorum svona bara að tala við hana og bara leyfa henni að vera með okkur í samfélaginu og svo bara eiginlega á nokkrum mánuðum, 6 til 8 mánuðum, þá eiginlega var hún alveg búin að ná sér sko. Þannig að kristnu söfnuðinni kunna nú ýmislegt fyrir sér. En þá fór ég að hugsa sko með þessa helvítis Dani, eins og ég segi. Þú veist, ég mun ekkert mælast fyrir því að þessu fólki, þessari dönsku elítu hérna sem var sett hérna fyrir 100 árum eða 200 eða hvað þetta er og foreldrar þeirra eða afaforeldrar eða langafaforeldrar voru settir hér og þetta eru svona fólk sem að sinnir einhverjum bóndastörfum og titla sig sem alifuglaræktendur og eru að skattpína víkingana á Íslandi. Ég mun aldrei tala fyrir því að vera að skaða þetta fólk eitthvað. Það náttúrulega hins vegar að taka ábyrgð á gerðum sínum, skilur. Og staðreyndin sú, og það það sem þarf að vinna rosalega mikið í á næstunni og víkingaflugurinn mun fara það væntanlega fremstur í flokki. Fremsta víkingaskipið í því að það er að skýrgreina skipulagða glæpastarfsemi. Af því að sko Danir eiga Ístak og öll stærstu fyrirtækin. Þegar að álverið í Reyðarfirði var byggt á, var bara Bechtel sem byggði það. Að þetta eru allt saman þekktar skipulagðar glæpa takteringar. Og síðan eru þeir með samningastendur meira að segja í lögum tekjuskatt. Að allar vaxtatekjur sem þessir útlendingar fá af þessu braski sínu eru allar skattfrjálsar. Allir sem hafa unnið alþjóðagjaldeyrissjóðnum, margir af alþingismenn eru allir skattfrjálsir. Allir sem fara til Sameinuðu þjóðanna eru allir skattfrjálsir. Þetta fólk er allt saman meira og minna skattfrjálst. En alltaf að tala sko hvað það skildi mikið eftir að peningum hjá alifuglunum sko. Bara já, við skildum eftir 150 milljónir. Það verður bara einhvern veginn að ná þessu af fólki. Þetta er bara ræningar. Og munurinn á þjóf og ræning er að þjófurinn blekkið þig eða stelur meðan þú ert sofandi. En ræningin, hann bara rænir þér. Hann sem sagt beitir valdi eða hótunum vald. Hann sem sagt segir annaðhvort borgar þú skatt eða þú færð að kenna á þig, góði minn. Og þá taka þér upp aðferðir eins og það, ef þú borgar ekki skattana þína, þá byrjar að margfalda og 20-falda upp að henni eitthvað. Og svo setja þér í fangelsi. Og þetta er rán, af því að það að innheimta skatta með valdi eða ofbeldi er glæpur. Þannig þeir eru glæpamennir. Þeir sem eru að stunda það að innheimta skatta með valdi eða ofbeldi eru glæpamennir. Og þið sjáu þegar að mafíur hafa verið tekna niður, það er náttúrulega verið að tala um mafíur sko. Mafían er reyndar hluti af stjórnkerfi Bilderbergarana. Að þegar tekin er niður mafía þá er ekki bara tekin einhver starfsmaður í pizzastað sem er eiga.
það bara allt gengið tekið og sett í fangelsi, sko. Öll heila mafían eins og hún leggur sig. Og það þýðir það sama með þessa mafíu, með þessa skipulögðu glæpastarfsemi. En annað sem ég hef verið að leggja fram, ef að ég eitthvað að fara vitlaust í efnið eða viljið eitthvað gæta mér þá megið þið hendin og kommenti. Ég er með annað augað á því. Kommentin frá okkur. Ég bara er líka með Analytics af vikingaflokkur.is og það logar allt Ánægður með það. Langt sinni ég haft svona flott start á heimasíðu. Real-timeið er bara í gangi konstant, sko. Og ég er með geografi áskoðan. Ég sé Ísland er nú með, svo Danmörk, Belgium og Grikkland núna. En það er annað, já. Fyrirgeðu mér ef ég er svona út allt. Ég er nú bara þannig típa, sko. Og það er erfitt að kenna gömlum hundi að sitja eða þannig. En það er annað sem að við erum eins og með alifugla. Það er kippt úr þeim bara 2 fjöðrum og þá eru þau bara fastir. Að þess vegna þurfum við að skoða ofbeldið sem við verðum fyrir í skólum og uppeldi. Þetta verkefni sem ég er að boða að ég ætla að taka að mér er sturlun, sko. Og það að taka eins og alifugla og hendi muni í myndinni Sveitalíf. Þeir hleypt öllum alifuglum út. Munið huglegir vissu fuglar er ekkert hvað að gera. Þeir kunna ekkert svona að vera útifuglar, sko. Það er bara það voru nú ekki að gera mikið, þá setja útsendinguna kannski klessu. En þeir munu náttúrulega trikkin ef það fer í klessu eða þeir fikta í útsendinguna, þá bara fer ég rólegheitum aftur í gang eða morgun eða eitthvað, skilur. Það er ekkert 100 í ættinni, sko. Versta er hvað eru, sko, shadowbanning. Það er óbáslega slæmt, sko. Já, ég kannski þið bara flettið farið á YouTube og finnið þið Sveitalíf. Ég ætla ekki að riska útsendingunum með því. Og það er það sem að þessi heræfing sem er á Íslandi, hún snýst það að tryggja erlenda setuliðið í sessi á Íslandi. Það er heila málið. Og sagði einn einmitt á kommenti hvað það er ótrúlegt að við látum bara bjóða okkur það. En það er nefnilega málið að við erum tarteruð eins og alifuglar, sko. Og þið áttu ykkur á því að, sko, alifuglabóndinn í okkar tilfelli á Bessastöðum, hann hefur hagsmuni af því að fuglarnir hans séu heilsurhustir og fitni reglulega og tuðri út eggjum helst oft á dag þeir geta, sko. Eitthvað frá Bandaríkjunum að kíkja, búin að kíkja annars slagi. Kannski Washington DC eða eitthvað, það veit ég. Að það er náttúrulega það er eiginlega bara svona á síðustu mínútu að bjarga mannkyni frá svona Elysium ástandi. Það er það sem þetta fólk er að reyna að setja í gang. Sko, þegar þeir gera bíómynd eins og Elysium, þá eru þeir að tjá sig framtíða sína af heiminum, sko. Þeir eru ekkert að, sko, skafa utan að neitt, sko. Þetta er þeirra framtíða sín. Og
og og ef þið hafið hort á hérna Brave New World þá sjáið þið þar líka að sko ef þið fylgist með Brave New World þá sjáið þið að þar líka ákveðin lífssýn sem þetta fólk mjög á kafi í. A-fólkið og B-fólkið og þið sjáið meira að segja að þeir byggðu upp hérna fjölbrautakerfi, breyttu öllum einkunnakerfum, þeir breyttu þeim í hérna A, B og C og D. Sú hugmynd kemur beint úr Brave New World. Það sko ekkert hugmynd sem bara gripin úr lausu lofti eitthvað. Það bara raunveruleikinn. Eins og þau sjá. Það sem sagt svona vision framtíðar hugmynd þeirra af veröldinni sko. Og þið sjáu líka samskonar hugmyndir í Brave New World sambandi við kynlíf, svona orgíur, þau fóru í svona einhverja þvottavél áðan, þau fóru í orgíuna og barneignir sko var bara svona vélar sem að bjuggu til börnin einhvern veginn. Og gamla fólki var bara drepið. Það er nú mikið af fólki núna frá Hollandi og víða að boða það á Íslandi. Það sé nú sennilega bara best að drepa gamla fólki sko. Þannig að þeir eru sjálfir alveg í ótrúlega ógeðslegum pælingum sko. En finnst alveg ómögulegt sko að fólk eins og allir ég trú ekki öllu sem að þau eru að segja. Það finnst þeim alveg bara syndsamlegt sko. Sem eflaust hárrétt sko. Ég sé ekki kommenti núna. Ég aðeins að vesanast inn í tölvunni. Og þannig að það þetta sem að sko með Alex Jones þótt að hann sé, við sjáum það núna sem kunnum að lesa aðeins á milli línuna að hann er controlled opposition sem þið kalla en hann hefur verið mjög gagnlegur sko. Og mikið af þessu fólki sem að sæjopast og stunda controlled opposition hefur reynst mjög gagnlegt fólk. Einfaldlega að því að þú þarft að gefa ákveðið magn af raunverulegum upplýsingum til þess að fá athygli. Og til dæmis aðilar eins og ég, prívat og persónulega, ég get greint á milli hvenær aðili til dæmis eins og Alex Jones að sæjopast í manni og hvenær hann að tala raunverulega hluti sko. Og það svolítið máli að geta séð það sko. En hann gaf alveg rosalega mikið eins og hann gerði þessa myndana hann opnaði Bilderberg pælinguna hann gerði bara alveg hellinga frábærum hlutum sko. Og ég held mér sem musterisreglan hafi nú svona aðeins þurft að grípa inn í sko, heyrðu rólegur Jónsi minn sko. Og þá fara þær að sæjoppa hann tilbaka sko. Þá fara þær að sæjoppa hann sem sagt
já, þeir hafa verið að nota hann, sko, eins og í Pizzagate, þar var hann notað gríðarlega mikið. Ég til dæmis fjallaði aldrei Pizzagate af því ég sá strax í gegnum að þetta væri set-up. Þá sitja þeir upp, Alex Jones var til dæmis leiddur í Gildru. Þá varum við að tala um pizzastað, þar væri einhver pídófíli eða eitthvað sex, eitthvað slaverings og þið sjáu allt þetta sem tengist kynlífi og einhverju barnaríðingum eða þetta er alveg besta stöffið í psyop, sko. Þetta bara, taktu bara eftir sjálfur eða sjálf. Næst þegar að byrjar að tala um eitthvað svona Me Too og einhver káfa einhverjum í einhverju fylleri eða eitthvað barnamál eða eitthvað svona, taktu eftir hvaða áhrif þetta hefur á þig og sálarlífið þitt. Þetta er nefnilega psyop. Psyop er íslenskt orð sem ég hef búið til yfir sálfræði herna, psychological operations, og þess vegna alltaf þegar þeir byrja að nota svona hluti, bæði íslensku miðlarnir og erlendu, þá segja það, bíddu, akkur er verið að psyopa mig nú? Og þið munið nú þegar Steingrímur Grey Njálsson, sem er nú sannlega mest hataði barnaníðingur landsins, látinn núna, að hann var náttúrulega sjálfur fórnarlamb, sko. Að hann var alveg misnotaður í hengla sem barn, sko. Þannig að þarna voru við að tala bara mjög alvarlega lasin einstakling. Og kerfið er alltaf að sleppa svona mönnum út, sko, því að þeir nota þetta í psyopin, sko. Og ég man eitthvað fyrir kosningar einhvern tímann, þá var svona eitthvað í gangi, sko, og þá voru hann og einhver annar handteknir, bara allt í einu handteknir og það var svoleiðis bara bein útsending af þessum handtökum og og bara og þetta var svona rétt fyrir kosningar, sko. Og maður fór bara að spá, þessi kallar hafa alltaf verið þarna í 20 ára og alltaf verið einhverjir barnapleppar og akkur þarf alltaf að handtaka á korter í kosningar, veist, hvað er það? Og og þá sá ég náttúrulega fljótt að það var bara psyop. Að ef þetta traumaserar fólk og allir fjölmiðlar bara allt í einu að tala um þetta. Sjáðu, það kom engin fjölmiðill þegar ég var að bjóða mig fram til forseta á Íslandi. Það mætti engin fjölmiðill út af stofnun Víkingaflokksins. Það hefur engin fjölmiðill talað við mig ennþá. Skiptir mér reyndar engu máli því ég er hérna með minn eigin, en nú ætla NATO og Co ætla að fara að loka þessu öllu. Ég meina, þeir eru annars búin að loka enskurásinni hjá mér. Þannig ef að þú trúir því eina sekundi að þú set eitthvað frjáls fugl, þá ertu fáið, sko. Þú ert bara með þess að forseta embætti, forseti Íslands, getur farið á rsk.is og flett upp forseti Íslands. Ég hef nú sýnt það margoft og birt mynd af því. Þar stendur bara forseti Íslands með kennitölu og starfsgrein alifuglarækt og í Svega aðal. Það er bara verið að segja þér nákvæmlega hvaða álit þetta fólk hefur á þér. Og þá eins og ég var að segja á hann, sko, að ég vill ekkert að, þú veist, ég vil ekkert að það sé farið eitthvað, þú veist, að Katrínu sé drekkt í drekkingaheil og Guðni Hálsvökun Austafelli, það er ekki það sem ég er að tala um, sko. En þessi glæpastarfsemi verður að stoppa, sko. Það verður að stoppa þetta lið. Og þá þurfa menn náttúrulega að byrja að lesa rosalega bara alþjóða. Nú er eitt frá Finnlandi, Þýskalandi, Ungverjalandi, Spáni, Svíþjóð, Bretlandi og Bandaríkjunum inn á síðunni hjá mér. Og fullt af Íslendingum. Bara gaman aðeins. Þetta verður alveg svaka partí hérna, Víkingaflokkurinn. Þetta verður æðislegt fjör, sko. Ég allavega er spenntur fyrir skipsferðinni, sko.
og bara gaman að þessu sko. Og ég fékk í forsetaframboðið, eftir að ég tilkynnti það á Harmageddon, þá fékk ég $1 í framlag og einn einstakling sem bauðst þess að skrifa undir eitthvað sem þarf að skrifa undir. Þakka þér fyrir það, kæri stuðningsaðili. Það er það sem ég hef fengið í stuðning til forsetaframboðs er $1. Og ég ætlaði nú að taka framlög til Víkingaflokksins bara á minn einkareikning, ég er nú svo mikil kjáni. Já, bara það er ekki búið að stofna reikning og kennitala, ég tek þetta bara inn hjá mér og svo hendi ég þessu bara inn þegar að kennitalan kemur. Þannig að ég byrjaði nú þannig, svo var nú að gera athugasemd við þetta og ég segi, já, ég býð bara eftir kennitölu frá musterisreglunni. Þeir góðkenni víkingaskipið mitt. Þegar nú má náttúrulega enginn sigla eða gera neitt nema að fá stimpil frá hinu heilaga. En eins og ég segi, það getur vel verið, ég skráði bara flokkinn í Panama, ég var reyndar að spá í það sko. Já, einhvers þar í útlöndum. Það getur skráð svona víkingaskip hvar sem er. En já, á þessari trúarráðstefnu, þessari samkomu þarna hjá IMF-söfnunum, þá var nú eitthvað fólk þarna að spurja eitthvað svona spurninga á menn, eitthvað var reiðir svona að spurja, var íslenska ríkisstjórnin eitthvað þvinguð til þess að eitthvað að taka lánu eða eitthvað svona, nei, það var allt saman pólitík sko. Þú veist, IMF er náttúrulega skipulega glæpastarfsemi og ég inn á vikingaflokkurinn.is, þá sjáum við undir fjármál. Það er linkur í heimildamynd. Það sem að J. Edward Griffin er að tjá sig bók sína The Creature from Jekyll Island. Það sem er að lýsa stofnun seðlabankakerfisins sem við búum við. Og svo birti ég líka skjal frá ráði 300 sem sýnir stofnsamning. Þeir virðist vera, hann er frá 2007, þannig að þeir virðist nú gera eitthvað svona samning, hvort hann er árlega eða hvað. Mér skilst að IMF samningur sé endurnýjaður á hverju ári. Sem ég linka hann líka einhvers staðar þarna í stefnunum. Að sko, ég reynda þegar ég var í pólitíkin á Íslandi, svona ég gekk í fram svona flokkina þegar þeir ætlaði að breyta allir og svo sagði ég bara, hér er ekki búið að breyta neinu, þannig sagði voru hann aftur. Og sko, þannig ég nú svona aðeins umgengist pólitíkus á hitt fólk og svona, og ég nú alltaf kurteis og teki hendin og öllum og svona, það er alveg húsmægur held ég. Og þá voru menn að segja, já, það er bara samstaða, ég var að spurja Seðlabankann, sko. Það er bara pólitísk samstaða það að Seðlabankinn er sjálfstæður. Nú, hver var kosin það? Já, það er bara svona pólitísk samstaða það. Að þeir minnast aldrei á Seðlabankann. Þeir vilja aldrei tala eða segja þeir frá blekkingun og því mun náttúrulega víkingaflokkurinn breyta, absolutt. Ég mun tala það allt saman, alveg í örundir sko. Og ég mun tala næstu blekkingu sem er byggð á sama módeli sem er CO2 blekkingin sko. Þannig að það er ekki nema að vona engin fjölmiðla þora hringi í mig, þeir bara missa vinnuna, ég veit ekki hvað. Sko Harmagreddon virðist hafa helst bara aðal verkefni að einhvern veginn mála mig upp sem geðveikan og ég meira að bauð þeim bara að mæta geðlækni þá bara í beinni sko. Ég hef ekkert að fela í mínum geðheilbrigðismálum sko, ég hef bara mætt hverjum sem er og hver sem er og rætt þau í örundir sko, fyrir framan allt þjóð. Minnsta mál í heimi, ég meðan að fjölskylda mín var að hálfdrepa mig með að reka rýtinga í baki á mér, þá þurfti ég að díla við kvíða og fór á geðdeild til þess að reyna að bregðast við því og vildi leggjast inn. Þetta var bara svo erfitt fyrir mig, ég bara vissi ekki hvort ég gæti meira og
þeir sem ég mætti þar, allt mjög gott fólk sko, ekkert að því. Það talaði við mig, fór yfir þetta með mér og sagði: "Nei, þú þarft ekkert að leggjast inn, hérna eru bara svona svefntöflur." Ég fékk sem sagt svefntöflur og bara svona, þú veist, bara 3, 4 sko, þeir vilja ekki gefa of mikið, sem ég virði. Ég er enda klár, aldrei skammtinn, þeir voru að gefa mér bara, ég þurfti yfirleitt bara svefn í 1 til 2 nætur og þá var ég búinn að jafna mig á þessu. Og þannig að það er alveg rétt, ég hef þurft á geðheilbrigðisaðstoð að halda og það voru sem sagt svona kvíðamál sem að það var talið að þyrfti ekki að leggja mig inn, því ég var ekkert sérstaklega geðveikur. Og og mér voru gefin þessi svefnlyf og hvort að ég fékk einhvern tímann einu sinni 2 töflur róandi með, ég man það nú ekki. Ég nota svo lítið lyf sko að ég bað reyndar bara ekki sterk lyf sko, af því að það hefði náttúrulega bara gjörsamlega steinrótað mig sko. Þannig ég fékk einhver svona mildustu módelin hjá þeim og kláraði aldrei skammtinn sko, sem var bara svona í hendina, skilurðu það. Þeir gefa ekkert svona fullt pilluglas neitt sko, þetta var bara svona 3, bara svona ókei, ef þú nærð næstu 3 nóttum þá ertu góður sko, eitthvað svona sko. Og ég bara kláraði það og þetta gerðist 2, 3 sko, að ég átti mjög erfitt með fjölskyldumálin. Þau næstum því drápu mig. Og að ég hef nú gert myndband um það, heiðursmorðin eða hvað það er. Að sem sagt, það var allt í góðu lagi með allt þar og ég var hafnað með að vera lagður inn og hvíla mig á geðdeild. Og og síðan gekk ég til sálfræðings í mörg ár. Það voru 5, ekki alveg bara alltaf vikulega, heldur tók ég svona törnir með honum, tarnir, og var þá kannski 1 sinni 2 í viku þegar mest gekk á í lífi mínu. Og þú veist, kannski 2, 3 vikur ég settist ég niður með honum og talaði við hann í 2 í viku kannski. Svo kannski náði ég nú að vinna úr mestu hnyklunum og þá kannski hitti ég hann 1 sinni í mánuði eitthvað svoleiðis og alveg einstakur sálfræðingur. Það er ekkert að nafngreina hann, ég veit ekki hvernig hefðirnar eru því. Barnasálfræðingur. Og hann reyndist mér alveg einstaklega vel og man ennþá, hann svona teiknaði svolítið fyrir mig svona, og leyfði mér svolítið að tjá mig, hann var ekkert svona bossy neitt sko. Og teiknaði stundum upp fyrir mig svona aðstæðurnar og virkaði mjög vel sko. Og síðan bara var hann alltaf ánægður með og hann hjálpaði mér svona að komast yfir þessu. Hann bjó aldrei til skoðanir fyrir mig, ég verði það mjög fyrir það, hann var aldrei að pressa mig í neitt svoleiðis. Já, seðlabankarnir eru að reyna að bregðast við alls konar. Það náttúrulega að koma í ljós meira og meira að fólk að fatta blekkinguna sko. Þið sjáið það í Sviss, sem höfuðborg seðlabankanna, hefur alltaf tekið við Bitcoin. Bitcoin er seðlabankablekking, áttu ykkur á því. En já, ég var að tala um geðheilsu mína. Að ég skal tala um þetta eftir bara eftir smá stund, seðlabankan. Að ég hafði þennan frábæra sálfræðing á bara spítæl í 10-15 ár. Og þegar eitthvað svona mikið gekk á, þá gekk ég bara mikið til hans. Bara spjölluðum og fórum yfir og allt í gúti með það. Og þannig að ég er tiltölulega sterkur á geðheilsu svellinu sko. Ég finnst það eiginlega hálf fyndið þegar menn halda fram í þessi geðveiku, því að
geðdeildin sjálf vildi ekki sjá að leggja mig inn. Þegar ég var í mínu versta ástandi í lífinu, þá bara nei, bara reyndu að sofa Axel minn og bara drífa sig, drífðu þig nú, ekki vera að hangsa hér. Þannig að ég var alveg til í að mæta geðlækni hvar sem er og kunna sér og fara yfir geðheilsu mína. Það er aldrei of oft farið yfir þau mál. En Seðlabankinn, já, það er hlustandi sem er að spurja þessa rafrænu mynt. Sko, Bitcoin er seðlabanka operation. Og eða þessi Snató, Bilderberg, Ráð 300, allt það. Og þeir eru, þið sjáu núna hvernig verið að beita greiðslugáttum, hvernig verið að beita samfélagsmiðlum. Sko, þeir áttuga á því allir samfélagsmiðlanir, þessi Facebook, Twitter, YouTube, þetta er allt saman stofnað af CIA. Eða já, mest af þessu er CIA fyrirtæki. Og margir hafa velt fyrir sér, sko, betur hvernig fara þeir að því að eins og sem YouTube vera með allt þetta gagnamagn og allir þessi vídeo og vistu og bara allir þessi transferkostnaðir og sömu spurningar vakna með Twitter og Facebook, sko. En það er ekkert mála, því þeir eru allir inn á NSA-serverunum í Utah. Þeir fá frítt bara spil þar. Af því að það er, sko, fyrir CIA það er mikið einfaldara bara að hafa allt draslið inn á serverunum hjá sér í staðan fyrir að vera alltaf að kópera það, sko. Þeir eru bara með þetta hjá sér. Og samangildir Google og alla þess aðeina. Og þetta eru bara CIA fyrirtæki. Og reyndar Mossad mikið með puttana í þessu líka. Og þannig að það er ástæðan fyrir allt er frítt, af því að CIA segir bara ef ég get fengið allar þessar persónuupplýsingar, sparar okkur trilljónir í vinnutíma, sko, fyrir spæjar að finna út úr þessu öllu. Bara vinn fyrir alla. Og í raun okkur líka sem erum að nota þetta. Ég fæ aðgang á YouTube og fullt af drasli sem er bara alveg frítt og bara takk. Og ég hef nú sagt að NSA er svona backup þjónustan mín. Þeir bakka alltaf fyrir mig. Þetta er þetta að ná því af þeim aftur. Það er alltaf geimt. Og í Sionistan, þeir geima allt líka þar. Og í Svíþjóð hjá mér, þar er geimt fullt af drasli og á þessum furðulegu serverrekstrarstofnunum á Íslandi, það er allt geimt líka. Og þið sjáu þetta kontról sem verður að beita núna, að það er verið að shadowbanna, það er sko 1000 einstaklingar bara lokaðir á samfélagsmiðlum á dag. Þetta er bara fólk sem er horfið, sem ég hefði gaman að hlusta á til þess, ég finna bara ekki. Það er bara ekkert á YouTube eða neinstar, ég bara sé það ekki lengur. Og svo er náttúrulega fullt af fólki sem er að tjá sig eins og ég og það er bara shadowbanna, það er bara enginn sem að fara að sjá mann. Og þessar stofnanir eru á kafi í þessu. Og Bitcoin er einfaldlega eitt af þessum operationum hjá seðlabankamafíunni. Að sko, þið áttu ykkur að bankar heimsins eru hluti af military industrial complex. Og markmið með hernaði er að hirða allt af þeim sem voru að ráðast á. Landið þeirra, lífið þeirra, öllu. Það er, og bankin er bara svona eina af þeim operationum. Og þetta skildi ég bara þegar við vorum til dæmis í hagsmunasamtökum heimilana og með greiðsluverkfall. Ég skildi alveg hvernig þessi öfl virka, sko. Og þess vegna fann ég upp þetta frábæra greiðsluverkfall. Og núna með Víkingaflokkinn þá bara Guð hjálpi mér. Ég veit svo mikið meira núna að hann verður bara greiðsluverkfall á styrum, sko. Að Bitcoin og rafrænar myntir eru tilraunir til total controls. Við sjáum það, allir PayPal hefur farið fremstur í flokki með það. Ef að þú ert eitthvað svona samsæringur og eitthvað svona populisti
eins og ég. Nema ég hef ekkert verið sérstaklega popúlar kannski, nema svona í mjög þröngum hóp. Reyndar er ég alltaf það mest hlustað með Harmageddon. Nú er fann að birta tölur, það kom forsætisráðherra og alls konar fínt fólk og ég var alveg bara með höfuð og herðar yfir alla. Nei, sjáum við að þeir að Bitcoin, en að PayPal, að þar eru svona svolítið framtíðarhausar þar og Patreon til dæmis. Það er bara, veist, pólitíkin hjá þeir er eitthvað svona ekki að þeim að skapi, það bara lokaði greiðslugáttunni hjá þeir og Patreoninu hjá þeir og öllu bara draslinu. Og það er pælingin með því að sita allt yfir í rafrænt reiðufé. Að það er bara ef þú ert eitthvað að yppa gogg helvítis alifuglein og þá er bara eitt að taka og þú bara út úr öllum kerfum samstundis. Það er plottið, pælingin og það sem kemur næst. Og þetta er það sem að ráðherrarnir sem fóru í þetta flugmóðuskip leynilega eða hvernig það var, þeir eru allir að æfa og það er komin á 1000 manns og vera hlaupandi upp yfir allar sveitar á Íslandi, að þeir eru að æfa þetta rafræna control grid og það er það sem er í gangi. Og þeir sem að mættu í ykkur viðtöl, það er náttúrulega frú kaþólska, það er Vatikanhóran okkar í Viðreisn og síðan koma náttúrulega Brusselhórunar, það er mættu allar í viðtöl og síðan koma kanamellina til þess að sitja smjörið ofan á drulluna. Þannig að það er engin orginal víkingur eftir landinu nema Axel Pétur Axelsson og núna ætla ég að reyna að fjölga mér þannig að þið komið í víkingaflokkin og og við losum okkur undan þessu helvítis hervaldi. En málið er sko að þetta þarf að gerast svona, það er mjög mikilvægt í svona sko að fara í byltingar og eitthvað svona, það er bara að deyja allir, það er bara rugl sko. Og fara að hálsöka einhverjar danskar elítur, það er bara come on, sko. Það er bara heimska, þá er þetta bara heimskingi og þetta pæla eitthvað svoleiðis. Sko málið er að þú þarft að skilja kerfið, þú þarft að skilja óvinnin sko, eða óvinnin, eða stundum held ég almenningur sem óvinnurinn er ekki elítan sko. Ég er ekkert einu sinni viss það, hvor er óvinnurinn? Kannski er danska elítan bara himnasending fyrir málbúana frá Íslandi. Ég held ekki sko. Ég held að víkingahugsjónin hafi verið afskaplega falleg hugsjón og það er Dönum og Norðmönnum til vanvirðu hvað þeir hafa verið með lúkurnar upp í raskatana á okkur sko. Það fylgir því nú kúkalegt sko að vera með hendin upp í raskata fólki, skilst mér. Að ekki það ég fara að koma ykkur reynslusögur af því. Það er kannski komið áskrift og hækka í áskriftana og verið með svoleiðis sögur. Nei, ég nú hiflast. En sko, það er hluti af þessu rafræna myntkerfi og þetta sem að herskipin er að æfa núna í kringum Ísland er svona rafrænt stjórnkerfi sko. Aðrir eins og ég fá ekki að tala, Facebookunum, samfélagsmiðlunum er stýrt, þannig að tweetismin virkar, kosningarnar er alltaf sömu úrslitin aftur af því það er náttúrulega ekki talin en atkvæði, þau eru bara brennd. Og já, talandi það verður nú eitt stefnumálið hjá víkingaflokknum að það verða einhverjar leynilega kosningar, menn bara mæta undir nafni og segja að ég ætla að kjósa þennan. Og ef þú getur ekki sagt það, þá bara vera heima hefur á rungaðar. Ekki vera að koma út með fullorðina einstaklinga sko. Þannig að það er það sem allt er í gangi sko. Og það er bara beint fyrir framan auguna þér og þú sér það ekki einu sinni. Hidden in plain sight. Besti felustaðurinn það er Svíþjóð. Það eru 2 konur í Svíþjóð. Ég held að það er kannski bara að því ég er inni. Bretland, Kólumbía, Danmörk, Þýskaland og Bandaríkin. Hvað er Bandaríkin er hérna bara alltaf inni á mér. Já. En það er það sem ég var að segja, að það þarf að gera hlutina tæknilega rétt. Að hluta til og svo þarf að búa til nýtt.
og það þarf að beita þessum tveimur taktíkum. Og búa til nýtt til dæmis að gull og silfur bara lögmynd landsins. Við bara notum gull og silfur. Það ekkert hægt að fikta í því neitt. Við hérna flytjum innanlandsviðskipti á milli okkar. Við flytjum þau öll yfir í samgönguráðuneytið. Við erum bara að flytja verðmæti frá A til B. Og það þarf ekkert að vera í þessu spilavíti andskotanum, sko. En við leyfum spilavítunum að halda áfram. Við leyfum þessu spilavíti Seðlabanka Íslands að halda áfram sem erlend glæpahringur, sko. Við bara segjum, já, þið megið bara alveg halda áfram, ekki málið. Því þeir sögðu, hann sagði það kallinn á þessu fundi, já, við vorum ekkert að skipta okkur innanlandspólitík, sko. Þá segjum við, bara fínt. Þá flytjum við bara öll verðmæti bara með vegunum okkar, samgönguráðuneytinu. Það kemur ykkur ekkert við. Og síðan bara leyfum spilavítunum þeirra að halda áfram og sjáum hvernig við höfum viðskipti við þá og allt það. En við vitum að það spilavíti, sko. Og það náttúrulega ef Seðlabanki Íslands íslenskur hluti af íslenska ríkinu, þá bara prentum við pening eins og andskotinn. Bara, hvað skuldum við mikið? Já, bara prentum bara í 3 daga og það bara heyrðu þetta bara og fokkið burtu. Það bara prentum þá að útlendingarnir eru farnir. Já, þá fer bara allt í verðbólgu og bara allt, já, bara fer allt í verðbólgu og bara myndin fer til helvítis. Það ekki bara fínt? Veist, hvað með það? Og síðan náttúrulega þegar Víkingaflokkurinn búinn að ná stjórn, ég honum forseti og Víkingaflokkurinn heldur utan Alþingi og allt þetta lagasetningar kjaftaði, sko. Reyndar sagði Rauðskjöldur sem var á þennan banka, hann sagði, mér alveg sem að hver setur lögin, sko, bara ef ég fæ að brenta peningana. Að sko, hins vegar hægt að gera fullt með lögum, sko. Til dæmis, og sérstaklega nota það drasl sem fyrir. Af því ef þú fer að búa til eitthvað nýtt, þá koma allir að segja, þetta bara gengur ekki, sko, þetta svona eitthvað nýtt og eitthvað svona. En ef þú notar það sem hefur verið gert áður, þá segir ég, já, þetta hefð. Þetta hefur verið gert áður. Og þá svona fá lögfræðingar heimsins svona haltu kjafti karmelu, sko. Allir með þessum með verðtrygginguna, nú allir farnir að tala að taka að verðtrygginguna, þegar ég náttúrulega búin að minnast á þetta trikk áður. Og þá fann ég, bara tökum þessa verðtryggingu, bara strax. Af því ég búin að segja það, núna hafið þeir í áratugi bara tekið vörurinn í verðtrygginguna sem hækka. Þess vegna hefur verðtryggingin aldrei lækkað, aldrei nokkuð tíma. Og það sem ég hef sagt, við bara skiptum þessa valnefnd sem velur vörurinn í verðtrygginguna og tökum bara vörur sem lækka. Og þá bara öll lán upp ónýtt, bara komin í 0 eftir nokkur ár, 2-3 ár, bara öll lán komin á 0. Það bara flott. Þá segir ég bara, þau getur ekki gert þetta. Jú, þetta bara saman þið gerðu. Hvað meinar að við getum ekki gert það hefð fyrir þessu? Já, þá keyrum við Seðlabankavextina alveg bara upp. Nei. Við sitjum bara afturvirka vexti með neikvæðu formerkjum. Með lögum. Já, þið getur það ekki. Jú, það hefur verið gert áður. Afturvirki vextir ákvarðanir. Þetta alltaf, all tólin þarna. Það er bara einhvern alvöru víkinga sem ég til þess að stýra þessu. Og nú búið að opna hurðina fyrir það. Gjöra svo vel. Ef að þið víkingar takið ekki tilbúðin, þá eru bara að fá þetta. Og eru bara að uppskera það sem þið skilið. Eitthvað þungt yfir andan hjá mér. Veit ekki hvað helvítis eitur loftið. Alumíniumagninnar. Það líka hálf kvefaðir, held ég. Það sé málið. Það allir búin að vera svona kvefaðir hérna á heimilinu. Það haust. Mín kenning kvefa, það þegar að líkamsflóran að umvarpast yfir í vetrarhaminn, þá fer allt af stað. Þannig að fyrir mér kvef ekki sjúkdómur, það bara eðlilegt breytingaferli á milli árstíða. En þannig að sko, þeir að hlusta núna á þessu stjórnmálumræður og fólk frá mismunandi flokkum og svona, ég skynja enga mun á flokkunum. Þeir til að segja allir, meira þess að flokku fólksins, þeir bara allir sammála að Seðlabanki sé sjálfstæður. Nú, hvað þýðir það? Það verið að borga 80 milljarða í vexti
sem að fara skattfrjálsir úr landi, sko. Þeir sem að fá þessa milljarða og mikið af þeim eru náttúrulega Íslendingar. Það kemur allt saman skattfrjálst, sko. Bara svona fyrir þá sem eru að pæla í sköttum, sko. Af því að, sko, eins og ég segi, eða sem sagt Jesús segir, hann sagði, sko, að hann spyr, sko, af hverju innheimta konungar jarðar skatta af börnunum sínum eða útlendingum eða sem sagt óþekktum eða sem sagt almenningi. Og Pétur svarar honum, já, af útlendingum eða sem sagt almenningi. Og þá segir Jesús, já, þá eru börnin frjáls. Þannig að meðan þú ert að borga skatta gegn vilja þínum, eða ef þú borgar ekki þá verður fyrir ykkur ofbeldi eða ykkur tagi, þá ertu þræll þess sem er að heimta að þér skattana. Tími er peningur, ekki satt? Peningur er tími. Og það er engin eðlis munur á því að ræna 80% af tímaðinum eða ræna 80% af peningunum. Það er nákvæmlega sami hlutur. Hvernig allar þessar sögur þrælahald sem megniði bara legar og vitleysa, sko. Margt af þessu voru bara ráðningarsamningar og fólk vildi bara fá vinnu, það var eitthvað í gangi sem það var ekki allt endilega þrældómur, sko. En allavegna þá er siðferðislega spurningin, hvenær urðu þrælarnir að þrælum, sko. Ef að þeir voru þvingaðir til vinnu 6 mánuði á ári og svo eru frjálsir 6 mánuði, þú voru bara þvingaðir til vinnu rétt yfir uppskeruna, eru þeir þá frjálsir? Nei, þeir eru þrælar 6 mánuði á ári, alltaf 6 mánuði, 6 mánuði, 6 mánuði. Ok, ef þeir eru mánuð, hvar eru mörkin? Fyrir mér er það bara alveg digital. Annarkvort ertu þræll eða frjáls. Það er ekkert þarna á milli. Og ef þú ert þvingaður til þess að gefa upp tímaðinn og þegar búið að breyta jöfnunni að tími er saman peningur og þá verður að taka peninga þér með valdi gegn vilja þínum, þá ertu þræll. Það er svo einfalt. Og svo eru þessi fávitar í öllum þessu stjórnmálaflokkum, já, mannréttindi, það er svona mannréttindi, sko. Það verður að passa upp á mannréttindin. Sko, athuga það, sá sem krefst mannréttinda hefur tapað sjálfum sér. Hann er ekki neitt, hann er bara alifugl. Leið og þú krefur einhvern annan að skýrgreina réttindi þín, mannréttindi eða lífsréttindi eða hvaða réttindi sem eru, þá ertu búin að framselja sjálfan þig til þess aðila. Og allir stjórnmálaflokkarnir sem leggja sig, þeir lesa stefnunni, ég er búin að vera að lesa stefnunni þannig að því þarf að setja mína eigin stefnu í Víkingaflokknum niður. Allir að tala með mannréttindi, borgararéttindi, réttindi. Farið bara yfir stefnuna hjá þeim. Allt sama tuggan, allt sama blekkingin. Það er ekki ástæðulaus að þetta drullu pakk vill ekki tala við Axel Pétur Axelsson. Það er ástæða fyrir því. Það er ástæða fyrir því að RÚV vill ekki tala við mig. Þorir ekki tala við, ég veit ekki hvað. Það geti verið að helvítis alifuglunar verði bara svaka æstir, sko. Sem er reyndar ekkert, það er merkjum heimsku að fara að æsa sig. Og svo er þeim stýrt í svona reiði göngur á milli tróðana á gólfinu í alifugla húsinu. Og svo er búið að blanda alls konar drullu í tróginni á okkur. Það er flúor sem að eyðileggur augaðinn í heilanum að þér. Gladía eitthvað, ég man ekki hvað heitir. Og allir eru bara að berjast það að komast í trógin. Ef við farið pælið til þeim með húsþræla, akurþræla og mastera, ef við tökum það er dæmið, sko. Að þá er það allt saman inn í húsinu, sko. Ég sé alltaf fyrir mig, ég hef gert vídeó þetta mér. Ég sé alltaf fyrir mig þess að grei alifugla þarna á gólfinu, sko, alveg, og fara á trógin og trógin er full á hormóna ógeð, það er hægt að geta labbað, sko. Detta niður dauði, bara alveg búnir á því, sko.
og það það sem að gerast núna til dæmis í alifuglabúðum á Íslandi, menn bara að drepa sig ungt fólk, bara unglingar, bara að drepa sig, þú veist. Það bara fólk núna bara verið að segja að fólk bara sest niður, það getur ekki unnið, það er bara einhvern veginn bara, veist, ég bara get ekki, ef mig langar þetta ekki, veist, ég bara hættur. Veist, bara fólk bara hættir í vinnu og bara situr heima og rungar sér eitthvað, bara alveg búið. Og ef þið horfið á gólfið á alifuglabúinu þá það þannig þar. Ef þið horfið síðan á lundann sem mun verða í skjaldarmerki víkinga þegar Íslandi verður breytt í víkingaland. Sjáðu lundann. Hann byggir sér litlar holur í moldinni, svona moldarholur, alveg svo víkingarnir. Þeir byggja sér bara til svona litlar moldakofa eitthvað eða svona skála og og svo bara lundin bara chilla, hefur það bara gott með börnunum sínum og gera egg og þegar hún vantar mat bara tekur hann eitt svona sving í vatni og grípur fisk og bara sjá myndir af með fulla munna fiski. Það ekkert flókið. Og ég vil frekar að við séum lundar heldur en alifuglar í viðbjóðslegu alifuglabúi. Í búrum eða á gólfinu free range hænst, sko, þú veist, þau fá hlaup gólfi. Það frjálst fyrir alibónd, þau eru að selja þetta sem frjálsfarandi fugla. Þeir komast ekkert út og þeir kunna, veist, ef þeim sleppt út bara kunna það ekki, þeir kunna ekki að vera úti. Þau sáu þenni sveitari, þeir bara, hvað þetta? Veist, það er bara sól, veist, hvað ljósið þetta? Og vindur, veist, það bara vindur. Og meira að segja forseti Íslands, sem ég kalla fáviti Íslands, setur í sína starfslýsingu alifuglabóndi. Já, þú alltaf með eitthvað svona samsæriskenningar, sko. Þetta alltaf bara, og þú ert nú bara svona eitthvað populisti, og svo það alveg örugglega geðveikur. Já, það alveg á hreinu. Já, nei, ekkert svo, sko, geðlæknar geta ekkert farið að mæta í opinberu útsendingu í geðlækningum. Það gegn þeirra siðabóðskap. Nú, ef við farum að tala siðareglur geðlækna, já. Það líka sagt að þeir geta ekki, það stendur í siðareglunum þeirra, þeir geta ekki fara að dæma ykkur menn geðveika í útvarpi sem þeir aldrei hitt. Það gegn þeirra eigin siðareglum líka. Þannig að, þú veist, henni fullt af skemmtilega spurningum. Handbolti.org, þetta þú manni? Halló? Harmagetunar eru reyndar mjög sleipar í alls konar viðtalstækni. Þeir beita mikið gasljósi, gaslightning. Þeir beita good cop, bad cop, alveg miskunnarlaust. Og já, helst þessar tvær sem þeir beita. Svo beita þeir svona veist þessu svo þreytandi svona tilfinningatækni, sko. Þetta nú einu sinni enn með samsæriskenning. Nei, come on, veist það, þessi tækni hérna. Og sko, svo eru þeir presentera þessi sem einhverja pönkara, sko. Svo bara tónlistamenn og bara við erum fyrir tilvíðun. Þeir eru alveg þraut þjálfaðir fjölmellur, sko. Þeir eru þraut þjálfaðir háfuglar. Lesi ykkur til Operation Mockingbird. Þannig að þeir, ég hata þá ekkert heldur, sko. Ég hata heldur bara engan. Ég sár út í marga og ég til dæmis fyllist miklu meira sorg. Til dæmis þegar ég að hugsa, ég verð stundum reiður, ég ennþá manneskja, sko, held ég. Ég svona komast í guða tölu. Nei. Að ég man ekki hvað ætlaði að vera að segja.
Já, að ég sko ég verð náttúrulega reiður skilurðu og ég finn að það styttist alltaf mjög sko, hatur er lokastig á ferli. Fyrst reiðistu og til dæmis í svæsnustu eða svæsnustu í sem sagt í ákveðnum stöðum í Biblíunni, þá er talað um reiði er morð. Það er bara strax. Og þess vegna er talað um að stjórna reiði sinni, sko. En það er nú svolítið stuttur vegur, sko. Sko, fyrst reiðistu. Svo ferðu í, þetta er líka sorgarferli, sko. Það er svipað. Sumir tala um sorgarferli í 3 stigum, aðrir í 5 stigum og sumir í 7 stigum. Allt af því er eflaust rétt. En þetta er svona ferill, þú reiðist og svo ferðu í ákveðna afneitun, nei, það getur nú ekki verið. Svo ferðu í beiskju, þú ert svona beiskur, þú nærð ekki að vinna út úr þessu eða eitthvað og svo ferðu í hatur. Og á þessum ferli ertu í ákveðin pendúl. Allan tíman ertu í pendúl það sem þú ert homicide, suicide, sko. Á þessum ferli ertu í þessum tilfinningalega pendúli, já, ég er bara að drepa hann. Eða bara, nei, ég er bara að drepa mig, sko. Nei, ég er bara að drepa hann. Nei, ég drepa mig. Þú veist, það er þessi ferill, sko. Og þess vegna er yfirleitt, sko, öll morð og sjálfsmorð er einhvers staðar í þessum ferli, sko. Og síðan kemur hvað verið komið langt? Já, síðan kemur hatur. Og sko miðað við það kom einhver aðgerðir og það kom ekkert réttlæti þar í líf inn í málið. Þá er endastöðin sem sagt hatur. Og þá geturðu sem sagt í beiskja og hatur og þú getur sko stoppað hvar sem er á þessum ferli. Og ef þú stoppar í hatri og beiskju þá bara sunkarðu niður, sko. Munið til dæmis flugslys sem gerðist, sem að einn faðirinn var svo reiður, flugmaðurinn lifði af flugslysið en dóttir hans dó og hann var svo reiður, sko, hann drap flugmaðurinn fyrir rest. Það er þessi alveg dæmi þennan feril sem hann fór þannig í pendlunum og bara eitt kvöldi fór hann bara að drap flugmanninn, sko. Þannig að hann misti stjórn á þessum pendul á meðan hann var að gangi í gegnum sorgarferlið. Og síðan endar þetta yfirleitt bara í óbúslega mikilli sorg, bara upplifir djúpa sorg. Og Biblían kennir að beita fyrirgefningu. Að sem sagt, ef þú kemur fyrirgefningu bara strax inn í reiðina, sko, bara strax og hluturinn gerist, þá sleppur við svo langan feril, sko. En sko þess vegna sko fyrirgefning, margir halda sko ef ég fyrirgef einhverjum að þá er ég að gera hinum gott. Fyrirgefning er fyrst og síðast til sjálfsvarðveislu, sko. Að til dæmis þú ert að tala við sérstaklega kristna meðferðaðila. Ég er nú að útskrifa, ég fékk reyndar ekki pappír, sko. Ég fór á námskeið í Danmörku hjá Hollendingi sem hét Theo van der Wiel og er dáinn núna reyndar, óbúslega góður kall. Erfingi hans hringdi mér símu af því þeir fóru í svona símanúmer og voru bara að tala við alla í símaskránni hjá honum og óbúslega, þetta er yndislegt fólk, sko. Það er bara gaman að hitta börnin hans sem að hringdi í mig. Og bara, voru bara að fara yfir símaskrána og láta vita að hann hefði dáið kallinn og bara hvort það var eitthvað svona ekki bara allt í gúti, sko. Og ég bara, já, samrækist ykkur og já, bara hann reyndist mér æðislega vel og bara takk fyrir það og gangi ykkur vel og eitthvað svona bara. Og ég sett klára þetta námskeið hjá honum. En einhvern veginn fyrirfórst að ég fekk diplóma. Og þar lærði ég rosalega mikið þessi mál. Og sérstaklega fyrirgefningu. Kristnir meðhöndlarar, þeir eru alltaf að reyna að læða fyrirgefningunni, allan feril. Og því miður þá eru flestir bara, þeir eru komnir yfir reiði og hatur og komnir yfir í sorgin og þá svona fara þeir að spá ég fyrirgefningu.
Já, já, ég er að, lesa hérna skilaboðin frá já, já, það er rétt hjá þér. Ég veit af þessu, að þeir eru stöðugt að þeir eru stöðugt að reyna að skaða mig, sko. Ég átta mig á því, löngu búinn að átta mig á því. Þess vegna spila ég ákveðna tækni á móti, sko. Ég spila ákveðna tegunda tækni á móti. Og hérna, ég er ekkert, ég hata ekkert frostæða mánaða, skilurðu, alls ekki. Hérna, ég er bara gaman að tefla skák við þá, sko. Og hérna, og ég nota náttúrulega ákveðna tækni sjálfur, sem ég ætla ekkert að gefa upp. En hérna, allavega. Þannig að sko, hérna, sama gerist eins og með Víkinga Íslands eftir hrunið, sko. Eftir hrunið fengum við öll áfall að sjá hvers konar spillingapakk þetta var. Og fengum svona ákveðna staðfestingu á grun okkar að þetta væri þetta danska stjórnkerfi væri allt saman bara rugl, vitleysa, svik og prettir, sko. Já, sæll sonur sæll. Sæll sonur sæll. Sonurinn að hlusta. Hérna varaformaður Víkingaflokksins, Power Pacman, hann er sonur minn. Einstaklega gott að vera heima á Íslandi. Í faðmi fjölskyldunar sem er sonur minn. Eins og ég hef stundum sagt, sko, fjölskylda mín byrjar með mér. Ég er fyrstur í okkar fjölskyldu. Og hérna, sonur minn er mjög djúpur gaur og duglegur. En hérna, það er þetta með sorgina, sko. Ég finn eiginlega bara, sko, ég sé í sumu af þessu fólki í elitunni að því líður ekkert endilega vel sjálft, sko. Þessir Danir okkar sem voru hérna opnir inn í þjóðfélagið, eins og segja, öfum, langöfum og langöfum, sko, og hvað er langt aftur. Að allt í einu eru þeir í landi þar sem að samlendar þeirra að fara að sjá þá í annarlegum augum, skilurðu. Og hérna, þetta fólk eflaust er logandi hrætt að það verði farið að drepa það og ég veit ekki hvað og hvað. En ég er ekki að tala fyrir því. Ég hef verið að kalla til valdstjórnarinnar að láta af glæpaverkum og koma til samtals. Þið getið ekki haldið þessu áfram, sko. Þetta enda bara, ég meina, það enda bara með því að það verða einhverjar brennur og drekkingar og vitleysa, sko. Þú veist. Að þessu ég held að, já, ég veit það ekki, þú veist, ég held að það sé bara mjög nauðsynlegt að reyna einhvern veginn að stoppa þetta. Gerast núna svolítið mikið, sko. Það virðist vera þessi blekking sem við erum í núna, hún er svona frá 1850, 60, 70 með Albert Pike og Mazzini og fleirum síonistunum. Og þeir hafa þennan einkennilega draum að heimsíðverðið að dauði, sko. Og það er ekki mjög heilbrigður lífstíl, sko. Og já, annarkvort ná síónistar núna bara að drepa helminga mannfólki eða þeir fara að taka ábyrgð á gjörðum sínum, sko. Og það er til þess það sem við erum að sjá í Bandaríkjunum að, sko, hermenn, þótt að þeir séu í raun með að fara í herbúningin, eru þeir hálfpartinn búin að yfirgefa mannkinn, sko. Leið þú situr á því herbúning eða ofbeldisbúning, þá ert ekki lengur undir sáttmála eða vernd okkar manneskjana. Þannig að, sko, allir sem eru klæða sig í ofbeldisbúning, sýslumenn, lögreglumenn, sko,
Þetta svo þunn lína. Þetta tiltölulega erfið lína. Lögreglumaður sem fer í lögreglubúning til þess að verja almenning, hann í raun kannski ég get sagt þetta svona, sko ég get þetta sem ég var að segja með sko munið með börnin, það sem að ríki eða valdstjórn að ræna börn eða hirða börnafólki sko. Að sko ef að ég ósammála því sem að ykkur að gera inn í næsta húsi með börnin, get ég að fara og tekið börnin bara og alveg upp hérna hjá mér? Nei, allir segja nei, þú getur það ekki Axel, ekki verið með þessi vilsu. Ok, þá spyr ég, hvernig get ég þá framselt það vald til eitthvað annars, ef ég hef það ekki einu sinni sjálfur? Já, það svona töfrabók sem heitir kjörkassi, bara lút og svo kemur upp hínum mér og þá bara valdið komið. Nei, það bara lygi. Ég get ekkert framselt vald sem ég hef ekki. Það bara kjaftaði. Þetta bara lygi. Og þess vegna höfum við bara lígveldi sem að byggir á þessum bullið. Sko. Og sama með hérna lögguna eða herinn eða hvað þetta ofbeldisfólk heitir allt saman. Að sko ég hef rétt til þess að verja sjálf mig. Ja, nú notið ég orðið rétt fyrir ekki. Ég get varið sjálf mig á lögmætan hátt. Og ég get beitt til þess ofbeldi. Öllu því ofbeldi sem ég hef vald yfir. Og það bara allt í góðu lagi með það. Hins vegar get ég ekki farið það bara nágrannarna sem að pirra mig og bara þeim til dauða. Það ekki lögmætt. Ég get ekki gert það. Þetta bara svona mannlegu sáttmáli sem hefur alltaf verið, alveg bara frá því efer, sko. Þegar hann byggir á einfaldri lógík. Sem þýðir það að ég get framselt lögmætu valdi mínu til þess að verja mig til eitthvað annars. Ég get hringt hérna í 3 vini mínu og sagt, heyrðu, hérna verið að ráðast annað, getur komið að hjálpa mér. Þá geta 3 komið og buffað á móti öðru sem að vera að brjóta lögmæti. Hins vegar ef ég bara einhver að pirra mig hérna einhverjum, ég bara segi, heyrðu, hringi 3 vini mínu og segi, heyrðu, getur komið að buffa þennan gaur með mér hérna. Ég bara þola hann ekki. Og það koma 3 með mér og við buffum hann bara alveg í spað. Það ekki lögmætt. Af því það árás, það ofbeldi. Og þarna línan. Ég get ekki framselt ólögmæta aðgerð til eitthvað annars. Ég get ekki bara sagt, já, herru, ég seti þetta í gegnum hennar töfra kassa og þá bara þetta bara komið upp hinum eitthvað svona nýtt vald. Það ekki hægt. Það gengur aldrei upp. Það lígveldi, það byggir á lígi og það reynur alltaf. Og bara rót alls mannlegs harmlegs í sögunni frá upphæði til enda. Og það svona skiptist á, sko. Elitin að drepa almúgan að drepa elitin, þetta bara svona vegasalt, sko. Og allir tapa. Og allt byggt á heimsku og lígi, sko. Og sama þess með NATO. NATO svona eitthvað apparat sem svona, já, svona varnarbandalag. Ef ykkur ræðist á eitt af okkar ríkjum, þá verjumst við öll saman. Já, það lögmætt. Það lögmætt rök fyrir því. Já, við ætlum að stofna svona lögreglu sem að passar að ekki séu fremdir glæpir á fólki. Já, það lögmætt. Það fellur alveg undir sjálfsmorð. Til sjálfsvarnar hlutan, sko. Það lögmætt. Það vald sem ég hef og get framselt til eitthvað annars. En hins vegar þegar að lögreglan fer og gasar almenning. Gas. Þá við bara komnir yfir línuna. Og þá getur þú bara rekið hnífi baki á þeim. Það lögmætt. Það bara komnir út fyrir vernd mannkins. Þú getur bara rekið hnífi baki á þessum gaurum og það bara, sorry, þú fórst út úr verndinni. Og þetta það sem Biblían talar mjög mikið Sko, það voru aldrei 10 boðor, þetta hefur Guðjón snillingur leyst, sko. Það voru aldrei 10 eða 11 boðor, þetta samningur. Ef þú fylgir þessum boðurum, þá mun þessi blessun koma yfir þig og húsið þitt, eða fjölskyldið. Og ef þú gengst að þessum samningi, það bara flott. Og sama með þennan mannlega samningi, þú fer bara að gasa eitthvað fólk, þá ertu bara komin út úr þessum samningi. Sáttmála, þá ert þú bara sáttmálalaus. Og þá bara má
reka rýting í bakið á þér eins og á hverju öðru óargadýri. Og það er þess vegna sem þessari elítu líður svona illa og fær aldrei nóg af drasli, af því að líðara byggir á lygi. Þess vegna segir Willum, hvað stoðar manninn að eignast allan heiminn ef hann glatar sjálfum sér? Hvaða vit er í því? Þannig að þetta er fagnaðarerindið. Nei, þetta er bara hvað raus í gömlum galli. Ekkert að vera gamall, það er ljómandi fínt. Það ætti maður að gera sömu mistökin aftur og aftur. Það er svona aðeins að læra reynslunni og allir hlutir fara að bragðast betur og mér er þess að andrúmslofti fer að oft að lykta betur, það er ekki búið að vera að spreyja mikið, ég er enda að finna lyktir af þessum helvítis áli. Þannig að það þarf að byggja hlutina rétt upp, sko. Það þarf að átta sig á grunni elementunum. Og saman með skatta. Ég meina, get ég bara sagt, já, þessi kallana, ég vil að hann borgi með skatt, sko. Veist, eða bara þetta þorp á að borga mér skatt núna. Og þá segir allir bara, nei, allt er kjafti, þú borgaður ekki neitt, Axel. Þá bara ger ég samning við eitthvað svona vöðarækta tröll og segja, herri, ég borga eitthvað 20%. Farið þið bara þarna í þorpið og bara innheimtið skatta 80% og eða borgar ekki, þá berjið það bara í köku og eða brennið húsið þeirra að gera eitthvað vesen fyrir þá. Þið komið 80% fyrir mig og þið fáið 20% í innheimtulaun. Hef ég vald til þess að gera þetta allir? Allir segja nei. En hvernig getur það framselt þessu valdi til eitthvað annars? Vald sem ég hef ekki. Þú veist, sátt ef þið flettið upp arkofhope.org þá sjáum við að það er komið svona sáttmálsörk með Earth Charter og UNESCO allir komið stjórnarskrá. Vissirðu það? UNESCO er bara búin að taka yfir 30% af Íslandi. Það er bara eiga 30% af landinu. Þú getur ekkert gert annað nema að spurja UNESCO í Frakklandi. Allt Reykjanesi, þú getur ekkert gert nema að fá leyfi frá Frakklandi. Og það er verið að tala að gefa þessum aðilum 60-70% af Hollandinu. Þetta er bara komið fullt af góðum spurningum. Loksins. Hver er skoðun þín á barnavernd á Íslandi? Sko, það er stundum sagt að kvöl mannsins er mismunurinn á því hver hann heldur hann sé og hver hann er í raun. Stundum teikna svona línrit, 2 línrit, það er svona bil á milli. Það breytist, sko. Og bilið á milli þessara 2 kúrfa er kvöl mannsins. Sama segi ég að munurinn á milli hins náttúrulega og heimskumannsins er kvöl mannkyns. Að sko hvergi í náttúrunni eru afkvæmi rifin af foreldrum, sérstaklega móður eða föður. Og mörg dýr í náttúrunni eru sem mjög hættuleg og kemur nálægt börnunum þeirra. Bitnir sérstaklega frægir fyrir þetta. Meira sem bara þú rambar í einhverjum klaufaskap að
að húnum, börnum bjarnanna, þá er engin miskunn. Þú ert bara tekin og breytt í kjöthakk, sko. Og þannig að ég vil eiginlega bara horfa í náttúruna. Að náttúran hefur búið það þannig til að móðirin og pabbinn gæta afkvæmanna. Og þegar verið er að beita ofbeldi eða valdi í því að rífa börn af fólki, þá er það bara einfaldlega skipulögð glæpastarfsemi. Þeir sem að framkvæma slíka hlutir eru glæpamenn. Og það þarf að taka á því fólki eins og hverjum öðrum glæpamenn. Það hafa allir lögmæti til þess að verjast ofbeldi eða glæpum annarra. Eins og ég hef aldrei séð réttarhöldin yfir Bjarnaforeldrunum sem þeir hafa jafnvel drepið fólk fyrir að koma nálægt börnunum þeirra. Akkur er ekki farið með, akkur þarf ekki að þessi Bjarnaforeldrar ekki að svara til saka. Hvað er það? Þannig að sko barnaverndarmálin er eitt af þessum öfugmælum sem er notað. Þetta er raun hluti af satanískum athöfnum, þar sem að þessi börn sem eru rifin af foreldrinu sínum eru notuð í helgiathafnir, þar sem þau eru beitt kynferðislegu ofbeldi og alls konar rugl í gangi. Og þurfum ekki að tala annað en Breiðavík og bara skrilljón dæmi þar sem þetta hefur ekki farið vel fyrir börnin eða neitt. Og þannig að þeir sem að er að bara nota orðið barnavernd eru heimskingjar í mínum augum. Sá sem notar orðið barnavernd er þegar heimskingi í mínum huga. Og það er algjör tímaðisla að rökræða við heimskingja. Af því að sko myndin er svo einföld sko. Hvaðan kemur valdið til þess að rífa börn af fólki? Sko ég sé ekkert að því að það reyndar kemur inn í þessar hugmyndir mínar að fólk færi auðlindan beint til sín, sem myndi bjarga fjárhag allar þessara fjölskyldna á einu bretti sko. Og sko síðan er alltaf fólk með eitthvað vandamál eða neyslu vandamál eitthvað, það er alltaf einhverju boðnir og búnir til þess að bregðast við því. Og pólitíkusar, þessi valdstjórna blekkinga líður, þeir alltaf segja, já, við ætlum að hugsa sérstaklega skólamálum. Þá er allir sem hafa áhuga á skólamálum að kjósa þá. Já, við ætlum að hugsa sérstaklega samgöngumálum. Þá er allir að kjósa þá, skilur við. Að sko það er fullt af fólki sem hefur áhyggjur bara af fullt af hlutum, en það er alltaf verið að taka orkun úr þeim með að láta rétta einhvern veginn allt til gjörspilltara stjórnmálamanna. Sko það er ekki eins og stjórnmálamenn búið til einhverja vegi. Ég hef aldrei séð það. Með einhverjum örfáum undantekningum, skilur við. Ég sé ekki að stjórnmálamenn sé að hugsa þessu börn eða fjölskyldunar. Það er einhverju aðrir sem gera það. Það er bara verktakar sem sjá vegina. Það getur fólkið bara ekki látið beint fá. Ég ætla að láta það fá 30% af kvóta hlutnum mínu þetta árið og þá legg ég því þennan veg. Skilur við. Það er ekki þörf á þessum millilið sem að drekkur allt í sig og sogar allt í sig. Og sama er með þessi barnamál. Þau eiga bara að vera hjá foreldrum sínum. Nema foreldrarnir biðji sérstaklega einhverja hjálp. Og þá helst hjá sínum ættmennum eða fjölskyldu.
Nema náttúrlega ef fólk í svona aðstöðu eins og ég þar sem er engin fjölskylda fyrir aftan mig. Ég á bara fullt af vinum sem hafa hjálpað mér í gegnum þunnt og þykkt. Það voru engir stjórnmálamenn sem hjálpuðu mér eða opinberar stofnanir með einhverjum svona örfáum undantekningum. En sko inni í öllum ógeðskerfum eins og bara kaþólsku kirkjunni voru að brenna fólk út af því að þeir svona vildu ekki kannast alveg við þessa sála business sko. Það þurfti að kaupa aflátsbréf fyrir sálina sína. Þá voru þeir bara brenndir sko. En sko inn í öllum þessum ógeðskerfum er alltaf eitthvað fullt af góðu fólki sem er bara að reyna að gera sitt besta sko. Og sama gildi með fólk sem er í þessu barnakerfi sko. Ég er ekkert að segja það allir eru ógeðslegir, þú veist. Það er fullt af fólki þar sem hefur bara virkilega áhyggjur af svona málum. Og þess vegna er mjög sorglegt fyrir þetta fólk þegar það leiðist út í það að beita ofbeldi. Það er mjög sorglegt þegar að lögreglumaður fer yfir línuna og gengur úr sáttmálanum við mannkyn. Það er mjög sorglegt. Og þess vegna er þetta með þessi gamla testamentinu verið að tala bara, þú veist, bara eld og brennistein ef þú gengur út úr þessum einfalda lógiska sáttmála. Þessum samning. Ef að ég færi hérna bara að taka börn úr nágrenninu, bara hérna, þú veist, bara ég er hérna bestur í að hugsa börn og ég bara verið að rífa börn. Það enda með því að foreldrarnir koma bara með heykvíslar og eld og brenna mig sko. Þetta er svo einfalt. Og við sáum núna barnapakkið þarna á Íslandi sem var alltaf að hjálpa börnunum og splundraði fjölskyldu eftir fjölskyldu. Það endaði bara með því að þjóðfélagið hafnaði. Saman með lögregluna, það treystir engin löggahaugum á Íslandi. Þeir hafa bara tapað stöðu sinni. Að þeir gengu út úr sáttmálanum. Og í dag einhver bara, já, hann að lögga fékk rýting í bakið, svo átt hann ekki bara skilið. Veist, það var ekki þannig fyrir 10 árum eða 30 árum. Það er bara, nei, þetta meina þetta. Í dag er bara, átt hann ekki bara, þetta ekki gaurið sem var að gasa eða í árbænum, veist bara, who cares? Veist, þetta er orðið svona. Þetta er bara, ef við tek aðra líkingu, þetta er bara svo mafían sem er innheimta verndartoll, þú veist. Það er fyrsti business í allir mafíu sem er innheimta verndartoll. Já, heyrðu, þú borgar mér hérna 10% á mánuði. Nei, ég borga þér ekkert. Farðu bara að vinna þeim mikið. Heyrðu, það bara brenni ég niður búðina yfir. Þannig að verslunareigendum það bara að fara að gera mat. Þú veist, er ekki ódýrara fyrir mig að borga 10% og losna, hafa þennan gaur góðan, það endar alltaf að reynda með ósköpum, sko. Þú veist. Og svo er gaurinn búinn að fara í alla búðirnar og vera að rupla og ræna öllum, svo endar hann bara í ánni, sko. Mafjósinn, sko. Og svo ferðu í hérna búðakallana sem heyrðu, hefur heyrt á hérna Giuliani, hann bara fannst í ánni, bara búið að skera á hann hausinn. Svo, áttu það ekki bara skilið. Saman með NATO. Þú veist, fólk deyr í NATO, og svo what? Áttu það ekki bara skilið. Þegar þessir hermenn að deyja í Afganistan og svona, með allum skít saman þetta fólk. Þetta er ólögmætt stríð. Það er fullt sannað. NATO og COVID búin að vera í 17 ár í ólögmætti stríð í Afganistan. Þannig að þegar þeir verið að drepa þá, það bara stríðsglæpamenn. Who cares? Og þetta eru hin einföldu fræði sem eru í gegnum alla mannkynssöguna verið að segja þér frá. Sagan nýjufödden keisarans. Heldur þú að sú saga snúist keisara og föt og barn? Nei, það er boðskapur í sögunni. Það er boðskapurinn sem skiptir máli. Já, mér líka nú ekkert við svona keisara, sko. Ég er ekkert að fíla það, sko. Og svona sögur það sem að barnið með aðalhlutverki, er það ekki bara eitthvað barnanýð? Er það ekki bara ógeð? Veistu, þetta er bara þetta er bara
Þetta bara crazy stuff, sko. Þannig að ég meina ef að þú ferð í stjórnmálin eins og núna gerist með Flokk fólksins, þessi hetja einhverra, ég veit ekki hverra, kosin inn á þing og bara, ég hefði nú rosalega gott núna, sko. Það er bara ekkert rosalega reið lengur, sko. Þetta er bara sorglegt, skilurðu. Ég meina, ég veit ekkert hvernig ég meina, ef ég fæ 3 milljónir á mánuði og errorreikning, ég veit ekkert hvernig ég myndi höndla það. Ég myndi kannski bara hætta að tjá mig. Bara, svona, er þetta nokkuð svo slæmt? Er þetta ekki bara, þú veist, ég myndi eflaust bara algjörlega snúast bara á punktinum, sko. Ég veit það ekki. Kvikmyndanefndar, ég skil ekki. Spurðu betur. Það er bara fullt af fólki að spyrja spurninga, það er bara gaman. Það mun sem sagt vera þannig að ég opna rás á YouTube sem heitir Víkingaflokkurinn líka. Já. Bara komið hérna hefi. Hver ertu, handbolti.org? Segðu mig hver þú ert. Gaman að það veit bara að fara að tala um Birnumálið. Sko. Í þessu máli hef ég reynt að forðast að ræða hana Birnu sjálfa. Því ég vill ekki ræða fólk af holdi og blóði, ég vill bara ræða andaveru vonskunnar í himninum. En það var allir snúið í akkurat á hinn veginn. Að ég sé að tala um hana eða, veist, ég er ekki að gera það. Ég er að tala um módel þar sem að hlutir eru settir á svið. Þau eru gert sko í 10 ef ekki 100 eða 1000 ára. Þess vegna til dæmis ætla ég að hafa ráðstefnu sem var Kristur kræsisleikari, sko. Að það þýðir ekkert að ég hata Jesú eða skilur, ég bara er að skoða hlutina. Og sama ég tók eftir því strax í upphafi við fyrstu fréttum að það var misræmi í sögunni. Og ég er með ákveðið template sem að ég fer yfir atburði með sem þýðir að ég er orðinn mjög fljótur að sjá ef um falska fánar er að ræða, sviðsetningar eða fleira slíkt, af því ég veit að hver ég er að leita. Og atburðurinn með hana Birnu tikkaði öll bóksin nánast strax í upphafi. Síðan eftir þessi málið hélt áfram, skónir, stend ekki við snjóin og þetta var farið að líta meira og meira út eins og sviðsettur trúaratburður frímúrara. Þess munið í Frakklandi, þar sem að lögreglumaðurinn átti að vera skotinn á stéttinni, munið í bílinn bara allt í einu datt einhver skór út. Maður bara, skór. Ef þið kíkið á alla þessa atburði sem að gerðust á þessum árum, það er allt morandi í skóm. Og þið vitið hvað skór þýðir, er það ekki? Þið vitið hvað skór táknar í trúarathöfnum frímúrara til dæmis. Vitið það ekki? Sko náttúrulega ef þú veist ekki neitt, þá er eðlilegt að setja reiður út í mig. Að því að stúdera þetta. Og ég veit að skór hafa ákveðna merkingu í trúarathöfnum frímúrara. Og og svo bara farið borð í skip á alþjóðahafsvæði, það stemdi ekkert við raunveruleikann í þessari sögu sem að vera að segja okkur hjá fjölmiðlunum. Og það er eina sem ég var að segja. Þetta bara stemmir ekki.
Nú það að koma bara í ljós, úlpan passar ekki, vegalengdirnar bara allar í rugli. Það bara verið að staðfesta samsæriskenningar mínar þennan atburð í beinni útsendingu. Og menn ennþá eitthvað reiðir út í mig. Ég bara get ekki hjálpað með heimskuðina því miður. Ég hef sagt það 170 sinnum, ég ekkert að tala þessa stúlku. Bara ekki neitt. Ég að tala stóra samhengið. Þegar ég var að tala Sandy Hook, þá ekkert að tala skilurðu, FBI staðfesti það sjálft að það dó enginn í þessari sýslu þetta á þessum tímapunkti. Það ekki eins og ég sé það, FBI sagði það sjálft. Ég að sjálfsögðu pikkað upp og segir FBI. Þeir eru enda búin að breyta því núna, skilurðu, fyrir núna þá búið að falsa allt það bókald. En þeir sögðu það í 2, 3, 4 ár, þá stóð á FBI, enginn dó í Sandy Hook sýslu þetta árið. 0. Bara einföld staðreynd. Og ég bara þið lesið hérna undir vídeónu, þar stendur að ég bara tjá skoðanum mínar á því sem verður að segja mér og því sem ég sé. Ef þú trúir því ekki, bara fínt. Það ekki að trúa orða því sem ég segi. Ég bara virði það. Ég bara virði trúarfrelsi allra. Þú kannski trúir öllu sem hefur verið sagt að opinberu aðilum þetta byrnumál. Bara gott. Hafðu það bara þannig. Ég hataði ekkert fyrir það eða neitt. Þú bara annarri skoðun en ég. Fínt. Ekkert vandamál. Sko ég áttam alveg á því að þegar ég að tala þá upplifir fólk mjög sterkt það sem heitir disassociation og það mjög þekkt atriði og verið mikið rannsakað. Og það kemur sérstaklega fram í meðferð með fólk sem hefur orðið fyrir ofbeldi af foreldrum sínum. Sérstaklega þar kemur það mikið fram. Og þú kannski að vinna með einhvern aðila eða einhver sálfræðingur ekki að vinna með einhvern aðila og fyrir að benda viðkomandi á. Heyrðu, veist að foreldrarnir voru kannski ekkert svo góðir. Veist, voru alltaf fullir og berjaði og svona, þetta ekkert voðalega gott, sko. Þá bregst viðkomandi við mjög reiður og bara hatar meðferðaraðila fyrir að vera að dissa foreldra þeirra. Skilurðu? Þannig að þetta bara hluti sem þú þarft að vera meðvitaður þú ert að vinna með fólk. Og ég náttúrulega fékk þessa þjálfun því miður. Hvort ég fór eitthvað fljótt á síðasta degi eða eitthvað, ég man ekki, ég fékk ekki diplóma. Ég hef ekkert svo sem ekkert mikið fyrir svona alls konar formsatriði, þannig ég var svo sem ekkert að velta mér upp við því. En sama gerist með mig. Og þess vegna ég farin að segja, veist, bara gólem og viðkvæmt fólk ætti ekki að vera að hlusta á mig, sko. Og ég hef svo sem ég hef með þess að velti fyrir mig, ég man ekki hvað aldursgráðu ég á, ég spurningum ég hækki aldursgráðuna með þess að spurning hvort ég fari með þetta í eitthvað lokað form, veist, ég alveg opinn fyrir því, veist, það bara fullt af fólki sem höndlar ekkert það sem ég að segja. Og ég tek fulla ábyrgð á því. Og og það hefur svo sem ekkert komið beiðni það að ég loki þessu eitthvað eða hafi lokað grúpp, ég alveg til að skoða það ef það þannig. Það bara, ég ekkert í business að meiða neitt. Ég hef engan áhuga á því og hafi ég gert það, þá biðst ég hér með bara formlega afsökunar á því. Og það aldrei meiningin í neinu. Ég einfaldlega að tjá hlutin eins og ég sé þá. Og rásin mín til dæmis flokkuð sem entertainment. Hún ekki flokkuð sem news eða fréttir. Af því ég ekki fréttamaður. Ég bara eins og bara við, veist, var gert í Borgarhliðanum í gamla daga. Þar sátu gamli kallar og voru að nöldra allan daginn. Og ungt fólk sótti þetta því það náði miklu visku út úr þessu. Þetta bara svona
Þetta bara svona, þú veist, tjatt í borgarleiðunum, sko. Þetta ekkert meira eða minna en það. Ég veit ekkert allt í heiminum, ég bara eina sem ég get tjáð mig með það sem ég sé og skynja og upplifi og testa það við svona mitt raunveruleika skyn. Er starf þetta greinilega fréttamaður. Takk fyrir frábær svör, já. Er starfræktur barnaníðingur á Íslandi og mun Víkingaflokkurinn beita sér þá gegn því? Með til dæmis víkingadómi sem þú áður nefnt auga fyrir auga, tönn fyrir tönn. Þetta reyndar ekki rétt. Þetta ekki rétt eftir mér hafið. Ef þú keyrir auga fyrir auga, tönn fyrir tönn kerfi þá enda allir blindir og tannlausir. Þannig að það nokkuð fyrirsíð hvernig það En það þýðir náttúrulega ekki að nota svona dómstóla eins og í dag sem eru pólitískir trúardómstólar. Víkingadómur mun ég sennilega sitja á koppinn sem stofnun. Ég á eftir að fara lengra með hann. Ég bara verið svolítið lengi að finna formið. Ég þarf að finna einhvern leir til þess að vinna í og til dæmis opnaði Víkingadóm og bara tilbúin að taka við málum og ákærum og öllu og það bara kom allt einhvern veginn á hliðin inn, það virkaði ekki. Þannig að ég þarf aðeins að vinna betur þar í formsatriðunum og það er kannski eitthvað aðeins upptekin í Víkingaflokknum. En sko barnaníðhringur, það kom á fólk þegar að kom í ljós að Íslendingar voru aðilar í að flytja herragögn. Það er íslenskt flugfélag sem var á kafi því sem er ólöglegt á Íslandi. Og ég var eitthvað búinn að segja það væri fullt íslensku flugfélagin og Guðjón Reynberg sagði það líka. Það væri á kafi í þessum bransa. Þannig að hann er reyndar ekki samsæriskenningasmiður, það er ég. Að sú samsæriskenning mín hefur verið staðfest og ég vil staðfesta svona 90-95% af mínum kenningum, 98%. Það var staðfest. Ég hef líka bent á það að það er þekkt staðreynd að CIA er stærsti og öflugasti dreifari eiturlyfja í heiminum. Og þeir lenda mjög reglulega á Íslandi og dreifa eiturlyfjum til Íslands. Það er CIA sem sér allt supplyið þar. Og þið vitið að Ísafa og Keflavíkurflugvelli er rekið af NATO. Og þetta reyndar allt svona sama leðjan, sko. Þetta er svona eins og kúrekinn sem var brandara með kúrekanum sem var á bar og veðjaði við hinn á barnum að hann geti drukkið eitt sopa úr Rákudalinn, sko. Og menn svona, já, voru alveg til að sjá það. Svo hefur búið að leggja veðmálinn á borðið, þá byrjaði gaurinn að taka sopan og hann bara tæmdi dallinn, sko. Svona eins og blómabóttar, sko. Og hann bara tæmdi dallinn og menn svona spurði, heyrðu, þurfti nú bara að taka eitt sopa, þurfti ekki að tæma Rákudalinn. Ja, tók ekkert að slíta þetta í sundur, sko. Að fyrir mér þetta þess vegna reyna að nota svona safnheiti NATO og síðan aðeins að taka þeirra aðeins deildaskiptir, sko. Svo CIA sér bara eiturlyfjaflutninginn, það er svo sem engin annar. Heimild fyrir þessum flutningum, þið finnið það mjög fljótt. Það hrapaði flugvél, CIA flugvél með 4,2-3 tonn af kókaín um borð. Og þið getið séð fullt af vitnisburðum hvað heitir það, litið það sem að Clinton var, Arkansas, ekki Little Rock eitthvað leys. Þar eru gríðarlega mikið af vitnisburðum það, var CIA í eiturlyfjadreifingu og í kontramálinu. Þar var CIA að flytja vopn til kontra og eiturlyf tilbaka. Þannig að þú þarft ekki að vera þarft ekki mikla gáfur til að reikna það út. En málið er það, sko, að við vitum líka að íslensk flugfélög og skip varnarliðsins, sko, þeir voru með blacksite pyntingar út allan heim á landi
og lögfræði á landi eða sjó mjög ólík. Þeir voru NATO og Co. með CIA, þá sem aðalverktaka í því, að þeir voru með pyntingasæti allan heim og flugvélarnar sem voru að flytja fólk í pyntingar, að þær fóru í gegnum Ísland eins og engi var morgundagurinn. Og ég hef enga aðra ástæðu en að ætla það að íslensk flugfélög á fullu í mansalsmálum og í þá þessum barnaníðsringum þar sem verið að flytja börn á milli landa. Ég veit ekki hvort þið áttu ykkur á því að hvítu hjálmarnir til dæmis, ligmasjúkdómar, ég veit ekki hvað skrifaðu hvað það ég hef aldrei heyrt það. En sko, þegar þeir sprengja hús eða bara heilu blokkirnar eins og Írak eða Sýrlandi eða Líbíu eða hvar, þá deyr fullt af fólki sko. Eða það enda dautt fólk, það verðlaust. En fólk sem illa sært, það virði mjög mikilla peninga. Hlutverk aðila eins og hvítu hjálmana, það endurspeglast mjög mikið þar, að þegar búið að sprengja einhverja blokka, einhver hús og það liggur sært fólk, þá hlutverk hvítu hjálmana að fara inn í rústirnar og sækja fólk til líffæragjafa, sært fólk. Og til dæmis það sem þeir kalla double dipping, það sprengt eitthvað heilt, bara heilt hverfi sko, bara Arnarnesi bara allt sprengt eins og leggur sig, eða bara Aspafellið, bara liggur allt í rúst. Þá þeir sendir inn til þess að sækja fólk sem ekki alveg dautt. Og þess vegna þeir með þessa tækni double dip, kalla þeir að þeir sprengja og svo eftir ákveðin tíma, klukkutíma, 2 tíma, 3 tíma, þá kemur önnur sprengja niður á nákvæmlega sömu hnit. Og það gert til þess að fólk sé ekki að reyna að bjarga hinum særðu. Og hvítu hjálmarnir, meðan þeir að safna saman fólki sem ekki dautt fólk ónýtt, en sem hálflifandi, þá taka þeir það fólk og hreinsa úr þeim líffærin, beinmerkin og allt draslið. Og eitt svona ungmenni til dæmis virði $42 milljón. Það rosalegi peningar í þessu. Double dipping tækni sem Ísraelar fundu upp og hægt að finna, og allt í hennu fór hún Nikki Haley í Bandaríkjunum að skamma Sýrlendinga fyrir að vera að nota þessa tækni. Það enginn sem að nota þessa tækni nema Síonistan og Bandaríkjumenn, sem ég veit kannski Frakkar og Bretar líka, þetta allt saman drullumalli. En það businessin, það gríðarlegur peningur í þessu. Og síðan gríðarlegu mansals business í þessu líka. Og alveg eins og íslensk flugfélög á fullu því að flytja vopn út allt, þá það á fullu í þessum bransa. Og það eitt sem þú sérð sko, þegar að til dæmis valdstjórnir fara að berjast við eitthvað vandamál sko, eins og með eiturlyf, þá þeir á kafi því sjálfur. Þeir með því ná þeir að kontrollera allt svæðið sko. Og sama með alls konar æfingar og heræfingar og fleira slíkt sko. Að öll stríð byrja með heræfingu sko, þá menn að koma sér fyrir og síðan breytist það allt í raunverulegt sko. Og sama með sko í mansalsmálunum, með því að vera í einhverju svona bara eins og með stríði gegn hryðjuverkum sko, stundað með hryðjuverkum sko. Þetta eitt svona lógiska fallasíin í viðbót sko. Að þetta allt saman einfaldar staðreyndir sem að þið getið fundið. Bæði bara hundruði vitna sem að vitna þetta á YouTube til dæmis.
og það eru til skýrslur þetta, alveg bara í tonnatali. Það er til CIA og kontramálið til dæmis held ég að sé declassified núna. Þannig að veist, fréttamenn sem kalla sig fréttamenn sko, og ekki bara hnusast í declassified alla dag. Ég meina, hvað það að gera það? Hvað er málið? Ég botna ekkert í þessu. Ég botna ekkert í ykkur. Þannig að stjórnkerfið okkar er orðið skipuleg glæpastarfsemi. Og það hver er skoðun á feministum á Íslandi? Það getur alveg spurt mig hver er skoðun þín á heimsku. Hún er ekki æskileg. Hún er ekki æskileg sko. Þetta er eins og hérna, þetta er gaman að tala við á Svíana sko. Þeir tala já, hestar sko. Þessi hestur er rosalega góður. Þessi hestur er svona aðeins, ekki alveg rosalega góður sko. Svo þessi, hann er nú svona bara meðalgóður. Og svo þessi hestur, hann er frekar slakur. Og svo segi já, í Íslandi þá er það bara frábærir hestar og matur. Og þá dettur að þeim andliti. Hvað meina? Já, það er bara frábærir hestar og matur. Ef að hesturinn er ekki frábær, þá bara étu hann. Svían er alveg bara dettur að þeim andliti. Og hérna, sama er með þetta kynrugl. Það er bara karlmaður og það er kona og geðveiki eða einhvers konar sturlun eða viðskilnaði við raunveruleikann. Hvað viljum kalla það ástand? Matur. Það er bara svona einfalt. Hérna er komið fullt af skemmtilegum spurningum. Hvað með öryrkja, aldraða, auðlindir eins og fisk og rafmagn, skólakerfi og stóriðju? Já, víkingaflokkurinn ætlar náttúrulega að gera allt fyrir alla. Það er alveg á hreinu. Og við munum þessa fleygu setningu, þið eru ekki þjóðin, munið það? Þannig að þegar víkingaflokkurinn er komin til valda og stýrir kjötköllunum, þá munum við, og svo kemur einhver og segir, heyrðu, við erum hérna öryrkjar, þú þarft að hjálpa okkur. Þá segir bara, eru þið allir? Nei, já, ég lofa aldrei að gera neitt fyrir ykkur. Ég ætla að gera fyrir alla, skilur. Veistu, ef ég ætla að fara í þessa bullpólitík, þá kann ég öll trikkin þar. Ég vil bara ekki fara í þá pólitík. Þess vegna vill ég ekki að þið treysti mér einu sinni. Þess vegna eru þið farið að lesa hugmyndir víkingaflokksins. Þá snúast það að treysta ekki einu sinni mér. Ekki treysta neinum. Bara 0. Ekki treysta neinum. Nema sjálfur. Vertu sjálfs valda. Og slepptu því aldrei frá þér. Valdinu þínu. Og staða Íslendinga er svolítið eins og erfingjar. Sýningu bara þessa lið. Það eru vörumerki af henni. Sko, ímyndið ykkur lögfræðing sem að sinnir erfðabúi. Þess að það er eitthvað sem dó og mikil auðæfi, gríðarlega mikil auðæfi og lögfræðingurinn er ekkert að segja erfingjónum frá því að þeir hafi erft alveg auðæfi, sko. Og þeir eru kannski allir voðalega fátækir og bú á götunni og eitthvað við þessum. En lögfræðingurinn er ekkert að segja þeim frá því. Eða umsjónamaður dánabúsins. Heldur nýtur hann allra ávaxtana af arfinum. Og þeir sem eiga arfin eftir forfeðu sína lifa bara við sult og seyr. Og það er þetta sem er að gerast með víkinga. Og eina sem að ég er að tala fyrir sem formaður víkingaflokksins er að arfurinn okkar
sitji ekki í höndum þessara dansk, amerísku, brusselsku, norsku elítu. Heldur að við bara beint og tökum alla milliliði út. Alla. Sem þýðir það að ef að sjávarauðlindirnar eru með einhvern X kvóta, þá verður hann bara deilt upp á alla Íslendinga. Ef hann er 330.000 þá er hvað? 1 tonn á mann eða eitthvað. Ef hann er 330, veist, bara einfald stærðfræði. Bara það eru svona margir Íslendingar, allir sko. Líka börn. Sem þýðir að 4 manna fjölskylda fær fjórfalt sko. Og þá bara ertu með þín tonn, 1000 tonn eða 1.000.000 tonn eða hvað það er, ég veit ekkert hvað það er. Þú ert bara með það í hendi. Þú ert bara með þessi tonn í hendi. Síðan geturðu gert það sem þú vilt við arfinn þinn. Hvað sem þú vilt. Þú ert kannski í svona náttúruverndarsinni sem bara ég ætla bara ekki að gera neitt með þetta. Þá eru þín tonn ekkert veitt. Þá fær fiskurinn þinn bara synda áfram í sjónum. Eða þú getur sagt, já, ég ætla að fá svona mörg kíló bara sem ég ætla að éta sjálfur, svo ætla ég að setja hérna svona mörg tonn til þess að verktakana hérna sem ætla að gera veg hérna í kringum okkur. Og veist, þú bara gerir þetta alveg sjálfur. Eða sjálf. Bara ákveður alveg nákvæmlega hvað þú ætlar að nota þitt fíneri í. Og það er engin pólitíkus á milli. Og ef það er einhver hugmynd að byggja einhvern veg eða bora einhver göng og allir segja bara, nei, það getur bara að nota kvóta mín í þetta eða fiskauðlindina mín í þetta eða verðmætin sem ég fæ frá mínum arfi, þá bara gerist það ekki. Það er svo einfalt. Og svo kannski byggir þú einhvern veg í sveitinni eða einhverjir aðilar sem gera það og þá getur bara þeir sem að þá eiga þeir bara veginn, skilurðu. Ef engin annar vill taka þátt í því, þá getur viðkomandi bara rukka fyrir að nota veginn eða hvernig það er. Það er bara eins og þeir vilja hafa það. Sama er með rafmagnið. Að arfur okkar er svona mikið fallorka til dæmis í því tilfelli, þá er arfur okkar víkinga á Íslandi fallorkan og við eigum hana. Og við fáum þá bara okkar arfshlut í því, í hendi. Og þá eigum við bara einhver 1 megawatt eða 1000 megawatt eða milljón, ég veit ekki, ég er ekki með svona nákvæma útreikning á þessu. Trilljón, milljón watt eða hvað það er. Það var nú athyglisvert að reikna þetta reyndar. Ég hef bara ekki haft tíma í það, eða upplýsingarnar. Að þá ertu bara með það rafmagn. Og þá segir bara, já, ég nota 20.000 kilowatt á ári og ég bara, það er þá bara frítt rafmagn fyrir mig og ég er ekki hrifinn af þessu álveri, þannig ég ætla bara að láta garðyrkjubóndann að fá þetta. Og hann lætur mig bara fá frítt grænmeti á móti eða hvernig sem það er. Eða þú segir bara, já, ég vill ekkert að fallorka mín sé nýtt, þá er henni bara hleypt framhjá. Þetta er bara þinn arfur. Ef þú færð arf, þá bara gerur það sem sýnist við hann. Það er bara þannig. Og með þessu þá ertu búin að leysa öll þessi öryrkjavandamál og fátæktar, sko, það er ekki til neitt sem heitir fátækt. Orðið fátækt er skáldskapur og bara hugsunarvilla. Það eru bara til þeir sem eru rændir. Þeir eru náttúrulega ekki með neitt, það er búið að ræna allt að þeim. Og þá er búið að búa til eitthvað svona, fátækir, hvaðan kom allir þessi fátæku? Hvað er með allir þessar fátæku? Ég skil ekkert í þessu, en það er bara búið að ræna þá, arfinum. Og þeir eiga náttúrulega bara ekki bót fyrir raskat á þess að það er búið að ræna þá alveg kalda, sko. Þannig að trúðu mér að fagmenn andskotast munum finna þessu allt til áráttu. Já, hvað með allir embættismenn? Hvað er þeir þá að gera? Bara fara heim og runga sér. Eða bara gera eitthvað að viti. Já, en hvað
Hvað á að gera við allar þessar opinberu byggingar sem við erum búin að byggja? Bara breyta í gróðurhús maður, eða eitthvað. Brenna þetta eða bara who cares? Bara drasl. Einskisvirði drasl. Ég meina, hvað þarftu mikið til þess að lifa? Ég meina, hvað borðarðu? 5 kíló á dag eða 10 eða hvað, þú veist? Og svo þarftu að skíta, þú veist? Eins og lundinn, hvað þarf lundinn mikið til þess að lifa? Næstum því ekki neitt. Svo mætir hann einhver forsætisráðherra á hernaðarþing, fulltrúi flokks sem er á móti hernaði og er að tala um loftslagsvandamál. Já, NATO kom, já, ég hef svo miklar áhyggjur, hún amma gamla. Já, hún keyrir hérna 3 sinnum til Reykjavíkur úr Breiðholtinu og niður í miðbæ. Svona 2, 3 í viku. Á sínum litla bíl, minnsta gerða bíl sem þetta er að finna, og hún brennir sko dísel á leiðinni. Og þetta er bara að rústa jörðinni. Það kemur bara heimsendir eftir 2 ár. Og Al Gore sagði bara allt vatn myndi bara fara allt upp úr öllu lofti. Það fari bara allt undir vatn. Af því amma gamla er að keyra niður í bæ 3 í viku. Hún minnist ekki orð á alla þessa helvítis flugmóðurskip og þotur og eldflaugar og skriðdrekar ramlandi allt og hömmara bara allt. Hún minnist ekki orð á það að draga úr því. Ekki orð. Hún lét bara eins og það var ekki til. Til dæmis þetta flugmóðurskip sem þessi fávitar fór út, hvað eyðir það miklu á klukkutími? Eða bara mínútu? Þetta skip mallandi í 3 mínútur og flugvélarnar þarna, það er bara all kolefnisnotkun Íslendinga bara í 1000 trilljón ár. Veist, come on. Ég meina, heimska er ótakmörkuð auðlind. Heimska þín er hin eina sanna ótakmarkaða auðlind. Og þetta er það sem elitan veit. Þetta er hinn mikli leyndardómur elitunar. Þú ert heimskingi. Það er vandamálið. Það er ekkert elitun að kenna á þessi heimskingi. Þú ert bara heimskingi. Það er bara hinn einfalda staðreynd. Reyndar er það svolítið elitun að kenna, sko. Eins og það er pínulítið alifuglabóndanum að kenna, hann kippir fjöðrunum úr fuglunum, sko, þannig komast ekkert, það er bara flögra og bara, hvað kemst ég ekki loft? Hvað er að gerast þetta? Þannig að það er pínulítið alifuglabóndanum að kenna, sko. Ok, ég gef þér að þú varst fór heimskaður í skóla. I give you that. Að sennilega hefur verið mjög klár að upplægi. Þannig að byrjum við. Já, bara menn með spurningar. Menn eru skítraldir að tjá sig við konur í dag. Já, ok. Þetta er Me Too dæmið. Sko, fyrir mér þá er það kynferðislega áreitni að nota ylvað. Það er kynferði, ég þoli ekki ylvað, ég bara, sem betur fyrir ég aldrei átt kærastu sem notar ylvað. Og eiginkona mín notar það ekki. Hún er þetta svona kannski mjög sérstakt tilfelli, þá notar hún pínulítið. Það er svona eins og það er. Ég er ekki að kæra hana neitt, sko. Hún má alveg, unninu þess alveg. En sko, ef þú tekur sömu rök, þá er það að nota ylva kynferðislega áreitni líka. Og ef við tökum til dæmis aftur þekkingu árþúsundana, það er svona að þú lest trúið, sko, ég er ekki að tala um þetta rugl í trúarbrögðum, veist. Allar trúarbragðabækur eru fullar að bara, veist. En ef þú ferð í gegn það svona svolítið krítist og pælir í hvað er verið að segja,
þá til dæmis í Biblíunni, kristnitrúnni og í múslimatrúnni, þá þar ákveðin niðurstaða að bara haldið kjafti konur. Það bara setið slæðu yfir ykkur og haldið kjafti. Það reynsla aldanna. Ekkert sem ég að segja. Ég tala við mína konu, hún mjög skynsöm. Og ég hef alveg fullt af yndislegum konum sem vinnum. En það einhver ástæða fyrir þessu. Að reynsla aldanna bara, vinna. Bara róleg, sko. Og ég held að við sem verða að vitna því, af hverju reynsla aldanna sé svona. Sko, niðurstaðan verður mjög einföld. Það bara karlmenn vilja ekki giftast í dag til dæmis. Að þeir vita það, ef það fer illa, þá bara allt hirt að þeim. Dómarar bara dæma á einn veg og börnin tekin að þeim. Þannig að karlmenn segja bara pass. Ég skal ríða þér en ég ætla ekki að giftast þér. Bara, nei. Og þannig að það allt saman molnan yfir fjölskylda sem náttúrulega hluti af áætlun hina vondu afla, því að þeir vilja atómasera alla. Allir séu einstaklingar og svona hálfgerð atóm. Þannig auðveldast að stjórna fólki. Og til dæmis sjáu þið að alls staðar það sem að þessi stríð eru núna, það sem að NATO og Co að sprengja saklaust fólk to kingdom come, það allt tribal þjóðfélag, það sem að fjölskyldur standa saman. Og víkingar voru mjög tribal. Hefð víkinga tribal. Það sem að þessi djöfla mafía sem að ríkir núna, þetta djöfla trúa fólk, sko. Það ekki að rannsaka mikið til þess að komast að því. Að þeir vilja atómasera alla. Allir séu bara einir heima hjá sér að runga sér. Það svona plottið. Og það svo sem að heppnast upp af þessu marki. Það til dæmis þessi Me Too þýðir að sko, það engin helvita karlmaður sem situr einn á fundi með konu í dag. Það bara heimska. Það engin karlmaður sem að þorir að fara á árshátíð lengur. Eða fá sér í glas það sem eru konur á ferð. Það bara gleymdi því. Og reynsla aldanna, eins og þeir gera þetta, múslimarnir gera þetta svolítið brútalt, sko, að konur bara hafðar inn í lokuðu herbergi, bara lokað, sko. Verið þið bara þarna í ykkar powerplay eða hvað að gera og látið okkur í friði, sko. Þið verið bara að gera eitthvað allt annað. Og þið sjáuð líka konur, sko, það eiginlega byggja ekki neitt upp. Það koma bara þegar búið að byggja upp og vilja stjórna. Það var svona kvenlegt, sko. Og þið sjáu alltaf þegar ég séð stundum konur, konur taka yfir fyrirtækið af stofnanir og þá byrjar allt svona eitthvað voða fundaprógram. Ég hef líka verið unnið í svona kellingar tóku yfir, sko. Og þá byrjar alltaf svona fundir, sko. Fundamri, og við höfum fundið þetta og fundum hitt og fund. Sko fyrir karlmönnum, þá eitthvað stað ef það þarf að halda fund, þá það mistök hjá ykkur. Þá bara ganga svo smurðu vel, þá þurfa að halda neina helvítis fundi. Og ef þeir eru haldnir, þá þurfa að vera mjög markvissur og skea bara svona. Af því það bara waste of time, sko. Þannig að, sko, þetta allt saman bara tóm vitleysa. Og bara algjör steypa, sko. Að og fyrir utan það að Me Too psyop sem stýrt frá Bandaríkjunum sem bendir til þess að CIA sé á bak við það. Að Me Too einföld psyop aðgerð. Það sem verið að, sko, til þess að stjórna samfélagið, þetta heitir, sko, divide and conquer, að skipta og stjórna. Ég meina, ef þú fer í herstjóraskóla það fyrsta sem þú lærir. Og Me Too bara klassisk divide and conquer aðgerð. Og bara þið rannsækja það sem verið að sprengja þessi 6 lönd sem búið það 1 land eftir sem Íran. Öll þessi 6 lönd sem búið að fara inn frá 9/11 og með ólögmætum hætti allt tribal
samfélag. Það sem að fjölskyldur halda saman og sama er reyndar með múslimatrúna, hún er mjög træpal. Múslimar halda mjög saman fjölskyldu, sko. Og til dæmis allar þessar slæður og allt þetta, það eru bara konur að sýna mönnum sínum, eiginmönnum og feðrum, það er sem sagt, konur eru að sýna föður sínum virðingu. Og ef það eru giftar eru þær að sýna eiginmanni sínum virðingu. Það er heila plottið með þessu. Og sama er með kristnar konur sem eru nunnur. Þær eru að sýna Jesú virðingu með þessu. Þannig að sko, það eru náttúrulega bara allt eftir Tavistock þjóðfélagsverkfræðina, þá eru allir bara út á sprellanum, sko. Það er engin virðing fyrir neinu og allar fjölskyldur eru bara rúst og fólk er að drepa sig umvörp og allir bara, hvað er eiginlega að gerast hérna? Ég er bara skilið í. Þetta er allt saman bara skipulagt. Og og sko, þeir sem að stýra hinum stóru vélum andskotans, sko, þeir hafa bara sagt opinberlega, þeir vilja bara drepa 95% af mannkyni. Þeir með þess að reistu steinminnis var það sem þeir lýsa þessu yfir á hvaða 17 tungumálum. Flettu bara upp Georgia Guidestones. Ég veit að sko þegar ég segi svona þá hugsa manni, hann er bara gjörsamlega steinruglaður þessi guður. En svo flettur upp Georgia Guidestones, bara skoða myndirnar og það sem stendur þar. Þar stendur bara ritað í stein að halda mannkyni innan við 500 milljónir. Men það er ekki ég sem er að segja þetta. Og ef þið flettið upp er ekki bara á rásinu minni, þar fjalla ég eugenics. Ef þið lesið eugenics, þá er það alveg bara heil kapitúli fyrir bara út af fyrir sig. Og þá ertu komin inn í öll þessu bóluefni sem eru fulla af eiturefnum. Þetta fellur allt undir það að halda mannkynið undir ákveðnu stærð. Þetta fólk virðist trúa þessi ekkert pláss fyrir neitt. Þegar ég flög frá Íslandi, það er bara pláss út allt. Þú flýgur bara land, nei, bóndabær, land, og land, nei, það er annan bóndabær. Hvað meira er ekki pláss? Svo flýgur kannski bara klukkutíma, 2 tíma, það er bara ekkert nema land. Það er bara algjör della, sko. Takk fyrir þetta. Er ekki fólk í heiminum smá saman að vakna meðal annars vegna baráttu þinnar og fleiri góðra manna? Ég vona það. Ég upplifa það ekki að ég sé að eyða tíma mínu til dæmis. Ég sé, ég náttúrulega er markaðsmaður og annað, þannig ég les mjög vel hverju er að fylgjast með mér. Og aldurshópurinn sem horfir mest á mig og hefur alveg verið þannig frá upphæðu, það komur þetta svolítið óvart, það er hópurinn 25-35. Og það er ótrúlega góða fréttir fyrir svona kall eins og mig. Að ég næ mjög vel til unga fólksins og það er það sem er að vakna eins og enginn sem morgundagarinn. Það er mjög góða fréttir. En hins vegar eru sko stórvirkar vinnuvélar að þjóðfélagsverkfræði þennan aldurshóp líka, sko. En það er einhvern veginn þannig, þú eru einu sinni heyrt til dæmis bara að þú horfir á 911 og pröfaði bara að keyptu steinolíubrúsa og pröfaði að brenna hann á stáli. Þá keyptu svona stálbúta niður í Sindra eða gefa stála niður í Súðavogi, keyptu stálbita, bara svona 50 cm, það kostar 20 skall eitthvað svoleiðis. Keyptu stálbita og keyptu svo 10 lítra steinolíu eða bensíni. Pröfaði bara. Sjáðu hvað gerist. Og ímyndaðu og hugsaðu svo bara, heil flugvél af bensíni sem brennur þarna. Og sko það er ekkert að segja að það hafi verið höggið, sko, því að þá hefði turninn farið á hliðina, sko. Hann datt bara ofan í sitt eigið fótspor á 11 sekúndum, innan við 11 sekúndum. Turnaði 2, sko. Þannig að
það virðist bara vera sem betur fer að fleiri og fleiri eru bara að komast í tengsl við raunveruleikann. Og ég svo sem vissi eins og ég segi, ég náttúrulega er markaðsfræðingur og og ég meina ég sá bara öldu koma og ég er bara svona surfari sem er að surfa á ákveðna bylgju, sko. Ég vissi alveg frá upphafi að það yrðu fleiri og fleiri og fleiri sem hlusta á mig. Og menn segja: Hvað ertu að stofna þennan Víkingaálfak, Axel? Ég meina, hvað ertu að bjóða fram til forseta? Ég meina, það er enginn að koma með þér, sko. Þetta er bara eitthvað tímaeyðsla, þetta er bara rugl, sko. En ég man þegar allt hrundi 2008, sko. Ég man ástandið þá. Og þegar það gerist næst, þá er ég tilbúinn. Þá var maður ekki tilbúinn, maður bara bara allt að hrynja. Og meira að segja, ég trúði 9/11 sögunni þarna árið 2001. Það var ekki fyrr en ég frétta turninn 7 sem ég bara, bíddu nú við. 3. turninn hrundi, hvað ertu að meina? Einmitt, nú ertu komið svona yfir mína línu, sko, að fara að taka gráður í turnunum. En turnarnir eru náttúrulega voru byggðir sem tákn. Eru mjög táknrænir, sko. En já, menn er að segja, veist, ég meina, hvað ert þú að hvað ertu að eyða tíma þínum í allt þetta vesen, maður? Og það er ekki enginn að koma með þér í Víkingaflokkinn og þetta er allt ómögulegt og ónýtt og bara rugl í þér og þú ert nú líka svona, menn er að segja þú sért geðveikur, sko. Það er bara allt í lagi. Veist, ég man alveg hvernig það var hérna 2008, bara svona breyttist allt. Og það er ekki langt í næsta hrun sem verður stærra, sko. Síðasta hrun, þá höfðu menn resursa. Veist, ríkissjóðinni var hent á báli hjá bönkunum og ríkissjóð Íslands var allir skuldlaus sem er ekki núna, sko. Þannig að þegar næsta bylgja kemur, oh my god, sko, það hrynur bara allt kerfið, sko, bara á einni nóttu. Þú vaknar bara einn mánudags morguninn og það er bara bankinn lokaður. Og allir bara farnir. Burthryningin. Þið vitið að David Bowie er ennþá á lífi. Alveg pottþétt. AIDS er hoax, já, það er rétt. Eyðinni, ég hef líka sagt það, sko. Þú getur fundið patent á eyðinni, þú getur fundið patent á ebólu og þú getur fundið patent á einhver annar sjúkdóm sem kom hana. Sko, þú leitar að patentum, þá finnur þetta. Ef þú lest Operation Mockingbird, öllum meginstraumsfjölmiðlunum er stýrt frá CIA í Bandaríkjunum og á Íslandi. Allir meginstraumsmiðlar Íslands eru stýrt frá, reyndar er Ísland hlutaðum er stýrt frá Bandaríkjunum, CIA, og hlutaðum er stýrt frá Evrópu hliðinni. Sko, ef þið farið, ég fjallaði þetta í vídeónum mínum áður, ef þið farið yfir kortið, ég skal bara sýna ykkur það. Ertu fréttamaður handbolti.org? Bara gaman að vita. Það ertu ekki að segja mér frekar á vilt. Þú hljómar eins og fagmaður. En vitið eitt, það er alveg svakalega gaman að vera Axel Pétur. Svo átti það okkur að sum diagram sem ég notaði í vídeónu, já, hérna er það. Þau hverfa. Það voru erfiðar og erfiðar að finna þau. Nei, var ég að gera eitthvað vilt svo. Það var nú ekki gott. Reyndar ekki besta útgáfan af myndinni. En ég fjallaði þetta kort hérna í smáatriðum í öðrum vídeó. Ég ætla ekki að fara sérstaklega djúpt í það núna kannski.
af því að það er auðvelt að útskýra þessa spurninga þína með diagrammi. Sjáðu, hérna er þetta stjórnkerfi eins og það er í dag. Það er sem sagt Illuminati á toppnum, síðan er Council of 13, hérna er sem sagt 13 aðilar sem sitja hér. Hérna er Bilderberg-fundurinn, hérna er Atlantic Council, síðan skiptist þetta í The Group og The Order, House of Rothschild. Þetta var insider sem að rissaði upp þetta kort sínum tíma. Því miður er þetta ekki besta útgáfan. Hérna sérðu sko CIA, KGB, MI5, GRU. Ég var endur að heyra þetta eftir leyniþjónustu. Þetta sé frá Síónistan. Hérna er Tavistock, sjáðu. Og Rocky Reykjavík og Björk er til dæmis framleitt af Tavistock. Hérna er House of Rockefeller og hérna finnur mafían er hérna megin. Mafía þýðir Mazzini Authorize Fire, það þýðir sérst að Mazzini sem að Albert Pike skrifaði bréfið heimsstyrjaldirnar 3, hann leyfði morð og elda. Mafía stendur fyrir það. Gjörsamlega eyðilögðu fyrir mér orðið mafía. Ég var að rannsaka þetta. Hérna er þessi Bilderbergsfundur sem ég er alltaf að minnast á. Ég har hérna ráð 300, ég sé það ekki hérna reyndar. Hvort að þetta var stækkað í Council of 300. Hérna stendur bara 13. Hérna er Fabian Society og hinum einn finnið hérna Rand Corporation, já hérna. Rand Corporation, Fabian Society. Rockefeller hérna megin, hérna er öll læknavísindin og bólusetningarnar og allt það sáviðbjóður. Hérna er Council on Foreign Relations og hérna megin er það Royal Institute for, þetta er breska hliðin, eða Evrópu hliðin. United Nations sjáðu þér til dæmis neðarlega í grafinu. Hérna sérðu alla UNESCO og alla IMF er hér. World Health Organization. Og sko þetta, ef þú ferð yfir þetta landakort, tekur þetta landakort með þér og ferð bara að tékka á þessum hlutum. Veist? Ok, gefum okkur þetta sé bara algjört steypa, þetta dokument sko. En ef þú ferð síðan að skoða það í samhengi við heimsatburði, ef þú skoðar, þú getur fundið núna bilderbergmeetings.org, þá getur séð hvað þeir voru að tala í júlí. Þú getur séð bara umræðuefni hjá þeim. Þú getur farið inn á YouTube rás Atlantic Council og séð hvað þeir voru að tala Þeir eru núna að spegla hvern annan. Hérna er að mæta bara businessmenn og kóngar og forsætisráðherra bara á fundi. Margir þeirra með að mæta þennan fund að þeir fram með landráð. Sérstaklega frá Bandaríkjunum. Bohemian Grove hérna. Trilateral Commission. Svo er hérna Council of Foreign Relations. Þetta til að þeir eru með bara YouTube-rásta sem þeir eru að bladra allan daginn. Club of Rome er hérna. Hérna er mikið, Club of Rome er mikið eugenics. Þeir hafa búið til mikið eugenics dörlum allt sko. Þeir miður að sé þetta ekki alveg World Peace Council. Það er svo grátlegt að það er næstu orðið fyndið. Ég finnst NATO ekkert vera merkilegt hérna sko. Atlantic Council er náttúrulega NATO. Þannig að sko ef þið farið bara að skoða þetta kort, þetta er mjög þægilegt kort, ég til dæmis stundum því ég er að velta fyrir mér, veitu hvað var að gerast hér, þá fer ég stundum í þetta kort.
og þeir að velta fyrir mér öflunum, sko. Þeir sjá til dæmis leyniþjónusturnar, það eru bara smá vörtur hérna neðst á öllu þessu afli. Þannig getið ímyndað ykkur þegar þessir gaurar eru búnir að ákveða eitthvað, þú veist, það þarf að þessir, sko, sjá, þessir hérna speglast saman svolítið. House of Rockefeller og House of Rothschild. Rothschild á síónistan. Og bara ef þú ferð til dæmis í Google Map og ferð bara að skoða göturnar í síónistan, þá heita þær allar Rothschild Boulevard og Rothschild Square og veist, það er alveg tenginga við raunveruleikann og Rockefeller þekkjum við náttúrulega, það er mikið á Rockefeller agentum á Íslandi, sko. Og vírusar hef ég haldið fram að séu ekki til. Vírusar eru lygi. Vírusar eru cover fyrir eitur. Ég stundu sagt að til þess að skilja glæpastarfsemi elitna þarf það að skilja gull, eitur, eitthvað eitt enn held ég. Ég man það ekki. Allavega gull og eitur. Það er það sem elitan hefur alltaf notað í gegnum mannkynssöguna. Já. Hérna kemur spurning: hvað finnst þér það frumvarp að skylda öll leikskólabörn til bólusetninga? Vilja binda bólusetningar í lög? Það er í raun að svara þessu mjög einfaldan hátt. Hvað finnst þér það að frumvarp til þess að skylda öll leikskólabörn til umskurnar? Og þegar þú ert búin að svara þeirri spurningu, þá ertu búin að svara sjálfum þér. Það eru margir sem trúa því að umskurn á sveinbörnum sé hreinlætismál og heilbrigðismál. Ég trúi því ekki til dæmis. Og meginþorri Íslendinga, meginþorri íslenskra víkinga trúi því ekki. Og þá er spurning hver væri skoðun okkar á því að eitthvað trúarhópur sem trúir því að þetta sé heilbrigðismál og velferðamál vill þvinga aðra til að gera þetta. Svarið er einfalt. Svarið fyrir bólusetningar er jafn einfalt fyrir mér. Það er ákveðin trúarhópur sem er í þessu ég var að sýna á myndina áðan, sem er frá Rockefeller trúarhópnum. Þeir trúa alls konar svona apaheilar og samsuður af bara, þú veist, þú lest hvernig þetta er búið til, að það er bara alveg ótrúlegt sull og drull í þessu alumínium og kvikasilfur og bara, þú veist, þessi kokteil er bara fáránlegur. En það er fullt af fólki sem trúir því að þetta sé alveg bara frábært, sko. Alveg eins og það er fullt af fólki sem trúir því að umskurð drengja sé alveg frábært. Og svo er annar hópur sem trúi því að skera snípinn á stúlkubörnum sé alveg bara nauðsynlegt, sko. Ég trúi því ekki. Og fyrir mér er það sturlun þegar svona fólk fyrir að tala að neyða aðra til þess að gera það. Ég meina það er svolítið á gráu svæði hver á börnin, sko. Ég meina ef þú sker tittlingin eða snípinn af barninu þínu, þá kemur ekkert óvart að barnið þitt kom ekki vel fram við þig. Þannig að þú uppskerð að eigin heimsku, sko. Þannig að það finnst mér meira sé aðeins grára svæði en að trúarhópar sé að, veist, það er bara rugl, sko. Mér finnst eins og allt í lagi að eitthvað barn er neytt í bólusetningu og veikist eða deyr við það, þá má bara skera til hann og snípinn af þeim sem að framkvæmdu verknaðinn, sko. Eða, veist, ef þú ætlar út í svona sturlun, þá bara er allar sturlanir í boði, sko. Ég náttúrulega á móti allum sturlunum og rugli. Og þar með talið þessu bólusetningarugli.
Og þar tala ég reyndar ekki alveg út í loftið áður en ég fór til Eþíópíu og giftist minni yndislegu konu fyrir hvað, 10 árum, 8, 9, 10 árum. Þá fór ég í allan bólusetningakokteilinn og ég var að vinna á svipað leyti á ríkisstofnun þar sem voru svona mikið seldar þessar flensusprautur sem var góð málefni og ég sá fólk greinilega veikjast fyrir augunum á mér. Og þegar ég tók þennan stóran skammt áður en ég fór til Afríku því það var svo mikið AIDS þar og alls konar svona furðu fyrirbæri, þá fann ég bara áhrifin á eigin líkamann. Að þetta eru taugaeitur sem er í þessu. Aluminium eða þungmálmar og kvikasilfur er taugaeitur, sko. Og ég fann bara, ég fór til nokkrum vikum eða mánuði eða 2 mánuði seinna fór ég að bíta henni vöruna. Ég missti ákveðna stjórn á einhverjum líkamshlutum, sko. Og þannig ég fann bara sjálfur áhrifin af þessu. Og flestir sem eru harðir á móti bólusetningum í dag eru það þegar þeir hafa lent í skaðsemi bólusetninga. Og til dæmis Andrew Wakefield sem er þvílíkt dímonaseraður, hann benti á að sko ég meina það er talað um það í læknavísindum að það er ásættanlegt áhætta að hafa svona mikið aluminium og kvikasilfur í einu bóluefni. En þetta eru þungamálmar sem þýðir að þeir safnast upp, þeir hreinsast ekki út. Og það sem Andrew Wakefield var og fleymaður fyrir var að segja að það hefur engin rannsókn verið gerð á því á uppsöfnuðum eiturefnum bólusetninga herferða. Og þá var hann sérstaklega að tala um það sem að 3 bóluefni eru sett saman. Þá er eitt af þeim tekið og rannsakað og þegar þeir rannsaka bóluefni þá er placeboið sem á að vera hlutlaust, það er með öllum eiturefnunum. Það er ekki bara sykurvatn eða bara það sem almennt er kallað placebo, það er með öllum eiturefnunum. Það er bara þessi breyta sem á að vera sjúkdómsverjandi sem er tekin út úr öðru. En það er verið að gagnrýna eiturefnin. Þannig að það hefur aldrei farið fram raunveruleg vísindaleg rannsókn á þessu. Og það rannsóknir sem hafa verið framkvæmdar eru einfaldlega vísinda eða svona pseudoscience. Og ég meina forstjóri forstjóri Nestlé er með 21 milljarð í mánaðarlaun. Bara hverju mánuði fær hann 21 milljarð á hefti hjá sér fyrir mánaðarlaunin. Og hann er bara í matvælabransanum, sko. Þeir sem eru í þessum bólusetninga og læknabransan, sko, þeir eru, ég get ímyndað mér, ég hef staðfestingu á Nestlé forstjórum, hann hafði fyrir svona mörgum árum 21 milljarð á íslenskar á mánuði í mánaðarlaun. Og sko þessi lyfjafyrirtækjarisar, þeir eru með örugglega meira, 100 milljarða, eitthvað bara svona tölur í mánaðarlaun. Þetta fólk er raun allt saman bara orðið gjörsamlega sturlað. Og svo getur við séð þeir sem að predika eugenics, þeir sem predika fækkun mannkyns eru allir mjög áhugasamir að komast í þennan business. Ég ætla nú ekki að nefna neinn nöfn, en það nú fræg nöfn af fólki sem er alveg æst að gefa öllum bóluefni, sko. Og ef þú fer að tengja þá við eugenics hreyfinguna þá sér að það er miklum hluta sama fólkið. Þannig ég veit ekki, ég á alveg erfitt með að treysta fólki sem að segir opinberlega. Já, ég vil nú svona fækka mannkynum cirka 95%. Og Albert Prinz sagði hann ekki ég vildi að ég kæmi sem vírus tilbaka ef ég dey til þess að hjálpa til við þetta mikla verkefni að fækka fólki. Þetta fólk hefur einhverja furðulega svona
skoðun á manneskjum, þetta séu bara svona eins og kemur fram í Matrix myndinni, muni eintalinu þar, það sem er að tala með Morpheus. Það er svolítið skoðun elítunnar á þér og mér. Og þeir tala mikið í gegnum bíómyndir og í gegnum Hollywood. Ég fékk staðfestingu á því núna á Red Eyes Radio að Jordan Peterson er með Hollywood Agent. Honum er stýrt, hann er sérst með manager eða í tengslu við Hollywood fyrirtæki. Fékk það staðfest hjá Red Eyes Radio. Selða ekki dýrar en þeir sögðu það. Já, eru fleiri spurningar, ég finn að ljúka þessu kvöld. Mjög gott kvöld og þakka þér handbolti.org. Frábært að fá spurningar. Og Klage Mór TV, ég held að ég fengi tilbúið með símtal frá þeim einhvern tímann ég fekk einhvern tímann símtal tilbúið með einhverja vinnu. Það ég heyrði nú ekkert aftur í þeim. Ég myndi ekki, já, hvað myndirðu gera ef barnið þitt fengi ekki inngöngu á leikskóla? Börnin mín fara ekki á leikskóla. Og í skólanum, strákurinn minn hérna helst 7 ára, frá 7 ára aldrei er það skólaskylda. Og ég reyndar vildi ekki senda hann í skólan fyrir hann væri 9 ára. En við erum 2 hérna sem erum foreldrar, þannig að konan gat verið sammála þetta með 6 ára að sleppa því, en hún var svolítið stíf á þessu að það væri nú bara í góðu lagi að fara 7 ára. Og þá byrjaði svona bólusetninga að kjaftaði, sko. Hringdi mig hérna hjúkrunarkona mjög örg, bara dónaleg. Og hérna, ég fór eftir það samtal til skólastjórans og óskaði eftir því skriflega að þessi hjúkrunarkona kæmi hvergi nálægt okkar barni og henni kæmi bara ekkert við. Ég var ekki að fara að setja barnið mín á spítala eða á heilbrigðisstofnun, ég er að fara með í skóla. Og ef að þetta er svona blandað það er ekki hægt að halda þessu aðskildu, þá fara barnið mín ekki í þennan skóla. Mjög einfalt. Og reyndar kom hérna dómur í Svíþjóð nýlega, það sem að frábæra fréttir fyrir mig, til dæmis, að í Svíþjóð er algjörlega bannað að þvinga nokkurn í bólusetningar. Þótt að þessir trúhópur reynir alltaf að fara fram hjá lögum og reglum, þá er það alveg skýrt. Þannig ég fékk skriflega yfirlýsingu frá skólastjórunum að heilbrigðisstjórnunin í skólanum myndi láta barnið mitt í friði. Og ef það breytist, þá mun þá er ég með þennan pappír og þá hefur hann brotið gegn þeim pappír. Þá mun ég stefna honum persónulega. Þannig að það er svo sem vonandi það gengur vel. Og hérna, ég er náttúrulega búin að tala við stráki minn að ef einhver vill fara skoðan eða fikta í honum eða spurja hann einhverja spurninga, þá kenndi ég honum þetta trikk sem ég sá nú á einhverju YouTube myndbandi. Meni að löggan kemur svona að bílrúðunni og segir, já, hvert er þetta að fara? Ég svara enga spurningum, sko. Hvað meinarðu? Svarar enga spurningum? Ég svara enga spurningum. Af hverju svarar enga spurningum? Ég svara enga spurningum. Já, betur, það lítur nú ekki vel út fyrir að þú svarar ekki spurningum. Það er eitthvað grunnsalegt við það. Ég svara enga spurningum. Og þetta sagði vinurinn bara alveg þangað að löggan hunskaðist í burtu. Og hérna, þannig að sonur minn frétti af þessari aðferð. Svo getur náttúrulega ekki sett á ábyrgð á barn að hann standist allt svona, þannig ég á hann ekki, sko. Hann á sig sjálfur. Ég er hér einungis til þess að styðja hann. Og hérna, þannig ég vona að það verði bara
vandamálalaust, ég gafst það til þess að ætla annað. Og þannig að það er ósku svar, ef að eitthvað svona krafa kemur þá bara fara börnin ekkert inn á svona stofnanir. Og ég held að skólar séu og sérstaklega leikskólar séu mannskemmandi. Og þekki það ég reynslu, ég byrjaði 6 mánaða á leikskóla og var þar þangað til ég var 6 ára gamall. Og þá fór ég 1 ár til dagmömmu og eftir það var ég nú bara svona ráfandi um göturnar einn. Ég veit alveg hvernig þetta er. Þannig að það er líka mjög sniðugt að ef að einhver vill bólusetja barnið þitt og mæta með form og biðja viðkomandi að taka persónulega ábyrgð á þeirri aðgerð. Og ef fólk segir, nei, ég vil ekki taka persónulega ábyrgð á þessu, þá spyrðu, af hverju ekki? Er þetta ekki alveg öruggt? Taktu það alla leið og segðu mér hvernig það gengur. Þannig að þetta fólk vinnur, þetta er alveg draumajobb, eugenistans. Það er alveg draumajobb að þú getur ekkert farið í skaðabótamál við neinn ef að þú drepst út af bóluefnum eða börnin missa meðvitund ævilangt út af bóluefnum, þá getur ekki stefnt neinum fyrir það. Það er enginn sem ber ábyrgð á því. Þú fær kannski einhverja peninga til 10 ára í einhverjum bólusetninga dómstólum eða eftir einhverja vindmyllugöngur hjá landlækni. Þú getur ekkert farið með þetta bara fyrir venjulegan skaðabótadómstól. Af hverju er það? Spurðu þú spurninga. Af hverju er ekki bara venjulegur dómstól? Ef þú ert læknir og gefur einhverjum bóluefni og hann bara er bara í hjólastól restan af lífinu, það er bara ekki þetta að stefna þessu lækni. Hann bara, sorry. Og svo eftir 10 ár færðu einhverjar 2 stelpur á Íslandi sem lendi í þessu og fengu einhverja smáur eftir bara þvílík væl í landlækni og enda með að ríki gaf þeim einhverja 10 milljónir eða eitthvað. Og það er fatlað það sem eftir ævinar. Og sá sem sprautaði ber enga ábyrgð. Hann er bara áfram að sprauta. Hann misti ekkert vinnuna. Engin skaði fyrir hann eða hana. Í Indlandi þá var notað bóluefni þar sem skaðaði fyrir stúlkur, skaðaði gríðarlega mikið af stúlkum. Og það var greinilegt að það bóluefni var bara weaponized, það var notað til þess að drepa fólk. Og það er mikið, þetta hefur verið notað í Sýrlandi líka og fleiri þessum stöðum. Og Indverjar voru svo reiðir að þau fóru bara að brenna þetta fólk, hjúkrunarfólkið. Ég er ekki að mæla fyrir því, en það þarf náttúrulega að stöðva þessa brjálæðinga. Ég meina, pældi því, það er verið að segja þér læknavísindi. Þetta er allt saman öruggt, það er búið að rannsaka þetta allt. Þú fer til læknis og það er eitthvað svona hausverkur eða magapína eða eitthvað að þér. Og læknirinn segir við þig, að taktu þessar pillur og talaði við mig eftir 3 vikur og segði mig hvernig líður. Nú, veistu það ekki bara hvernig mér líður? Nei, farðu bara og testa þetta og segðu mig svona hvernig þér líður. Já, ok. Og þetta er engin vísindi, þetta er bara ágiskun. Þetta er saman bara ef þú fer með bílið inn á verkstæði og svo bara, taktu bílinn og pröfa bremsunar í 3 vikur og segja mér hvernig gengur. Pröfa? Já, pröfa það bara. Sjáðu hvort það virki. Ertu ekki viss? Nei, bara pröfa. Hvað talaðum við þetta 3 vikur? Segðu mér hvernig það gekk með bremsunar. Það er þetta að segja þessi ekki bara alveg öruggt að það bremsa alltaf því ít á pedala. Nei, ég veit það ekkert. Bara testa þetta, maður. Ekki vera með svona móral. Ok, svo fer ég að keyra og klessa á því að bremsunar biluðu ekki. Já, þú getur ekkert stefnt bifvélavirkjanum. Hann er með samning. Hann er bara yfir lög hafinn. Getur ekkert fara að stefna á honum eitthvað. En hvað er að þér? Hvað er svona vondur við bifvélavirkja? Hatarðu þá?
þú veist, það hlýtur að vera mjög athyglivert rannsóknarverkefni hvers vegna þessi hópur af fólki hefur verið gerður gjörsamlega ábyrgðarlaus af verkum sínum. Hlýtur að vera. Og þeir rannsaka bara hvorn annan. Þú veist, það er náttúrulega bara rugl, sko. Þetta er sama eins og ég segi með atkvæði, sko. Ég meina, pröfaðu og mæta bara með skattaskýrsluna þína. Ef þú ert með fyrirtæki til dæmis. Bara mæta með skattaskýrsluna. Heyrðu, hérna, þetta eru niðurstöðurnar. Ég á inni alveg helling. Þá segir skattur, já, ertu með hérna bókhaldsgögnin? Nei, ég brendi þau bara. Ha, brendur bókhaldsgögnin? Já. Af hverju gerði það? Ég meina, þú ert með skýrsluna. Þú þarft ekkert að sjá þetta segir sér lygari. Þú veist, ríkið bara prumpar á þetta, sko. Hins vegar með atkvæðin. Þeir brenna þetta allt saman korter eftir kosningar. Öll atkvæðin bara brennt. Svo mæta þeir bara með einhverja skýrslu og segja að þetta eru bara niðurstöðurnar. Og þá segi ég eins og skattstjóri myndi segja, þetta táknar ekki neitt, sko. Þetta sýnir mér frumritin, hvernig þú fékkst þessa niðurstöðu. Nei, ég bara brendi það allt saman. Þannig að svona er lífið í gegnsýrðri heimsku, þar sem engin lógík stendur lengur og menn að skoða bara eitthvað svona pínur lítið, sko. Já, hvað með bólusetningar? Hvað með hérna, hvað með vexti? Hvað með, já, þetta, já, betur hvað, þú veist. Það er enginn sem sér heildarmyndina og það er hannað þannig. Og flest er falið í bara beint fyrir fram að neða það. Eins og það er enginn Íslendingur þegar ég tala um alifuglana. Það var enginn alifugl sem fattaði að kíkja á toppinn á Alþingishúsinu og segja bara, það er kóróna. Þetta er dönsk kóróna. Þetta hlýtur að vera eitthvað skrítið. Fyrir utan það voru flestar af þessi búsáhaldabyltingu, það voru menn að mótmæla kjörum sínum, peningamálum, vöxtum og alls konar. Það er allt saman upp í Seðlabanka. Svo sem á Seðlabankan, heitir Rothschild, ég sýndi ykkur hvað hann er á kortinu. Hann sagði, mér er alveg sama hver situr lögin á meðan ég brenda peningana eða meðan ég stjórna peningunum. Hann bara sagði það sjálfur. En allir voru mótmæli fyrir framan hundakofa Danakonungs við Austurvöll eða hóruhús eins og ég kalla það. Þannig að það er ekki von og góð að þú ert ekki einu svona mótmæli fyrir framan rétt hús. Þá bara skilur þú ekki neitt. Þú ert bara heimskur alifugl. Þú ert bara að reyna að koma þér á tróginu fyrir morgundaginn, sko. Þú ert tilbúin að snúa niður fuglinn við hliðina þér til þess að komast fyrir á tróginu. Til þess að fá hormónablönduna sem bara fitar þig og dælir úr þér eggjum. Því það er það sem alifuglabóndinn vill. Það skiptir ekki máli hvað þér finnst. Það breytir engu. Og þegar þú ert farin að nöldra mikið og vandamál og svona, þá ferðu bara í kjötvinnsluna. Solid green. Það nú orðin þreyttur. Ég voru síðasta kall eftir spurningum. Ég býð náttúrulega öllum velkomin í starfið í Víkingaflokknum. Þar er þessi hugmyndafræði mín að taka form svona nær raunveruleikanum og ég mun halda áfram að setja stefnur og pælingar og ég mun nú sennilega opna Víkingaflokksrásina fljótlega. Ég er búinn að opna Víkingaspjallið sem hægt að spjalla. Ég er gaman að því. Krabbamein til og það er ljóst að mikið af þessum efnum sem verður að sprauta í fólk og mikið í mat eru krabbameinsvaldandi. En ég held að krabbamein greiningin á því sé ekki rétt, sko. Ég held að sé eðlilegt að það komi bara alls konar bólgur á lífsferlinum og ég hef lent í því, sko. Það kom einu sinni bara eitthvað út úr nefun á mig sem var á stærð við
vínber sko og það hefði læknir sko greint sem krabbamein. En ég held að líkaminn sé ofta að búa til eitthvað svona gíl og losa sig við það sko. Og læknirinn bara grípur inn í áður og ruggar alveg skriljóni fyrir það. Ég ætlum sig eiginlega bara aldrei farið til læknis. Ever. Og sennilega kemur öllum meðalum lífsgöngunar í eitt svona glas mjög neitt á ævinni. Þar með talið þessi svefnleysi sem ég fekk á geðdeildinni. En já, þannig ég held að sko svona bólgur og lýsingin á krabbameini sé hlutu eðlilegu. Ég meina þið sjá það, þeir eru farin að skera bara brjóstin á konum og bara burt með hálfa píkuna því að þeir geta hugsanlega fengið krabbamein. Þetta bara svona svipað, þetta sennilega Sádi-Arabía, þetta bara misskilningur og þetta bara læknisfræðilegt að þeir eru að höggva höfuðið af fólki áður en að fær hausverk. Þetta bara horfður svo mikið sturlun að geta svarað. Rockefeller eyðilagði lækna hugsjónina. Ok, einn var þetta inn hérna, komdu fagnandi. Var bara daginn, varstu búin að tala rússnesku flugvélina? Nei, ég var ekki búin að tala það. Það svolítið mikil flækja þar. Það ljóst að Síónistan, sem að þið kallið Ísrael, ég kalla Síónistan, skaut niður þessa flugvél. Orsakað að hún var skotið niður. Það var sem sagt, það var Ísrael, Síónista flugvélarnar Shadow undir. Rússnesk flugvél að fara og þá eru þær undir. Og það virðist vera að á einhverjum röddurum kom Síónista flugvélin fram og það var verið að skjóta hana niður og svo virðist hún hafa komið sér undan, tekið út rússnesku flugvélina. Þannig að atburðarlýsingin tiltölulega flókin. En það ljóst að Síónistan bara daginn út af daginn að sprengja nágrannaríki sinn. Bara með loftárás alla daga bara á þessi ríki. Og Rússar virðast vera, það ekki alveg ljóst hvað Rússar eru mikið háðir eða undir sko menn eru jafnvel að tala það sko að Síónistan hafi einhver völd yfir Rússlandi og sko þessi lönd, það búið að ráðast inn í 7 lönd þarna. Munið eftir Wesley Clark sem sagði að það verið ráðast inn í 7 lönd á 5 árum. Rússar reyndar settu aðeins stólinn fyrir dyrnar eftir Líbíu og munið það Noregur á 10% af öllum sprengjum í Líbíu. Þannig að Noregur á eftir að lenda fyrir stríðsglæpadómstóli út af því. Að eftir Líbíu sögðu ríki eins og Rússland bara heyrðu stopp, bara stopp sko. Við verðum að stoppa. Og þá byrjuðu þeir að blokkera í öryggisráðinu. Og þá fóru þeir og réðust inn í Úkraínu, þessast Krímskagan, fóru búið til vesen þar. Það var einfaldlega að því að Rússar sögðu bara stopp, ekki bara hætti þessu. Og NATO og Kó náttúrulega sturlaðist og byrjaði með þetta rugl þarna í Krímskaganum. Þar sem að hún Núland var bara að gefa hermönnum brauð á göttunum eins og öndum sko. Þetta svo ruglað maður. Að sko það vita það allir og allir hermenn, hersöðingar í Rússlandi, öllum heiminum vita að Síónistan stanslaust að sprengja hana. Og fjármagna all þessi hryðjuverkasamtök eins og ISIS, hvítuhjálmana, Al-Qaida, þetta allt sem bara á spenanum hjá Síónistan, Bandaríkjunum, Frakklandi, Bretlandi. Reyndar var Holland núna að segja bara nei, við munum ekki sitja meira í hryðjuverkasamtöki sem kalla sig hvítuhjálmana. Og ég takk eftir því, ég búin að vera að tala Sýrland frá því að stríðið byrjaði. Það meira að segja áður en það byrjaði. Og ég hef nánast hitt alltaf í rétti mark hvað að gerast þarna. Þrátt fyrir að vera kallaður geðveikur stöðugt þegar ég að tjá mig það. Þá virðist ég vera svona 98, 7, 8, 9%.
að hitta í mark þar meðan allir frétta háðfuglaskarinn hittir aldrei í mark með neitt. Og til dæmis þegar Eva Bailey Eva held að hún Bailey eða Eva kom til Íslands á vegum Ögmundar Jónassonar, það talaði enginn við hana. Hún hefur verið spot on líka, af því hún hefur einfaldlega verið þarna. Og þið sjáið það ríki eins og Holland, það eru ríki og Rússland þarna eftir Líbíu, menn eru bara að segja stopp, sko. Og það held ég til dæmis að sé að gerast í Bandaríkjunum með Pentagon. Að til dæmis Trump sagði, sem er mjög athyglisvert, Eva Barlett, já, takk henni, að Trump sagði, það er engin vandamál á milli herja Bandaríkjanna og Rússlands. Hershöfðingjarnar okkar eru í mjög góðu sambandi og samtali. Og þessi globalista neocon Rothschild, Rockefeller, Elysium elita er bara orðin algjörlega gaggalagú, sko, sem er að tala á Atlantic Council og svona, og íslenski ráðamenn falla þar undir. Það virðist vera því að hermenn þrátt fyrir allt, stór hluti þeirra eru svona ákveðnir heiðursmenn, og þetta hefur bara gengið allt og langt, að meira þess að hermenn þessara ríkja eru bara, eru við bara undir stríðsglæpamenn. Og þið munið að margir bandarískir hermenn sögðu, ég ætla ekki að þjóna sem lofther Al-Qaida, sko, eða ISIS, því ég er ekkert að fara að gera það, sko. Þannig að það er svona, það er þetta djúpa ríki sem hann kalla, sem eru embættismenninir, sem að þetta gera bara það sem að það er bara þetta, þessi rákut allur, sko. Það er erfitt að taka heitt sopa af þessu, sko. Það virðist vera eitthvað að hluti af hermannakúltúrnum í öllum þessum ríkjum er bara, eru við sem bara flugur hryðjuverkamanna sem að hirða börn úr rústum til þess að selja úr þeim líffærin og selja börn í kynlífsþrælkun. Er þetta það sem við erum að gera? Er þetta vinnan mín? Og svo er alveg ljóst að hershöfðingjar Pentagon, og athugið það að flugskeyti sem fór inn í Pentagon, það er alveg að hreina hver einasti hershöfðingi sem að vinnur í Pentagon veit að þetta var flugskeyti. Og þeir vita hvaðan það kom. Donald Rumsfeld er svona deep, þetta sem að Trump kallaði the swamp, þetta ógeð sem við erum að tala sem hefur myndast þarna. Það sem er bara 2,3 trilljón dollar er bara, ég veit ekki, er bara horfið, bara, veit ekki. Það var að segja þetta fyrir fram að þingnefnd. Að stríðið er á milli þessar aðila. Þeirra sem segja bara, ég ætla ekki að vera í her sem er í þessari starfsemi, ég er bara hættur. Eða þeir eru að reyna að, og þessna er bandaríski herinn og rússneski herinn eru í fínu samstarfi, sko. Og náttúrulega miðpunktur, þau eru átt okkur á því hvað eru margir dollarar, sko, það eru bara 38 miljón dollarar heldur á dag sem að Ísrael fær frá Bandaríkjunum, sko. Eitthvað svona fáránlega tölur. Að sko Rothschild eða þessi Ísraels mafía er alveg, þeir eru eins og AIPAC í Bandaríkjunum, þeir eru snillingar í að spilla öllu og yfirtaka öll stjórnkerfi með spillingu. Þannig að það virðist vera það sem er að gerast. Og þetta er bara allt vesinni kringu það. Já, hérna kemur einmitt spurning sem passar vel inn í þetta. Fá Bretar að yfirgefa EU. Brexit hefur eitthvað verið til umræðu. Sko ástæðan fyrir því að Bretar vildu fara út úr EU er sama ástæðan og Bandaríkjamenn sögðu að alþjóða glæpadómstóllinn væri hryðjuverkasamtök nánast. Að sko
Þessar þjóðir sem að til dæmis réðust inn í Líbíu, sem ólöglegt stríð á alveg sama hvaðan þú lítur á það er ólögmætt. Þannig að allir sem að tóku þátt í því þar með metal, þeir sem að mættu með járnið í stríðið, þeir eru fyrsta line, þeir verða fyrst teknir fyrir stríðsglæpadómstól. Og mér sem fara að tala fleiri og fleiri farin að tala military tribunal í Bandaríkjunum. Það er ljóst að sko 9/11 þegar það var sprengt niður, að þá var sko 1. október var breskur aðili mættur í Sameinuðu þjóðanna og gerði kröfu að virkja 5. grein NATO til þess að ráðast inn í Írak og Afganistan, sérstaklega Afganistan. Og þeir pappírar sem hann var með, þið getið séð þetta inn á Corbett Report, hann hefur útskýrt þetta alveg í smáatriðum, að það er búið að deklassifæja pappírin sem hann var að lesa upp úr. Og Niels Harrit, hann hefur fjallað þetta líka í Danmörku. Og á þessum pappír og þessum falska fána var virkjuð 5. grein NATO-sáttmálans. Þannig að það er ekki bara að þessi innrásir hafi verið stríðsglæpir, heldur var líka með sviksamlegum hætti virkjuð 5. grein NATO-sáttmálans. Og það er þar sem að línunar að skerast í heiminum, Evrópu, Bandaríkjunum, Rússlandi. Það eru línunar sem að markast. Og Frakkland, Bretland, Noregur og Bandaríkin eru bara fremst á lista í Núremberg sko. Þessar þjóðir voru allar með stál á svæðinu. Og síðan verður second line, þar verður allir með þessu íslenski ráðamenn. Þeir munu væntanlega eyða ævikvöldinu í fangelsi sko. Og maður veit ekki hvað mikið verður eins og var í Núremberg þar sem fólk var hengt hægri vinstri sko. Og það er þess vegna sem að sko Ísrael hefur náttúrulega hótað því að þeir verða skoðar, þá draga þeir alla fjármuni, þá munu þeir rústa international þessum dómstóli, hvað heitir hann? International Criminal Court. Það sem að stríðsglæpir eru ákærðir sko. Og reyndar hefur sko í Malasíu, þeir hafa öll ríkið rétt til þess að setja upp svona dómstól. Það var settur upp svona funky dómstól í Malasíu, sem ég reyndar svona tek mig ákveðinu fyrirvara, en þar voru ákveðin ríki dæmd fyrir stríðsglæpi gegn Írak og fleiri löndum. Eins og segi, það var mjög funky dómstól og ég tek ekki alveg mark á honum. Þannig að þetta er mjög flókið og vonandi vinna góðu gæðir. Það virðist vera, þeir séu svona hægt og sígandi að ná yfirhöndinni. Tala fyrir jöfnum launum. Sko, nú er verið að krefjast þess að sett sé á jafn launavottun sem að tryggir það að kallar og konur hafi jöfn laun. Ekki satt. Þá spyr ég, hvað með að setja á jafn dauðavottun? Það er þekkt staðreynd að kallar og konur, ef að tekin heildin, hafa mismunandi laun. Það er líka þekkt staðreynd að miklu fleiri kallar deyja í vinnunni heldur en konur. Það er töluverður munur þar á. Það er einfaldlega því að kallar vinna miklu hættulegri störf og vinna miklu meira sem leiðir af sér hærri laun. Þannig að mér finnst eðlilegt að ef það er sett á jafnlaunavottun, þá sé líka sett á jafn dauðavottun sem tryggir það að jafnmargir deyja á hverju ári. Af því að þessi hugmynd er svo keksuð, hún er svo rugluð
og aftur og enn sönnun heimsku almennings. Þetta bara hámark heimskunnar að bera þetta upp á dekk. Alveg svo það hámark heimskunnar að bera upp á dekk jafn dauðavottun. Á að tryggja það, menn af hverju eiga karlar að deyja frekar en konur? Af hverju þurfa fleiri karlar að deyja í vinnunni en konur? Er það eitthvað réttlátt? Það er mjög óréttlátt. Þarf ekki að jafna það? Þetta allt saman komið út í svona vitleysu. Það er bara, þú veist. Já, ég mun bara af því að þetta eru blaðamenn. Ég er ekki, ég er á móti öllu ofbeldi, þannig að ég er að tala í myndlíkingu. Þið áttuð ykkur á því. Ég er ekkert að mæla menn inn á ofbeldi, sko. Og þess vegna get ég heldur ekki stutt hitt ofbeldið, sko. Það bara ég er hlynntur jafn ofbeldisleysisvottun. Þú veist, þetta er bara, sko, mér vantar fleiri trúboða í þetta láttu mig í friði isman en bara fuck you, sko, láttu mig í friði isman. Það er allir einhvern veginn að vasast í hvers annars koppi, sko. Eins og hérna muni bíddu nú. Það verður að fara í ég er með að ráðleggja, sko. Ég er reyndar orðinn ég kom með þykkan skráp, læt ekki einhverjar kettlingar sitja mig úr jafnvægi og það sé eitthvað að væla. Ég held bara mínu striki og mínum, ég meina ef einhver bendir mér á lógiska errora hjá mér þá er ég mjög þakklátur fyrir það. Og en eitthvað svona kettlinganöldur, ég meina það dæmir sig bara sjálft. Og það er bara að vera maður sjálfur og það er mjög gaman að vera Axel Pétur, sko. Það er ekkert að því. Ég er í alveg frábæru jafnvægi. Mér líður mjög vel. Ég á alveg frábæra konu og yndisleg börn. Þannig að ég hef enga metnað í að öllum líki vel við mig. Ég er ekki í neinni svona vinsældakeppni, sko. Og ég er reyndar alltaf jafn hissa þegar einhver fílar það sem ég er að segja, sko. Ég er bara, þú veist, þegar að horfa tölunar á að harma Gretton að ég er langvinsælasti viðmælandi þeirra virðist vera. Nema náttúrulega að koma einhver svona megastjörnur þá náttúrulega rjúka þær langt yfir mig en svona einhverju forsætisráðherrar og alþingismenn og eitthvað svona, þeir eru bara tölunar þeirra sjást ekki fyrir liðan á mínum, sko. Þannig að ég er mjög upptekinn af því að halda ákveðinn strúktúr. Þess vegna allir setti ég í gang þennan víkingaflokk. Það koma aldrei neinn í flokkinn og enginn kjósa hann aldrei nokkuð tíman. Þá er þetta ákveðin leir fyrir mig að vinna í. Svona sé ég fyrir mér að stjórnmálaflokkur eiga lítið út og stefnurnar og allt það. Þetta sjáu því að samþykktirnar í flokknum eru svona skipstjórareglur, sko. Ég er bara skipstjórinn um borð og ef ykkur er með vesinn þá er bara skilaði í land næst þegar komið nálægt landi. Og ég veit ekki hvort ég verða kjöldræga menn, ég held að það sé nú ofbeldi sem ég er ávist að vera á móti. En sko, mér er alveg sama. Mér er alveg sama þótt að allir Íslendingar halda að ég sé bara geðveikur fáviti, sko. Það er bara allt í góðu lagi, sko. Ég er að vinna ákveðna lógiska vinnu og ég á bara fullt í fangi með að halda utan það. Ég á bara alveg fullt í fangi með að fylgjast með öllum þessum atburðum og tekka það saman við templatein sem ég er með þess að mynda notast við og það er bara alveg nóg að gera í hausnum á mér að halda utan allt það. Og líka núna til dæmis að sjá fyrir hvernig svona geti virkað að auðlindin ganga bara beint til allra og bara allt þetta ruslkerfi bara hefur ekki úr neina moða, sko. Það finnst mér mjög gaman, sko. Og þótt að einhverjir viðmælendur eða einhver
einhverjar háfuglar séu eitthvað að taka einhverjar skriðtæklingar, ég meina það þá bara eins og það er. Ég ætla ekkert að hætta í fótboltanum fyrir það. Ég meina ef það kemur einn skriðtækling á fótboltamann fer hann heim grátandi og gera aldrei neitt meira. Það bara heldur áfram. Og mér sýnist að ég hafi nú unnið flest mót hingað til. Held það. Og ég átti alveg von á því, sko. Það er þetta disassociation, ég veit ekki hvort þú er nýkomin, ég fjallaði það áðan. Þú getur nú hort á vídeóið aftur. Það er nú ekki að fara að þreyta hina hlustunnar á því að heyra þann fyrirlestur eina ferðin enn. En þarna er þetta loka spurningunar. Þið getur líka bara fengið mér í viðtal hjá okkur, sko. Ekki að vera svona mikla skræfur, sko. Ég er með símanúmer og Skype og alls konar græður, sko. Og ég er náttúrulega bara að malla áfram marvaðan með þetta allt saman. Það logar allt ennþá hérna á síðunni á mér. Gaman að því. Ég man ekki eftir síðu sem ég setti í lofti. Já, ég er nú með ég vistu nokkra síður sem ná svona jólatrí. Annars slagið, sko. Þetta getur verið bara fyrstu dagan og svo deyr þetta bara. Ég veit það ekki. Sjáum til. Móttökuna með hvað þá? Það meina að ég kom heim eða? Það var alltaf bara að vera hundsaman eins og alltaf. Þetta fór ég hann í viðtal hjá Hermann Grettónum, sko. Og bara í 1 viðtal hjá þeim. Og svo hringdu þeir óvart í mig, munið þið. Og þeir birtu reyndar ekki það viðtal. Þeir En móttökurnar á Íslandi þegar ég kom heim núna. Já, Armageddon voru bara mjög næs og góðir strákar og allt það. En þeir voru nú búin að tala um að vera með einhvern event, sko, þarna 9/11 og þeir klúruðu því öllu saman. Sem var aldrei slæmt, sko, því að ég hef sennilega reynt að skipuleggja það sjálfur ef þeir hefðu ekki verið búin að lofa að gera þetta fyrir mig. Það gekk ekki eftir að því. Svo var ég bara svolítið í pottinn, sonur minn býr nú í Keflavík, ég var hjá honum, íbúðinni hans. Bara hitti engan neikvæðan neins staðar gagnvart mér. Og já, mér finnst Íslendingar alveg ágætir. Og náttúrulega ef eitthvað gengur eftir að þessu, þá þarf ég nú kannski eitthvað að mæta á skerið, sko. Ég er ekki viss að ég ná að fjárstýra öllu. Ég var Ég var að spá ég að stofna útlagastjórn. Nei, ég er að grínast í ykkur. Það væri samt gaman, sko, formið. Eða lýsa mig sem konung Íslands í útlegð. Ég fer aldrei á sjúkrahús eða til læknis. Af hverju? Til hvers að ég gera það? Reglubundið eftirlit. Já, ok. Ég mætti aldrei neitt svona og bara, prumpa á þetta allt saman. Sko, Rockefeller farið á flettu upp Corbett Report Rockefeller á YouTube. Hann fer nákvæmlega yfir stofnun lækna við á Íslandi eru Rockefeller svona lækna mafía sem að byggir á grunnurinn að því er snáka eitur sala og þetta er allt saman óða mikið svona eitur lækningar sem að er ekki lækning í mínum huga. Þessi læknar sem er að störfum hafa aldrei lært næringafræði og en haga sér eins og mafjósar. Reynda verið að, sko, eins og ég segi, öllum kerfum er ofsalega mikið af góðu fólki. Flest fólk er mjög gott.
og vill ekkert gera öðrum skaða. Og ég hef oft, ég hef svo sem lent hjá lækni, tannlæknir og þurft að gera einhverja aðgerð þar og ég var einu sinni skorinn upp í hnénu og þetta var reyndar flest svona já, How Big Oil Conquered the World er reyndar annað vídeó. Hitt er Rockefeller Medicine. Það er hérna annað vídeó þar sem hann fer yfir hvernig þeir yfirtóku háskólana, til dæmis í Kína. Þeir skiptu út öllu kínversku heilunarfræðunum fyrir Rockefeller eiturbraskið að ég bara er ekki á því að það sé góð lækna aðferð að nota eitur ég bara hef aldrei skilið á pælingum en læknar, það sem ég var að segja að þeir eru svakalega góðir handverkamenn. Eins og ég segi, þegar það var sett títaníum skrúfa í kjaftin á mér og þá skorði upp á mér hné, þessi menn eru bara snillingar, ekkert út, það bara var allt fullkomið einhvern veginn. Og hvernig myndirðu bregðast þegar þú fengir krabbamein? Ég myndi aldrei komast að því, ég myndi aldrei fara í þennan skoðun. Þannig ég myndi sannlega bara fatta, ég myndi aldrei, þetta er bara psyop, krabbamein er psyop og ég trúi ekki á þessi trúarbrögð sem er í gangi þarna. Og það var nú annað sem ég sá það var með einmitt AIDS Þið veit að það eru til 17 tegundar af AIDS-testum og það eru mismunandi eftir löndum eða heimsálfum og AIDS var mikið notað í Afríku sem bara útrýmingatól og það var sem sagt það var svona eins og munið skafmiðana það var í einu skafmiða þá voru svona mikla líkur að fengi vinning, öðru skafmiða keislunni þá var svona mikla líkur að í þessum 17 eyðni testum þá var einfaldlega hanna fyrirfram hvað voru mikla líkur að þú fengir með AIDS af því að þá var stórinn svona holdsveikur eða fullur af illum öndum eða þjóðfélagi eða bara eina þjóðfélagslega hlutverki hjá þér var það bara að leggjast niður dauður og það ég sá einmitt heimildamynd þetta það sem var sýnt hvernig fólk sem fekk eitthvað svona bara eitthvað lækni tók bara eitthvað svona bréftest og þá satt ég að þú með einni og þá fór viðkomandi bara í áfalli heim og þetta er það sem heitir líka reverse placebo að það er nokkuð vitað að ef þú trúir þú sért að taka einhver heilunarefni þá allt í einu byrjar að læknast og þú sért bara að taka sykurtöflur og sama er með reverse placebo ef einhver segir þú ert bara með banvænan sjúkdóm þá ferðu inn í feril sem að ég vil kalla reverse placebo ég fæ oft mikla verki ég bara, I take it like a man ég er engin vælandi kelling hluti af lífinu er sársauki bara deal with it like a man og þetta er amma mín gamla sem er á undanþágu með fjölskyldumálina því að hún var reyndist mér mjög góð vel, hún lifði í rosalegum kvölum þannig að ég lærði mikið af henni hvernig hún dílaði við það Ertu með eitthvað ráð til að lifa heilsusamlegu lífi og hvernig að koma í veg fyrir að fá lífstíls sjúkdóm? Ég held að eins og með reverse placebo, þessar eilífu áhyggjur af heilsunni séu bara stærsti sjúkdómurinn. Ég meina, ég bara er að gera eitthvað skemmtilegt á hverjum degi. Ég ger í því að vera hamingjusamur og jafnvægi og bara vera til, Þannig ég held að þeir sem alltaf með áhyggjur af þessu, sem með þetta mataræði, að menn borða bara eitt salatblað á dag, ég bara skil ekkert í þessu,
sko, ef þú borðar bara eitt salatbar þá ertu ekki með neina veltu sko í líkamanum. Þú ert að borða almennilegan mat, þú ert bara að sitja eins og belja eða standa eins og beljarnir úti á túni allan daginn og éta eitthvað. Þá ertu með einhverja veltu í líkamanum. Og og eiginlega allt sem að þessi læknamafía hefur sagt, svo sjá alltaf þeir snúa við á X ára fresti. Já, epli er alveg svakalega slæm. Nei, heyrðu, epli er alveg frábær. Kaffi er gott. Nei, það er alveg ógeðslega vont. Alkóhól, bara verst í heimi. Nei, heyrðu, alkóhól, það er bara best. Ég meina, það hljóta aldrei að sjá hvernig rugl þetta er. Maður þarf bara að hlusta á sinn eigin líkamann. Treysta löggunni. Ég treysti löggunni til þess að gera vonda hluti. Það klikkar ekki á þeim. Ég treysti því að allt sem lögreglan segir opinberlega, þú getur snúið því við. Og þá er þið nokkuð nærri lagi. Þannig er nú það. Ég var að segja þér áðan, fyrirgefningin. Fyrirgefningin er það eina sem virkar í svona aðstæðum sem þú ert að taka þarna. Og ef þú kannt ekki á fyrirgefninguna þá færðu fullt af svona lífstíl sjúkdómum. Þegar fyrirgefningin er besta lækning ever. Það er eitt kristilegt dæmi sem heitir að safna glóðum að hafi andstæðingsins. Það þýðir að þú biður fyrir þeim stanslaust, velferð og bara þeir læknist að þessu ógeði og pröfiði það, biðja fyrir þeim sem þið hatið mest. That's a tricky one. Fyrir mér er þetta svona barnadæmi sko. Axel Pétur svaraði mjög heiðarlega. Þú lendir í þegar það er verið að brjóta á einu fjölskyldu með liðinu. Tökum dæmi. Fullorðinn maður beitir barnið þitt ofbeldi á leiðinni heim úr skóla. Aðgerð númer 1. Komið veg fyrir meira tjón. Venda barnið, koma því úr hættu. Málefni númer 2 er náttúrulega að taka á þessum að brjóta, hann mun ekki skaða fleiri. Það er nokkuð ljóst. Síðan er bara næsta verkefni að fyrirgefa kauða. Síðan bara heldur maður áfram með lífið. End of story. Það er nú þannig. Þannig að fólk er ekki með neina veltu í næringaveginum. Já, þeir fóru með þess að segja að lýsi væri óhollt. Já, þessar ásakanir gegn dómarunum eru hámark fáránleikas. Það er ekki að svara þessu. Eitthvað sem gerist fyrir 35-6 árum. Og meiri segja það sem hefur verið ásakanum er ekki glæpsamlegt sko. Það eru ykkur úlingar sem voru að rúllast saman að blind full og hún man ekki þessi kelling sko. Og hann á eitthvað bara að hafa komið í föt hennar og hún hafði áhyggjur að hann ætlaði hugsanlega að nauðga henni sem hann gerði aldrei. Og hún mundi þetta allt eftir 36 ár. Ég meina sko, Biblían segir 1000 munu farast til hægri og vinstri við þig. Haltu bara áfram að gera það sem þú ert að gera á Guðs vegum. Og ég meina þessir vitleysingar munu allir tortryggja sjálfum sér sko. Fólk sem kann ekki fyrirgefa mun bara tortryggja sjálfum sér. Þeir sem kunni ekki að hlusta á líkamann sinn lífið eða tilveruna, þeir munu bara tortryggja sjálfum sér. Maður reynir náttúrulega að forðast á, rétt að með þeir eru hættulegir, rétt að með þeir eru að stúta sér sjálfur.
með þessi pendúll sem ég var að tala um áðan með suicide, homicide og þetta er bara, þú veist, fólk er bara alveg keksað í hausnum, sko. Það er bara ekkert að hjálpa svona keksi, sko. Það er ekkert að éta það með mjólk eða eitthvað, ég veit, þú veist, ég bara veit það ekki. Þetta er bara orðið svo mikið vill, það er ekkert að svara þessu einu sinni. Þetta eru nú svona lokateginir í MeToo-byltingunni. Þið farið að sjá Respawn, sko, það vill enginn vinna með konum í stjórnunarstöðum. Og og nú ef það er stjórnendur þá fer allt saman í klessu, sko. Þú veist, bara það fer allt í rúst. Og þá er það bara þannig. Ég er ekkert haldinn einhverju grillu að bjarga heiminum, sko. Það er bara segja fólki hvernig ég sé hlutina. Og reyna að koma einhverju í leirinn í gegnum Víkingaflokkinn. Sjá hvort það sé. MeToo er PSYOP, divide and conquer. Hernaðar aðgerð. Lestu hernaðar aðgerðina, divide and conquer. Þá færðu svarið. Skipta á stjórna. Þetta er gömul rómversk aðferð. Ég held að þetta reikina alveg til hvort hún var fundin upp hjá Rómverjum. Eldgömul hernaðartaktík. Kallar, konur, skiptaði upp, ekkert mál að stjórna. Splúndraði upp træpum. Þetta tengist bara að konur eru heimskar. Þannig að hverju talaði snákurinn í Edengardinu með konun, ekki kallinn. Hvað var það? Ég meina, þetta er bara þetta er sama með að þú fer að skoða þjóðir, veist, Víetnam, Kórea. Þau eru tekið eftir því að þegar Bandaríkjamenn hafa farið inn í svona lönd, þeir fara alltaf sunnan megin, aldrei norðan megin. Þess vegna er alltaf með Suður-Kóreu, Suður-Víetnam. Þetta voru allt saman Kanamellunar og Kanamellunar, sko. Það var ekki Brussel kannski þar, en allavega þú sér að Kanamellur lifa meira svona suður, sko. Það er aðeins hlýrra og það er meira svona jolly og meiri spilling, sko. En þeir í norðri, þeir alveg bara nei. Veist, við erum víkingar, við ætlum ekki að láta ykkur bara taka okkur raskategina, sko. Og þið sjáu, þeir byrja í suður hlutanum, sko, svo fara þeir að éta sig upp og svo kemur mótstaða, sko, og þá byrja stríð og þá er það suður og norður. Og sama eins og bara þú lest í Biblíunni, veist, snákurinn ætlaði að rústa samfélaginu og hann læddist að konunni. Þú veist, læra sögunni maður. Hvað meinarðu persónulega málinu? Persóna mín er bara opin bók, það er ekkert sem ég þarf að fela. Þú getur bara spurt mig allt, mín persónulega málinu. Það er bara... Hvað viltu vita fjölskyldumál? Bara spurðu. Já, þú meinar þarna... Já, fyrir ekki, þú ert að tala þarna hefndar... Þarna heiðursmorða vídeó. Nei, ég fékk ekki mikið viðbrögð. Fékk eitthvað nokkur takk og like, sko. En þetta var bara svona verkefni fyrir mig að koma þessu frá mér, sko. Og að því ég hef aldrei skilið þetta, veist, að hverju gerir fjölskylda öðrum svona. Þannig ég var náttúrulega að leita mikið í Biblíuna með Jósef, það er saga svona atburð sem að bræðurnir, þegar pabbi þeirra var svo hrifinn af Jósef, eitthvað bara, þeir voru opaslega góði vinir. Bræðurnir sturluðust af öfund og ætlaði að drepa hann, sko. En svo var einn bróðir þeirra að segja, drepa hann, ég vil ekki að selja hann bara. Ok. Þeir féllust á að selja hann bara. Og sama er með Kain og Abel. Það er nú fyrsta morðið í mannkynssögunni sem vitað er um. Þar var Abel, blessaðist allt sem Abel gerði. Hann var, hún snúi ekki við, ég held að hann hafi verið akuryrkjumaður.
Nei, hann var fjárhirður held ég. Ég sný þessu örugglega við. Abel var fjárhirðir og Ken var þeir voru svona í sitthvorum businessnum og allt blessaðist í höndunum á Abel en allt bölvaðist í höndunum á Ken. Og þá kemur Guð og segir: "Hey, mikið ert þú cool guy, Abel. I I like." Og þá snappaði Ken og drap bróður sinn, sko. Og þá kemur almættið og spyr: "Heyrðu, hvar er Abel?" Þá segir Ken þessa frægu sinni: "Hvað á ég að passa bróður minn eitthvað?" Þú veist, þetta eru bara element sem eru þú veist, ef þú lest í gegnum alla mannkynssöguna og allar þessar trúarsögur og allt þetta, þá er alltaf verið að tala um, sko, litin á einhverjum aukaatriðum eða hvernig var það, þú veist. Það er alltaf essensin í sögunni sem verið er að tala um, það er hið mannlega eðli. Það er það sem alltaf verið að tala um. Og það er bara ákveðin staðreynd. Svona raunveruleika tékkanleg staðreynd að karlar eru öðruvísi en konur að mörgu leyti. Peningamál á Íslandi. Tékkaðu á vídeóinu mínu sem segir stórfrétt: peningakerfið er blekking. Þar svara ég í raun hressilega um peningamálin og þetta kemur fram á stefnu Víkingaflokksins. Þar sýni ég skjal sem að sýnir rót peningakerfisins sem að liggur til hinn himneska föðurreiknings. Þar sem að hinn himneski föður tekur kredit og setur debet inn á banka heimsins. Mjög merkilegt skjal. Ólafur Ragnar Grímsson skrifaði þetta, Árni Matthísen og einhver, ég man ekki aldrei nafnið hann, Benedikt eða Benediktsson eitthvað svoleiðis, skrifaði undir þetta skjal og það er linkur á það undir fjármál í stefnu Víkingaflokksins og undir vídeóinu á þessar rás sem heitir Stórfrétt, sönnun að peningakerfið er blekking eitthvað svoleiðis. Já. Fær ekki endurgreitt CO2 skattinn ef þetta er eitthvað að klikka á þeim. Þeir eru búin að lofa þeim til hlýna. Þú ert ekkert að þurfa að skafa bílinn, bara heimta endurgreitt. Þetta eru vörusvik. Eða eru þeir kannski ekki undir einu lögum eins og allir hinir hálfvitarnir? En nú er ég farin að endurtaka mig. Og ég ætla að reyna að vinna þessu morgun. Ég var nú ánægður að einn Pírati sagði hérna á málferðinu: "Já, síðan hjá honum er mikið betri en okkar, en Píratasíðan." Það gladdi nú litla hönnunarhjartað í stráknum. Hljómandi falleg síða. Ég er bara rétt að byrja, sko. Hún verður bara betri og betri. En heyrðu, erum við ekki bara búin með spurningar? Ég þakka fyrir komuna og skemmtilegt spjall í kvöld. Ég var nú búin að líða svolítið langt, sko. Ég er búin að vera svolítið mikið að hugsa bara. Pæla. Lögreglan er skipuleg glæpasamtök og íslenska lögreglan það eru sem sagt tvær lögreglur, ríkislögreglustjóri og svo eru lögreglustjórarnir. Ríkislögreglustjóri er svona eins og hershöfðingi. Hann hefur alveg svakalegar heimildir til þess að fá inn erlenda heri og málaleið og alls konar slíkt. Og síðan er þessi almenna götulögregla sem að haga sér eins og mafía. Og og þeir eru þjálfaðir í Ísrael og CIA sem ætti að segja ykkur allt sem segja þarf. Það er íslenska valdstjórnin sem að ber ábyrgð á megninu af þessum 190 einstaklingum sem birtust á lista.
Það er fólkið sem er drepið af valdstjórninni að megninu til. Þannig er alveg ljóst að Sævar í Hraunbænum var drepinn af valdstjórninni og í raun var meðferðin á því máli það sem við kallum terani eða þarna var maður drepinn og með mjög undarlegar aðstæður sko, stemmir ekkert bókhaldið í því sem var sagt og síðan er bara koma þeir inn á lögreglustöð og það er ekki einu sinni þeir fara ekki einu sinni í frí eftir atburðinn sem er svakaleg harka. Þeir taka sér ekkert leyfi eða neitt slíkt sko og það var bara sagt þarna þeir hafa bara tekið svona smá fund með kaffi og bara síðan bara haldið áfram eins og ekkert hafi í skorist. Síðan kemur saksóknari og segir bara, heyrðu, þetta var bara allt saman frábært. Það var engin mistök gerð hér og þetta er allt saman bara gúti. Og þar með ertu komið með lögregluríki, einræðisstjórn, morðríki. Þú ferð ekkert lengra en það. Þetta er alveg digital, þú er bara komið til helvítis þarna. Af því að það mál hefur að sjálfsögðu átt að fara fyrir dóm. Reyndar eru íslenski dómstólar bara brandari. Þeir bara dæma svona, já, mér finnst þetta að vera svona í dag og svo er það öðru svo morgun. Og og þeir eru svona trúardómstólar. Þeir dæma ekki eftir lögum eða lógík, þeir dæma eftir trú. Og þeir trúa því að vinir þeir eiga að vera rosalega ríkir og allir hinir svakalega fátækir. Sem ég til dæmis trúi ekki. Talandi jafnavottun einhverja, þá er það ekkert hægt að votta upp á það. Þannig að lögreglan er í alls konar bara pólitík og er stórhættulegt fyrirbæri og á eftir að drepa mikið af Íslendingum á lífi líkur. Og þessi listi sem við birtum núna með 190 manns þetta eru svona dauðsföllin sem fylgja mafíustarfsemi af þessu tagi. Og það er mjög þægilegt fyrir það því þeir rannsaka allt sjálfur sko. Getur ekki verið í betri stöðu sem glæpasamtök en þetta. Já, lokaspurning, er von á stóru stríði vegna allt sem er í gangi? Ég held að það væri þá komið. Í raun er sko, við erum búin að fara fram í svona mörgum gatnamótum það sem er bara, þetta er að fara illa sko. Og ég er svona bara, heyrðu, rosalega búin að fara fram hjá mörgum svona risastríðs gatnamótum. Og þessi spurning kallar eiginlega á meiri díteila pælingar. Ég veit ekki alveg hvort ég farið yfir þær áður sko. Að það er til dæmis að Rússa og Kína og öll þessi lönd sko, þau eru öll með elitu líka sko. Og þau eru öll að stýra alifuglabúum sko. Þannig að sko þegar að Bretland og Þýskaland fóru í stríð þá var það bara til að hreinsa upp í alifuglabúinu sko. Það er sko, breska konungsfjölskyldan er þýsk til dæmis og svo vitum við að flestir að þessu liði sko sem hafa verið drepið því bara, þeir eru með eitthvað svona samning sín á milli, þeir komast alltaf lífs undan og fara svo bara eitthvað svona sólakturönd sko. Að sko ég átta mig ekki alveg á því hvað mikið af þessu eru spunar og leiksýningar sko. En við erum náttúrulega með þessa sko Rússar eru svolítið unique element núna í heiminum. Þeir sko Sovétið keyrði þetta fólk alveg ofan í svaðið sko. Það sem þeir voru hættir að eignast börn og þetta var orðið bara ógeðsríki eins og Ísland er að verða eða orðið. Og einhvern veginn virðist bara þessi hópar fólki hafa fengið nóg.
Þannig að aðilar eins og Pútín og Rússar, þeir eru svona bara, heyrðu, við ætlum að hætta þessu ógeði. Þeir til dæmis endurreistu kristnu kirkjuna sína og bara eru svona að reyna að fá gömul valjú upp, sko. Og þeir bara dæla peningum í fólk sem vil dreita niður börnum, sko. Og ef þú vilt land, þá bara, já, bara veldu þér eitt og við bara sendu þér landbúnaðartækin og þeir bara, förum að lifa aftur, sko. Þessi sértrúarsöfnuður sem stýrir til dæmis Vesturveldunum, þetta er bara djöfladýrkun og spírall niður til helvítis, sko. Og bara eftir að versna. Sko, ég meina, þið munið eftir því að þið lesið í sögunum að það var mæður voru að fara með börn og kasta þeim í eldinn til þess að friða sól, þetta er orðið svona. Þetta er orðið alveg sturlað, sko. Þannig að ég held að ef það verður stórt stríð, þá verða stórir hlutar af Vesturveldunum, eins og til dæmis síónistan, verður þurrkað út. Ég hef talað frá þessar rás varnaðarorð til síónistan að láta af því sem er að gera, annars verða það bara þurrkaðar af plánutinu, sem er reynda pönnukaka. Næsta spurning, nálgast stórt hrun á Íslandi. Ég held að Ísland sé nú í minni hættu heldur en margir aðrir. Ég held að næsta hrun verði dollarinn og júran og allt þetta drasl bara rinni allt á einu nóttu, sko. Bara eins og Sovét bara allt í einu bara blúps, dó. Bara þetta var ekki Sovjetina, voru þeir ekki bara eitthvað brjálað hernaðarveldi og læti, sko. Og allt í einu bara dó, gjaldmiðlið bara dó allt, sko. Og sama gerast á Íslandi, við bara eftir eina helgina bara bara allt búið. Þannig að það er ein kenning að þetta bara degi svona. Önnur kenning er að dollarinn bara haldi svona ímyndunarveikinni, sko. Og verður alltaf bara sterkari sem er byggt bara á, sko, logaritmum og bara fantasíum, sko. Og hann bara haldi áfram svona á einhverju svona ímyndaðri ferð, sko, en það notar hann enginn, sko. En hann verður ekki hún verður ekki krassað, sko. Og það sem að ég óttast mest er, eins og ég talaði í vídeói, það er Dígal áætlunin, sko. Það sem að helmingur á Íslendingum verða drepnir, rúmlega helmingur Norðmanna og Svía verða drepnir. Þessi áætlun er til, ég vísað á hana í vídeói, að allt þetta hernaðar uppbygging og allt þetta hernaðar bröllus veggur sem Trump vill byggja, tel ég sé til þess að halda Ameríkunum inni, sko. Ekki hitt, sko. Og sama er með alla þessa hernaðar uppbyggingu NATO og þetta snýst að halda okkur undir kontról. Þessi heræfing sem er á Íslandi er til þess að kontrollera alifuglana á Íslandi. Snýst ekkert einhverja aliens eða Rússa eða hvað þetta heitir allt saman, tröllafabrikur í Rússlandi, þetta er bara verður að vera heilaskaður til að trúa þessari vitleysu. Og þið sjáum bara hvernig gerist í Venezuela. IMF bara í daginn segir, við viljum bara fá alltaf olíun eitthvað frýtt. Venezuela segir bara, sem er heilbrigt, bara fuck you, fáðu ekkert olíun en það borgir fyrir hana. Og þá bara ítt á 2 takka og það bara flú, er ekki gjaldmiðill lengur í Venezuela. En þessi trikk eru hætt að virka, sko. Þið sjáum það að þessi IMF-mafía sagði bara, já, við ætlum bara að loka á Íran. Og Evrópa sagði bara, nei, við ætlum að halda áfram viðskiptum þá. Og þeir sögðu Þjóðverjum, sko, bara hætta að kaupa olíu frá Rússlandi. Þjóðverjar sögðu bara, fuck you, nei, við ætlum bara að kaupa það eins og sýnist. Svo var Íslendingum sagt, hættið að selja fisk til Rússlands. Og þeir bara, já, ok, kemstu dýbra upp í raskatið á mér. Þetta er nú ekki alveg nógu djúpt, sko. Þannig er nú stjórnmálaástandið á Íslandi. Þannig að ef ég verð eitthvað, vikingaflokkurinn kemst eitthvað áfram, þá verður bara
Sko, þeir eru að byggja vegg bandaríska sendiráðið, ég mun byggja annan vegg utan að þannig að þeir komast ekki út, sko. Nema þá með þyrlum og fuglinum fljúgandi, sko. Af því þetta eru algjörar skaðræði skepnur, sko. Og það virðast vera miklu meiri heilbrigðismerki frá aðilum eins og Rússum og Tyrkjum og meira að segja Íran og Kínverjar að mörgu leyti. Það virðist vera miklu heilbrigðara svona kerfi hjá þeim, en við þurfum alltaf að muna það að Kína er að mörgu leyti byggt upp af Bandaríkjunum. Bandaríkjumenn held að bara þeir eigi þetta allt saman. Og það virðist vera að Kínverjar sé ekkert alveg sammála því, sko. Þeir eru svo andskoti margir og eru bara kallar, sko, það er engar kellingar annað lengur. Og það er alltaf drepnar í móðuguði. Þannig að það er ekki alveg ljóst að sjá hvað þetta vestræna kerfi er bara að drepast undan vitleysunni í sjálfu sér, sko. Og Rússar eru bara að standa sig betur og betur. Þeir við að standast margar freistingar sem maður hefur séð aðra falla fyrir. Til dæmis þegar að Hitler var tæsaður í Pólandi, sko, þá voru þeir að drepa Þjóðverja í Pólandi til þess að draga hann inn í stríð. Sama gerist í Úkraínu, þá eru þeir að sprengja Rússa á Krímskaganum. Og ég veit að í Rússlandi var Pútín gagnrýndur gríðarlega mikið fyrir að svara ekki. Meðan við bara verið að drepa Rússa þarna hægri vinstri, sjálfa þá, sko. Það svaraði Rússland ekki. Þeir bara stóðu sína, bara ok, þetta er bara fórn sem við þurfum að færa. Og bara fullt af fólki drafst. Var myrt þarna af Vesturveldunum. Og hann stóð af sér eins og snillingur og náttúrulega Lavrov er algjör, það er bara konfekt að hlusta á hann, það er svo mikið skynsemi í því sem hann er að segja. Að þeir virðast hafa alveg staðist fullt af freistingu þar og svo þegar að Skripal-málið kom upp að þá stóð þeir fasti fyrir þar og mega hellingasensi þegar allir hinir líti út eins og fávitar, sko. Þannig að eina sem Rússland er í raun að gera er bara standa kjörir, sko, á sínu. Og það verið stuga til þess að all vitleysan í hinum heimskíkunum bara hrynur, sko. Og það er reyndar svona snúnar flækjur í Sýrlandi, sko. Það kom fram ásökunum að Sýrlendingar hefðu sjálfur skotið niður rússneska flugvél. Hvernig sem það nú er. Eða Íran hefði skotið hana niður. Þannig að þetta er náttúrulega ekki þetta svara svona rugli, sko. Og að Assad hefði beitt eiturvopnum á sitt eigið fólk þegar hann var alveg að fara að vinna svæðið. Það er bara 110 hæða hús, 2 féllu niður á innan við 11 sekúndum, bara út af smá steinolíu. Það er náttúrulega, það bara eru milljónir manna að bara sjá í gegnum villsuna, sko. Og þá bara, það er gott fyrir kalla eins og mig. Nýt góðs að því. Það sem að menn héldu fyrst að væri bara eitthvað það geðveikisraus í mér er bara allt í einu farið að meika hellingssens, sko. Og þá er stutt í væntanlega dímóniseringaherferð, sko. Ég var sennilega að reynda að dímónisera mig með einhverjum hætti og alls konar svona flækjur og gildrur lagðar fyrir mig, sko. Það var alveg búist við því. Og það verður bara eins og það er nú. En ég hef trú á því einhvern veginn að lógíkin sé besta meðalið við flestum. Hlusta á náttúruna og sjálfan þig. Ok, meiri spurningar. Rosalega gaman að fá svona mikið af spurningum maður. Konur svara Trump með 9 millumerki. Já. Trump er náttúrulega bara
Hann er náttúrulega bara raunveruleika leikari. Stendur sig þetta ágætlega í því. Já, ég er búinn að svara þessu með káfan og bara rugl. En ég var búinn að segja þér að lesa Divide and Conquer og þetta er PSYOP herferð. Og þessi kettling verður bara fleimuð fyrir þinginu, sko. Hún verður bara, hún verður gerð að fífli. Og gott ef hún verður ekki bara handtekin. Þannig ég hugsa að jafnvel að það verði gert svona sample af henni, sko. Hún verður bara gjörsamlega grilluð, kettlingin, sko. Og það er sko, það er mjög stutt í alveg gríðarlega mikið handtökum. Clinton hjónin munu lenda í fangelsi fljótlega. Þau verða handtekin mjög fljótlega. Reyndar held ég að jafnvel að Clinton kettlingin sé löngu dauð, sko. Hinn raunverulega Hillary Clinton er allavega mjög lasin, sko. Það eru 3 til 4 leikonur sem eru að mæta fyrir hana í þingin og í viðtölin, og þið sjáu þarna þegar hún féll í 9/11 Memorial, þá var farið með hana í svarta bílnum alveg bara beint á hóteli, sko, af því að hún féll þarna niður og var bara alveg búin, sko. Og síðan bara 15 mínútur síðar kemur hún út bara hress að tala við fjölmiðla, sko. Og sú kona virkaði svona miklu yngri og full hress, sko. Og það eru 2 eða 3 Trumpar í gangi, sko. Og ég hef nú verið með kenningar um það að hann verði tekinn út, sko, sem sviðsett assassination, sko. Og einhver af þeim. Og þá fara þær allir á sólastöndina með allum hinum, David Bowie og Hitler og hvað heita allir þessi sem hafa farið gegnum Elísíum hörðina. Og þannig að sko að sjá þetta MeToo PSYOP og þessa fléttur, sko, til það fljótlegt fyrir maður að sjá það, en ég er alltaf að spá í, sko, double twistið, sko, hvað annað twist í gangi, ef þeir taka Trump út, þess að senda hann í sumarfrí og sviðsetja svona eins og JFK. Ég held reyndar að JFK hafi verið sviðsett líka. Ég er ekkert viss að hann sé dauður einu sinni. En nema þá út af aldrei. Að sko, hvaða áhrif myndi það hafa að taka hann út, sko. En svo er líka, sko, í þessum öflum þá eins og Putin stóð kjurr á meðan þeir voru að sjella landsmennana þarna á Krímskaganum, sko. Stundum þarftu bara einfaldlega fórna lífum, sko. Í þessari djöfla skák, sko. Þannig ég átta mikið. Það er eitthvað twist í Bandaríkjunum sem ég er ekki alveg búin að átta mig á. Einfalda myndin er þessi að Pentagon er að hreinsa upp. Og þess vegna sagði Trump að það væri ekkert vandamál á milli herja Bandaríkjanna og Rússa, sko. Já, Vanessa Bailey og Eva Bartlett. Það er reyndar að vinna fyrir Sameinuðu þjóðirnar, þannig að það situr nú aðeins varnaðarmerki á þær, en þær hafa verið að tala góða hluti, sérstaklega Eva Bartlett. Ég held reyndar að bílið sé MI56, en Eva Bartlett virðist vera að tala góða hluti, eða svo, já, ákveðna hluti sem að virðast vera nokkuð nærri lagi hjá henni. En og það er náttúrulega sýnir bara ástand á háðfuglunum á Íslandi að talaði enginn við hann einu sinni. Og talaði enginn við mig heldur. Þeir eru bara í einhverju svona háðfugla ástandi, sko, sem að þýðir ekkert að vera að væla yfir, bara fyrirgefa þeim. Þýðir ekkert að vera reiður, beiskur eða fara alla leiðin yfir í hatur. Það græðir enginn að því. Þannig að það er svolítið erfitt að átta sig bara á því hvernig þetta snýst allt saman, sko. En MeToo er alveg klassísk Divide and Conquer aðgerð, notuð með reyndar dassi af PSYOP.
sem sagt inn á tilfinningasvið sérstaklega á konum og það er bara spennandi tímar sko. Ég allavega ef að Trump verður tekinn út þá verður internetum lokað 15 mínútum síðar og ég held bara að þeir geta það ekki. Þeir eru of seinir. Ég meina, sjáðu, þeir eru búin að vera að reyna að starta alls konar stríðum alveg í lengri tíma. Það bara gengur ekki raskat hjá þeim. Allir þessi fölsku fánar og við leysum það bara alveg bara á fyrstu mínútum en bara heyrðu, þetta er bara hóks. Og bara milljónir manna bara, já, þetta er bara hóks. Þannig að meina, þetta er bara komið vatn í búrið hjá þeim. Það bara þeir springur ekkert til það lengur. Og þá bara þrengist aðeins sko. Þá fer spilaborgin að hrynja inn á þá. Og þeir eru bara, veist bara, við erum bara að lenda hérna fyrir stríðsglæpastofnum sko. Það lítur að vera svolítið stressandi tilfinning fyrir þetta lið. Og alltaf fara til fjandans sjá þeim. Þess vegna hef ég kallað þetta ár Bonnie and Clyde. Eins og í Kína kallaði þetta ár rottunar eða ár beljunar eða eitthvað, gefa öllum árum nafn, þá hef ég gefið þessu ári nafni Bonnie and Clyde. En þau byrjuðu sem glæpamenn og hafðu fullt af peningum og bara gaman hjá þeim, en svo endaði það í vitleysu sko. Endaði bara í gata sikti sko. Þannig að, já. Geðlækningar eru hóks. Horfið á mynd á YouTube, House of Cards. Þá sjáið þið hvers konar rugl þetta er. Það er búið að skýrgreina allt sem geðsjúkdóm sko. Ef að hundurinn deyr og þú upplifir söknuð eða sorg, þá er það geðsjúkdómar sko. Sko, ég held að geðlækningar séu geðveikar. Það er vandamálið. Og þeir eru bara að drepa fólk. Hægri vinstri, bara fúskarar. Það er nú tölfræðileg staðreynd að 80-90% af þeim sem fara í geðlækningar eða sálfræði fara í það nám út af eigin vandamálum. Og geðlækningarnar eru skipulögð glæpastarfsemi, fjársvikastarfsemi sem byggir bara ekki á neinu nema einhverju bulli sko. Og ég skora á ykkur að horfa á YouTube House of Cards, held ég það heitir House of Cards. Þar er farið yfir geðveikina. Gott ef ég ger ekki vídeo um það líka sem ég fjallaði svipað. Og þar getið þið séð DMS biblíuna sko, sem byrjaði sem þunnt hefti en er orðin bara risa bók í dag. Það sem er geðsjúkdómur og tryggingarlykill á móti. Þeir eru svona tryggingasvik og stæðstu gráðu sem hægt er að hugsa sér. Og fórnarlömbin eru greipbörnin sem eru að drepast hægri vinstri. Þannig að þetta eru líka morðingjar. Þannig að mikið af þeim í gangi. En herru, ég held ég þakki fyrir mig í kvöld. Það var alveg frábært að fá svona mikið af spurningum. Þetta finnst mér mjög gaman. Það er margt sem ég veit ekki. Ég er að vinna náttúrulega með kenningar. Og ég held ég segi pass þannig á síðustu spurningana því að það hefur sært mikið af fólki, þannig að ég vísa bara í áður gerð vídeóumræður um það. Síðan ástæða til þess að strá salt núna. Ég mun ekki fjalla um þetta frá þessum sjónarhóli aftur. En það er ég var ekki viðstaddur neitt af þessu sko. Ég bara veit ekki neitt um þetta. Ég hef ákveðnar kenningar, ég hef lýst þeim áður og ég sjálfsagt hef ekki síðan ástæðu til þess að endurskoða þær. En leið og ég sé ástæðu til þess, þá mun ég gera það.
og þetta er eins og þetta er svona Witness Protection Program á sterum. Svona frétta var þetta í Bandaríkjunum, fréttastelpa og strákur sem átti að vera skotin. Það var alveg greinilega vitnis eða sem sagt þarna gott líf í síónistan með alveg skriljónum peningum for the rest of your life, sko. Þannig að það er ljóst að það er í gangi. Ég get ekki staðfest svara neitt þetta tiltekna mál. Nema bara vísa í áðursaðar kenningar. En takk fyrir komuna og góða nótt. Munið að styrkja Frelsi TV ef að þið eru með umfram peninga. Það er ekki búið að ræna þeim allir með ykkur. Og svo náttúrulega kemur fljótlega gíróseðill frá Frelsi TV og öll heimili Íslendinga og því mun vera fylgt eftir með handrukkunarliði. Ég er búin að semja við ákveðið mótorhjóla samtökum að innheimta fyrir mig. Þeir taka 20%. Og þannig að þið bara munið að borga og gjalda, annars er þið náttúrulega vont fólk. Og já, og svo er náttúrulega að því að ég er svo mikið shadowbannaður, ég sé það sko á tölum hjá mér, þá er mjög þarft að dreifa mínu efni og segja frá kallinum að hjálpa mér að dreifa efninu mínu. Og svo er bara óska ég öllum velfarnaðar. Ég er ekkert reiður út í neitt eða hata engan og eins og ég segi, ef ég sært eitthvað þá bara biðst ég einlega afsökunar á því. Það er ekkert markmið hjá mig sérstaklega. Og endilega komið aftur með svona spurninga runu. Þetta er mjög gaman fyrir mig, sko. Og ef að eitthvað getur bent mér á lógiskar fallasíur, það er alveg gull í mínum fræðum, sko. Og þá er ég til að fá menn bara alveg í Google Hangout, sko, ef menn vilja taka mig í bakaríið bara og benda mér á villu míns vegar. Því miður þá er það yfirleitt eitthvað svona tilfinningarlegt prump, sko, sem að ég nenni yfirleitt ekki að standa í. En ef það mætir einhver sem að kann mannganginn í þessari skák, þá er þeir velkomnir, sko. Og bara áfram Víkingaflokkurinn. Við munum ná aftur arfi okkar og við erum náttúrulega heiðursmenn, þannig að við förum ekkert illa með hersetuliðið sem hefur verið að pína okkur undanfarið. Og en þau eru náttúrulega að setja þeim stóli fyrir dyrnar. En ég mun ekki mæla fyrir einu en einu ofbeldi gegn einu en einu af því fólki, sko. Það, eins og ég hef sagði áðan, situr nú eiginlega bara svolítið í súpunni sjálft. En þið þurfa að fara að ræða við okkur, sko. Þetta gengur ekkert svona. Og þið vitið það sjálf. Þið vitið að þetta endar illa. Og vonandi nægja að leggja eitthvað voga þá friðarskál. En eins og ég segi, allir velkomna á Frelsi TV. Það verður nú kannski einhverjar aðeins öðrar á milli. Og nú ef það er einhver sem vilja viðtal við mig í þessum háfuglafélagi, þá er það alveg opið. Það er spurði ég Frosta Mána símanúmeri hjá mér. Þeir vita allt það. Já, ég þurfti bara að hugsa því miður. Og það var líka, þetta var strategísk þögn. Og ég held að það hafi verið hárrétt ákvörðun hjá mér. En ég hef á tilfinninguna að verða ekki alveg svona langt á milli næst. Og svo startaði ég sannlega Víkingarásinni fljótlega. En aftur og enn og aftur, takk fyrir og góða nótt.